Cak cak kan bä luɔth piny la luɔth piny. Luɔth piny kɛ mar luɔth piny la luɔth piny. Ciɛ maani thilɛ dit bä la lath bä luɔth piny ta̱a̱ kɛ homework ni ta̱a̱ mi dit. Yeah. Doesn't look right. I don't know what happened here. Do I did it? Ala better ma sian boy de goro long. Gua mala mala cie mari. Wa ŋuan kɛ. Ya, ɛn cien dee ben ta duŋ ca lath rɛc mɛn daan bä la̱r yɛ mal yɛ nɛy daan diɔk tɔk kiɛ nɛy ŋuan. Nɛy daan diɔk. Gua. Nyakim. Ya, biɛn ɛn kɛ ŋut ɛ cäŋ där kä yɛ. Ya, cɛ wä kä cäŋ där kä yɛ. Ya, Nyakim biɛn ɛn kɛ lo̱k ɛ läth ɛ rɛc mɛn daan. Ya, ca ben ɛ tɛk kɛ ji̱ kɛ ji̱n thili jɔp. Jɔp du jɛn mi̱eth ci mi̱eth ci tɔ̱ ci wä dɔr ci bä raar ci tɔ̱ ci ruac ɛ jɛ latdu. Tha̱a̱ŋ a tɛt ti kɔŋ ti latkɛ. Nyakim. Nyakim jak ruac ɛ kɛ ji̱. Ciɛ Nyakim Calgary bä kulɛ wä jäŋ ni walɛ kɛ ji̱ ruac i̱ nyɔt nyɔt. Nyakim bä bä raar la rɛy wec Nuäärä mɛ ruac ithin ta̱a̱ rɛydɛ. Wi̱i̱ kɛ thariɛn bä cuoth kɛ jɛn thariɛn wä kɛ ji̱ wi̱i̱ kɛ wi̱diɛn bä wä kɛ jɛ kɛ Nuäär community ci ji̱n dee mɛr juɔc raar thin. Fucking woman. Nyakim bi bä raar bi guic kiɛ ba wä la̱r i̱ mäni ku kɛ ji̱n ku ji̱ gɔ̱a̱r. Cikɛ guic kɛ ti latkɛ cikɛ nɛn liŋ ni ɣän a gɔ̱r ci ŋɔak cikɛ loc ala cikɛ guic. Jiökɛ ji̱ no̱o̱ŋ ni ɛ rɛy ciɛ nhɔk ŋu luk ɣöö wa rɛy kɛ jɛ mɔ. Kä dee wä rɛy dee kɔn ruac cäkä ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r ɛ nin gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ciɛ cieŋ. Ciɛ cieŋ kulɛ wä nɛn kɛ gër ɛ nin ba cäŋ. Kä bɛ ni rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ mɛ cɛ ji̱ nɛn. Well, Nyakim. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n dua̱r mi gua̱n ɣɔ̱a̱n mi cär wi̱cdɛ kɛ wi̱c papikä. Lɔ dee jiök duŋ ti̱i̱dɛ da̱a̱n. Cɛ ji̱th kɛ kulɛ wä la̱th gɛn nikɛ Nyakim. Yur rɔ kä ti kui̱ci ji̱n ji̱n yil yil ni mɛ thaar. Kuɔk ruac mi ci rɔɔdɛ lot thi̱n ji̱n wi̱cdu pɛlɛ. Kɛ wi̱cdu teni luɔm thi̱n ni ciaŋ 24 hour ɛ jɛn mur luɔm ɛ jɛn mur luɔm. Ɛ jɛ lat mɔ ciɛ kɛn te nɛy te kɔ̱kiɛn. Pan nya buɔ̱ŋa ciɛ kɛn te nɛy te kɔ̱kiɛn wi̱cdu teni cul thi̱n ni mur ni mur ni mur. Ɛ jɛn teni yɛn thi̱n a la luɔm ɛ jɛn teni jɛn wi̱cdu mɔ mɔ bi li̱w ba yi kuny kɛ cul kɛl nya ŋɔth. Nyakim bi ben ɛnɛn. Ji̱n i̱ ci rɔɔdu la̱th kä keth muc. Ji̱n ɛ ji̱n gua̱n aani. Ji̱ käny diaal te wi̱c cikɛ leny kɛ lɛp. Ni nɛy tëë ruac tëë bä raar tëë kun a lɛ cɔl wi̱i̱ ruac la ruac kɛ cak cak ji̱n dɔ̱r mi guak mi thɛm mi ŋäcɛ. Nyɛ jiök. Cɛk thar mi cie tuɛy. La bi raar kɛ ti kui̱ci luɔ̱nikiɛn. Mi cä ruac nɛy tëë loc duɔ̱ɔ̱r ŋu cikɛ bä raar ɛ kɛnɛ nɛy tëë lo̱ŋ na. Tëë lar kɛ ɣöö ci na bi ruac kä Nathɛr ɛ ji̱n. Ciötkiɛn cikɛ liŋ kä nɛy tɔ̱ ŋäc kɛ rɔ ca lat ca lat ca lat. Ɛ ji̱n dee bɛ kumɛ ji̱n ciek jiök ɛmɔ ɛ ji̱n dee bɛ kumɛ kä community. Mi kumɛ ji̱ Europe kɛ ɣöö ni jɛn community Europe kɛ ɣöö kuecä community kä Africa. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ciɛ gua̱a̱ lip liɛ. Muɔr la kui̱lɛ ni yiɛrɛ mëëdan kualɛ ni bɛl kɛ ɣöö buɔth Nathɛr ɛ ci liɛl pɛny. La wee dee ni cuali kä mɛ ŋa̱t ni raar wee yiɛrɛ thol kɛ wäär ɛ jɛn ɛ wa yiɛth ɣööcdɛ. Jɛn ku yɛ la tɛtɛr yɛn ɛ di̱t ma ruac ciɛ gua̱n ɛmɛ yiɛth muɔr ɣööcdɛ kɛ kuël bɛl. Guur li̱w ani kɛ cɛ li̱w gua̱a̱ kuël ɣɔ̱k nya ŋɔth nya kim. A ci jɛl wä poc jua̱k thar ɛmɔ. Di na bä kuɔ̱ŋ nyin ku ji̱n thar ɣet. Bi kä Europe kɛ ŋun ɛ mɛ bi bä ruac jɔk kä gat ŋu mi lat ikä mɛ ŋɔ̱ŋ wi̱cdä kɛ wut mi kuac ɛmɔ. Ɣän mɛ ruac ɛ pan cä liɛl nyi muɔr jiök inɛnɛ lat ɛn jɛ. Both dak cualɛ both gat wec. Lat ɛn nyaat ɛn nyaat juɔl ci liɛl muɔr ɛ daw. Ɛ nyaatdu. Ciɛ nyaatdä. Ciɛ lat ni mandɔɔndɛ ɛ muɔtɔ ɛ mëë latdä. Ji̱n ci li̱ŋ li̱ŋ i̱ tharu ciɛ muɔtɔ. Wi̱i̱ rɔɔdu ɣa̱t kä ti kui̱c ma nyakin. Mëë latdä pan cualɛ nyaat juɔl kɛɛt ɛ man both ɛ muɔr. Ɛ muɔthu. Tɛ muɔthu mi ci ciötdɛ la̱th kä la̱th nhiamda. Ɛ ji̱n ɛ latdä ni cɔw boyfriend ɛ. Ɛ ji̱n i̱ gat boyfriend ɛmɛ latdä. Ɛ ji̱n i̱ gat boyfriend ɛmɛ latdä, ji̱n ca i̱ mär kuɛn nikä. Wi̱c ɛ latdä nɛnɛ i̱ kɛ bi̱i̱ mbo̱o̱r ji̱n ca kɔn mär nyuɔ̱ɔ̱r i̱ kuɛn ni mëë ti wi̱c ji̱n Pater. Mëë jiɛn i̱ kɛ 1992. Gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ɛ ji̱ luɔ̱m thi̱n ni thuɔ̱k larɛ. Te kɔru kɛ rik da̱a̱ndi kä na li̱w kɔru kä larɛ. Mëë la mädi Gaa-jaak. Mëë ci puɔ̱t te ciɛ muɔɔr i̱ go̱lä ti go̱lä ciɛ buɔth ɛmɛ no̱o̱ŋ yɛ ro̱l buny. Luny yɛn jɔk kɛ bä na duel gɔrä bä ni ji̱n duel gɔrä ti rundi. Ɛ ji̱n cieŋ mi di̱i̱t. Ci dee te duel gɔrä cuc bä päl duel gɔrä duundu te lulut. Ram ɛ la yiɛc i̱ thok piɛ tɛl ciɛ ji̱n. Mɛ di nyin wä caŋ na. Bi kɛ kɛ ŋuk kä Europe ci bä kɛ kɛ min ji̱ la. Kɛ ji̱ si ciɛ juey ɛmɛ no̱o̱ŋ ji̱ ma. Ciɛ juey ɛmɛ no̱o̱ŋ ji̱ mɔ a ci wee cua wä gɔ̱r ciɛ ca wä ni kɛ protection. Ro̱l buny di na bi kueth ji̱n ciek jiɔam mi ciɛ nɔmɔ gɔɔk ɛ ji̱n ŋa. Ɛ ji̱n ŋa bi rɔɔdu bä cɔl ɛ ŋa dee bi kueth ɛ yɔm bo̱ri ŋäc ni ɛn diaal ŋäc ni puɔ̱nydɛ kä Africa. Mëë te kɔn wi̱c te muɔɔr kɛ duel ciɛ ciek. Muɔɔr ɛ kädäm Nyaruac Padhal. La lakɛ ni kubac ni ciɛ yɛ Nyaruac Padhal wi̱i̱ kɛ bä kä. Kä bɛ lɔ 14 ɛ ŋa kui̱ yɛ te yɛn kɛ dhɔr. Ɛ nyan di̱t nyɛ la̱t ɛ kulɛ kɛ kulɛ a luk ni kɔrɛ bi kulɛ wä mi̱th kɔrɛ ɛ nyan di̱t nyɛ la̱t kɔ ɛ nyan mi tɛk lɔc ɛ kɔc kɔc. Ɛ Gaa-jaak mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ good sister. Nakä jɛ lɔ̱ŋ ɛ nyan di̱t nyɛ la̱t ɛ bi jɛl nyi muɔrɛ kɔ kac ikɛ yɛn ikɛ yɛn ri̱c yɛn ɛ nyan tɛny tɛny nyan tɛny tɛny yɛn wä ri̱c i̱di. Kulɛ wä päl ɛ nyan di̱t ɛ ji̱n duany ciɛk ɛ dap ɛ 1960. Dee yɛn wä ri̱c di yɛn ɛ nyan tɛny tɛny ɛ ci puɔ̱c jua̱k thok ɛmɛ ci mulɛ guic ji̱ wi̱c mi yɛ wi̱c calä. Kɛnɛ wi̱c lɛ̈ɛ̈ cɔal i̱ gur. Jiök mi thil luɔt. Ji̱n dee bä ruac ji̱n liɛl ciɛth mi tenɔ a ci puɔ̱c ŋäcɛ ji̱ kät gat wɛc ci liɛl i̱ puɔ̱c. Ŋäci kä ji̱ ciënu di bi wet ɛ nyɛ kuɔn ga̱r nyɛ kuɔn ga̱r ɛ man kät man cɔal ɛ nyɛ juɔ̱th bɛl ŋäci ɛ ŋäci ni puɔ̱nydɛ ya tharal. Mëë wi̱i̱ kä Africa car muth mëë wi̱i̱ kä Africa ŋäci kɛ mäni ɛn tekɛ ŋäci kɛ ci ruac kɛ kɛ. Ci ruac kɛ kɛ ŋäci kɛ bi bi ruac ɛ daak daak kä la i̱ video puɔ̱ny kac mi tharal mi. Ɛ tɛn nɛ nɛ kɛ nɛmɛ nɛmɛ cä la ruac kɔn ikɔ puɔ̱ny kac mi la yɛr ɛ ci puɔ̱ny. Kä ŋa̱n wi̱i̱ kac kä di lɔc mic. Ɛ ji̱ la di lɔc ɔ cieŋ ɛ tɛɛ duaani mi lat ni cu rɔ pur kɛ dɔ̱ŋ ti kɔ̱kiɛn. Ɛŋu la wi̱i̱ nyin a ɣäätdɔ puɔ̱ny nyääk a tharal ɛmɛ. Ɣän ciɛ ram mi te jealousy kä ciɛ ram mi dee ŋɔak röl thop kɛ ɣän kɛn nyin kä kɛ tet. Ɛŋu cä lat thi̱n ɔ nɛy te muɔc ɛ ŋäci kɛ kä world ŋäci pekdiɛn ɛ ji̱n ɛ pay ɛ muɔc bä tok kɔ cä ben kä North America. Ɛ ji̱n ɛ la muɔc ɛ ria̱ŋ. Muɔc ɛ ni wi̱c mi te ɣɔw kɛ buɔth thi̱n. Ɛ cäŋ ɛ kuän mi tɛt kɛ piny dee raan moc thi̱n ɛ ji̱n ɛ da̱rä ciɛ ji̱ nyi jiök mi thil luɔt. Ciɛ kɛn nyin da̱rä du tɔ̱ wä nyaadu duel cua̱th tɔ̱ kɛ yɛn nɛy ti com te yɛn kɛ guut tɛrɛ kɛrɛ tɛ ji̱n. Ɛ ji̱n dee ciɛ ji̱ yɛn muɔr ɛ luɔm kɛ wu muɔt bac nyi muɔr ciɛ bar. Nyakim nyi muɔr ciɛ bar. Nyi muɔr ta̱a̱ Gambɛl ciɛ bar. Ciɛ daa bar kä agɛŋ. Mëë ci jiɛn ɛ ci wä gua̱l lerä. Kä bal amath ci muɔr lɔ jiɛn mëë cɛ li̱w kɛ buɔth ka̱n ɛ wä lum rɛ. Ka̱n ɛ wä da̱p nyɛ bärɛ dan ji̱n cua i̱ bɛ lum. Mɛ la cual i̱ wu kɔk. Mëë gɔ̱n ɛ kɛl kɔn däman i̱ wu muɔt. Cɛ la̱tdä. Ci wä jiɛn kɔ ci yio̱w kual nyin cueeri du. Päliä kä ji̱ ramɛ nyin cueeri du ciɛ kɛn dee nööŋ ɛ ji̱ kɛ protection. Taru tëë kɛ ɣet i̱ di̱t ciɛ jɛn tekɛ nyääk ɔ nyääk ɛ lat i̱ ci kuɛn kɛ gaat nyääk kä gaat tɔ̱. Ciɛ jɛn ku nyääk lɛ jiɛn kɛ jɛ päliä kä ji̱ ramɛ. Nyääk cɛ jiɛn kɔ gaat ciɛ gaat kɛ bi kac ku kac ɣän ciek pek mɛ gaat ku ca naŋ DNA ca bi kɔn naŋ ɣä DNA. Kɛ gaat nyääk ɛ ci liɛl i̱ puɔ̱c ji̱n car muth ɛ nhiam ɛ leny nɛy diaal tuɔ̱t kɛ ji̱ ciɛ yaŋ cuŋ ɛ luɔm kɛ ji̱ kɛ thok rɔ kɛ tharɔ ɛ ku thok dua̱a̱p pua̱a̱r kɛ ŋa̱c but cul mi jɛl ŋa̱c. Cul diaal ci kä buɔt kä yurɛ kuɛn dhɔl diaal ɛ jɛn cɔw ŋuɔ̱th ɛ la tekä TikTok mëë kueth kɛ ɛn ɛ kueth kɛ ni liɛl ɛ kac kac ɛn ɛ kuc ɛn ɛ luɔc ɛ loc ɛ ɛ jɛn cɔw dɔ̱rɛ daal. Jiök mi wa ka̱m dɔ̱rɛ kä ben tiw. Dee yɛ bɛ jiök i̱ ji̱n. Ɛ ji̱n dee bɛ jiök ɔ ɛ ji̱n dee bɛ jiök ɔ nɛnɛ i̱ Gaa-jaak ɛ ji̱n dee wä nyuɔ̱th Gaa-jaak ŋi̱i̱c gua̱a̱r dap kɛ ɣä thi̱n. Nyil jɛl jiök. Ɛ ji̱n dap kɛ ɣä nathɛr ɛ ji̱n i̱ kɔn kuany ti lɔɔk ni piny nyi jiök mi thil luɔt te nɛy kɛ dhɔr. Ŋi̱i̱c nɛy te yieth bi̱l pa̱a̱m piny te guur thi̱n. Te guur thi̱n guur ɛ te ni jɛn kuäärɛ nɛy ti jiök te thil luɔt. Nɛy ti jiök te thil luɔt di ruac kä ci puɔ̱c ɛn guic ji̱ ɛn dɔ̱r mi cie ji̱. Mi dee wä lom kɛɛl kɛ nyaadɛ ci jɛl i̱ puɔ̱c. Ɛŋu la ruac kä ci ɣän naath ɔ ji̱n mi la di duɔ̱r Pacific bi ruac kɛ raan mi ci rɔɔd wä diw rɛy ruac ɛmɔ kɔn nɛy te ruac ciɛ ji̱n ciɛ liɛl nyi muɔr ɛmɛ ruac. Mi ci rɔɔd wä diw thi̱n ci duun nɛy ni diaal ciɛ dee wä ɣät. A ji̱ la gua̱n diɛw ni mi thil ral mi thil luɔtdä. Ɛŋu wec a lat ji̱n ɔ kä nɛy tin jiök na cia bi ruac kä na thɛr ka thi̱n nɛy dee ciötkiɛn kɛ cikɛ liŋ. Nyi̱t te cualä te cɔl yal nyi muɔr mi te thi̱n. A ji̱n Nyalel cual ciötdu Nyalel. Cual ciötdu Nyandɔw. Cual ciötdu Galuk. Nɛy diaal a ruac cual ciötdu Dɛn Tual. Ci liŋ a ruac ruac kä mi la liŋ ŋɔak a thar mɔ. Ci muɔt tɔr a ci puɔ̱c bi rɔɔd bɛ liak a walɛ ti kɛ cieŋ bi cieŋ bɛ ŋa̱c kɛ kɔr guɛɛrɛ. A biɛ wä jiök a thilɛ man cɔɔn ti ruac a ji̱n i̱ ruacdun la yɛn a ruac a wath wath te li̱el gua̱ndɔɔŋni cuŋä kɛnɛ li̱el mandɔɔŋni kä Facebook. Kuoth yɛn rɔ kɛ dɔŋkun kɛɛl kɛ pua̱nykun kɛɛl. Ca kaw ŋäc, ca kaw ŋäc kaw. Cär gat kɛ ciek, cär ciek kɛ jiök. Cär wuni kɛ mɛn. A ji̱n i̱ ruac mi tekɛ nɛy diaal a ci puɔ̱c ti dam dam inɛ la ja̱cdɛ ram wi̱i̱ cɔl a community ŋu la ja̱ wä nɔŋ a bi wä lɔw kɛ lɔw ti ŋäth. Ɛ kä bä kɛ Lɔw Lialu mi jɛ nhial da̱k ɛ Lɔw Lialu ni wal cɛ i̱ päl. Mëë cɛ i̱ päl kɛ nyin da̱rä du. Ciɛ jɛn ɛ ci kuɛn kä Jubɛ cɛ i̱ päl kä ni ɛ la̱t ɛ cieŋ ɛ ŋut ci rɔk rɔk kɔrɛ jɛ ruac kɛ ji̱ kɛ nyan lith ɛ nyɛ dämaar nyan lith bä Lialu ŋɔth cu puɔn ɛ nyɔ yat. Bä go̱rɛ puɔn ɛ ni run kä yuat ci jɛl nyimuɔr bi nyɔ yɔt kä ɛ nyɛ dämaar nyan lith puɔ̱nydä ɛ mac bi lät. Ci jɛl nyimuɔr bi nyɔ ruac kɛ jɛ ɛ jɛn ciɛ nhial da̱k ŋa̱c kɛ ji̱ ŋa. Ji̱n mi luɔ̱m kɛ ni ji̱ bak. Mi la do̱r kɛ ni cɛ cie pil a ci poc. Di rɔ bi ɣa̱t kä mi kuci luɔtdɛ ca wä tɛ ca ŋɔth ruacɛ kɛ Lialu. Mëë gak nɛy ni mëë thaar ti thi̱n ŋäc ji̱ luɔtdɛ mëë gak nɛy cikɛ nyiëëkun ɛ ɣän gakɔ. Ciɛ jɛn cɛ cäŋ ni wä guerä kɛnɛ Nyakuac Ka̱a̱ŋ. Ɛ bi kuac jiök i̱ ci dual dee ɣä puɔt Nyakuac Ka̱a̱ŋ a cieth ɛmɛ walɛ Nyakim Pal ɛ liɛl liɛn bä raar. Ɛŋu cikɛ bä raar ɛ kä Calgary kä ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ liŋ cä puɔt kɛ kɛ. Nyaŋɔth. Ta̱a̱ kä Calgary kɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋu kɛn kat ɛmɛr päth ɔ? Ɛŋu kɛn kat ɛmɛr päth ɔ? Ji̱n dee bä kok ɛ ji̱n ɔ. Ci nɛy gaak, ci nɛy gaak, ŋu naŋ liɛl nyimuɔr thi̱n, ku liɛl liɛl cɔl. Ci jiök cɔl liɛl liɛl cäŋ ɛŋu cikɛ bä. Rɔ̱diɛn mat kä da̱a̱r ɔ kä bä kä Nyakim. Ko ji̱n wä ci ɣän an ɛŋu. Lo̱kä ruac mi juar juar, ruac dualä, lon ɛ ala ɣän. Ala nɛy ti latdä, mi thilɛ kɛ thi̱n, thil mi naŋ liɛl nyimuɔr thi̱n. Ɛ bi ci ɣän a bi kɛ wä cɔal. Wi̱i̱ wee tɛ, itɛ ma thum mi cä kueth, mi cä yiɛn. Ca naŋ, ca naŋ, naŋ jɛ kɛ reason. Thilɛ kar calɛ mi cɛ wä thi̱n. Wa thiec ni jɛ, mi jɛn jiök ji̱ mɔ ŋäci kɛ ni ɛn ji̱n ŋäci puɔ̱ndiɛn. Mɔ cɛ caŋ duɔ̱ɔ̱r ɣän wä yɛ tuɔ̱ɔ̱m cieŋ ëë. Ɛŋu kuec kɛ rɔ kɛn cɔw ni wi̱c a dɔ̱a̱r ɛ jiäk ti. Mi ci kuɛn dɔ̱a̱r ɛ ŋic, mi la kuɛn kɛ dɔ̱a̱r. Ram mi la kuɛn kɛ dɔ̱a̱r. Nyakim. Facebook ɛmɛ dee päl kɛ ji̱ ci liɛl i̱ puɔ̱ny. Do you know me why I am? Ji̱n ɛn stupid mi cie ji̱. Puɔ̱ny mi̱eth mi lɔcdan. Ram mi ŋäcni ɣa̱l ɛ jɛn ɣa̱l ɛ la gui̱cni ni yɛ kɛn ɛ wä dɔɔr. Thuk ni jɛ kuän biɛ ŋuac kä pa̱ka̱n thal lac mi thar kuany mi. Ciɛ ji̱n te puɔ̱nydu komä ɛ ji̱n ŋa mëë ti kä Africa ji̱ ram mi thil jɛn dhɔr di̱i̱l ɛ wä jiäkni diaal. Ɛ bi̱i̱ bi kuɛnh ni a ci puɔ̱c kɛ diaal ni bi̱i̱ bi jiäk ro̱l ka wa̱a̱cni kɛ li̱em. Kä ma mänh ni kɔ kɛ Somalia ni ti mänh nuäärä. Ka̱n ni wi̱i̱n kä Europe kɛ nyin da̱a̱rä. La wi̱i̱ yuɔr rɔɔdu wi̱i̱ raan gua̱a̱ la̱t kɛ i̱ bɛn thi̱n bi wä pur rɔ kɛ ɣa̱l ɛ wä mi̱th ji̱n ɛ ka̱n mi la̱t kɛ ka̱n mi la̱t. Puɔ̱ny cien mi dar mi puɔ̱ny kuɔm mi puɔ̱ny lop mi ci kä guir kɛ ci käny diaal ci liɛl wä lɛ bä naar yɛn ɛ Nyakim Pal nɛy ciɛ liɛl nyimuɔr ɛmɛ la̱t kɛ. Ɛ ji̱n ci Nyakim mi kueth ci nyɛ kiɛɛr i̱ kueth ca i̱ kueth i̱ nyɛ yiëë lur ca i̱ kueth everybody kɛn ka jiök diaal ka liɛl i̱ kueth ma dee yɛ lar thil i̱ nyiee maari. Dee thil nyiee maari kɛn kɛ nɛn kä lac video mëë cua liɛl i̱ kueth ɛ bɛ thil ram mi ɣɔr ji̱ nyiee jiök ciɛ ji̱n ɛmɛ lätdɛ cua liɛl i̱ kueth ɛ ba liɛl i̱ riɔ̱r. Thilɛ ram mi ɣɔr ji̱ kä cieŋ thiɛp ciɛ ji̱ lätdɛ cäŋ ram kɛl cɛ ji̱ ɣɔr ji̱ ŋa̱c jiök ɣän dee thil ram mi ɣɔr. Tekɛ thi̱n mɛ man cɔɔni kä kɛ män te män ɛ kek nyɔɔk gat wi̱c mi la niɛn raar ciɛ kui̱dä. Dhil ŋa̱c. Kä dap ɣän kä kɛl kɛn ɛ Nyabangul känɛ bo̱o̱th lɛ dɔɔn. Känɛ bo̱o̱th lɛ dɔɔn. Känɛ bo̱o̱th lɛ dɔɔn. Nyaŋɔth ɛ man cɔɔni mi diɛn ci bä raar mɔ ji̱n tɛkɛ man cɔɔni ti dee wä bä raar cua liɛl kulɛ ɣɔr ɛ ŋa. Mëë cua i̱ kueth ɛ ciɛ nyɛ liɛl diaal kä Nathɛr ji̱n ja̱ŋ. Mi bäni kä Nyarwɛl mëë cua liɛl i̱ kueth ɛ ba i̱ lut. Ci ki̱n mi kɔc kɛ kɛɛl lipɛ liɛl ŋa̱c kɛn Nyakim dee kek dee bä liɛl kä bä ko̱o̱k ɛ walɛ. Bi bä loc bɛ̈ɛ̈k kä kɛ ca liɛl rua̱r ɛŋu mëë kueth kɛ ji̱ ca gaatku naŋ. Kä cu kɛ liɛl yiath thi̱n nyin da̱a̱rädun. Liɛl ŋa̱c jiök ɛŋu mëë kueth kɛ ji̱ cikɛ la̱t kä diaal kɛ nyin ti ciɛ ji̱n ala kueth kä kä. Ciɛ ji̱ la kueth kä cien päli kɛ tɛt puɔ̱ny guäär mi thar alɛ di ben käc raar kä ji̱n ɛ gui̱r cieŋ ɛ ŋɔɔth ŋɔɔth i̱ yom din kän ɛ lar cɔw cɔw liɛl ɛ ba liɛl ɛ ŋɔth kä Gambɛl ŋɔth ɛ liɛl ɛ ŋuɔk ɛ jɛ män in nhian kɛ bia kä cuɔn ɛ liɛl ɛ jɛl muɔɔr. Nyakim. A ci liɛl i̱ puɔ̱ny guäär mi liɛl ŋa̱c nyɔ̱t ina bi thar dhɔn kui̱c mɛ bi lac kui̱c mɛ bi wä lac kui̱c mi jäl i̱ thok du ciet ti ruɛn ŋäthi. Ŋäthi. Ɛ kɛn guäär ɛ te ri gär bi lac ɛ gɔaa ba ŋa̱th liɛlu a la̱t ji̱. Thilɛ wut mi tɛɛr ɛ guic ɛ gɔaa ɣän dee wut tɛɛr wut bɛɛ kä ruaadɛ ɣän guic ɛ nhiam rial dee pa̱a̱r kɛ ji̱ jɔk gɔɔk mic mul mi cɛk thar mic. Dee wä pa̱a̱r kɛ ji̱. Ji̱n mi kenɛ dee mëë thar cua piny dee wä cɔl ɛ wuɔth dee kɛ wä cɔl wuɔth kä wuɔth ɛ te piny jäl yɛ dɔ̱dɛɛl cieŋ i̱. Mëë jäl yɛl kɛn yɛ rɛw wut ɛ dɔ̱a̱r ɛ da̱a̱n wa ji̱ ka̱m dɔ̱a̱r kuɔ cieŋ. Ɛŋu a ka̱m ni ji̱ dɔ̱a̱r kuɔ cieŋ ɔ? Mɛ ken wä kɛ wut mi thuɔ̱k ɛ bi kua̱r iŋ ŋɔth ŋɔth guic yɛ dee wut kɔk nyi cath jiök dee wut kɔk. Dee wut kɔk. Ji̱n ɛ la riet tɛ la di dee liɛr an ŋɔth thi̱n tɛ la di tɔ näk ni jɛ kät gat wec. Mi la di mi dee ram mi dee diɛn wä näk thilɛ wi̱du ganun villager women. Wi̱du thilɛ ganun. Mi ŋäci ruac rɛɛk ca ja wa la ri ŋak cɛ nɛmɛ lɛl inɛ la na muɔc kɛ riɛk kɛ jɛ ŋi̱i̱c jɛ dee liɛl ŋɔth ɛ tɛth thi̱n. Ɛmɛ la di mɔ. Märi ɛ guic ɛ gɔaa kɔn nyaadɛ mi pɛl pɛl den ɛ pa̱r yɛn ɛ ugly woman. Ugly kɛ dee nyaadɛ in nyaadu ŋuɔth cɛk thar mi yɛ yi bi thal bur bur mi tɛ rok. Tɛ rok ciɛ dɛl. Ugly ni ti thil luɔt te muɔɔr nikä muɔɔr ciɛ jɛn cam ni cul tuni. Kä Gambɛl ciɛ kɛ la wɛl wä ri kɛ rɛɛ gua̱a̱ la ɣɔk wa jiaŋ thi̱n ɛ buny ɛmɛ ci ɣɔk thuk ɛ bɛ cul tɛkiɛn cam. Cul ɣɔk tɛkiɛn bɛ cam tɔ̱ muɔɔr ciɛ mɛr moc yio̱w jɛl ŋa̱c mi la jek ni yio̱w kä ben tiw. Kɔk wut mi dɔ̱r dɔ̱r ɛ kueth kɛ kä Facebook. Dɔ̱r ɛ kueth kɛ kä TikTok. Ɛ nyam mi tɔt ca kueth ca ruɔt ŋu kol jɛl nyi muɔɔr ɛ locɔ ŋu ken yɛ locɔ. Ŋu ken yɛ locɔ bi bɛ la ni nyin kä gat wec ŋäthi. Mɛ wi̱i̱ ci ɣän na nööŋ kä ka̱n ni jiök kä wä la duŋ a wɛɛth cäŋ ruacɛ gua̱a̱r ruacɛ kɛ mi ŋa̱cä. Luɔcä ni ti ŋa̱cä luɔ̱nikiɛn ŋu naŋ jɛl nyi muɔɔr thi̱n. Ci jiök bɛ locä. Dee kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱ cieth jiök nyɛ cath jiök bi na kua ŋɔ̱ŋ kɛ wi̱c mi thuri ni cieŋɛ mi nöŋɛ ni kɛm piny du. Ta̱a̱ kɛ certificate ni ro̱l buny ka thi̱n. Ɛŋu ŋua̱ŋ na kɛ buni ji̱ raar material women mi thil luɔt bä kuak bä nɛ ro̱l buny dee kɔn bä pa̱a̱r kɔn ji̱ puɔ̱nydä bä guicä. Bä guicä ŋäcɛ ni ro̱l buny ni mɛ la wa̱a̱ gɛ̈ɛ̈ gɛ̈ɛ̈ŋ ji̱n ci warä mɛ te tuur. La jälɛ lueth lueth ni mi jälɛ kɛ kaap dee kɔn pa̱a̱r ji̱n mi yɛ thar cany thi̱n. Ji̱n mi yɛ thar cany thi̱n thar wu jɛn ji̱ cany thi̱n wi̱i̱ kɛ kap bä thar riet mi jɛ lual mic. Jɛ lual mic. Di bä ruac kɛ ji̱n nyaaki mi ci puɔ̱ny. Ciɛŋ ni Facebook ni buni koth rara thi̱n ŋäthi ŋäthi jɛ lu ci thil jɔɔk ŋu ci jɔɔk duel gɔrä ma ki te gaat ku jɔɔk. Mi ji̱n nyam mi cop ŋu ci jɔɔk kä Nathɛr. Mi yath kɛ liɛl na kä jɛ nyuŋ guɔl thi̱n. Ɛŋu kɛ liɛl wä kä Nathɛr kä gaat ku ka jɔɔk. Gaat kä naŋ kɛ yɛn kɛ jɛlɛ thi liɛl wun. Liɛl lu kɛ liɛl ram ruac kɛ ji̱. Li̱el kiɛn kɛn mäni ku te lat i̱ kɛn nyimuɔɔr i̱ li̱el yɛn bee kä la̱a̱c. Guic yɛ dee dual kä raam ta̱a̱ wi̱c ɛmɛ dee te cɔl yɛ raan bɛ päl kä thokdɛ. Jɛn nyimuɔɔr bi kac kui̱c ɔ käm, bi kac kui̱c ɔ käm ŋu ci bek kä ram ruac kɛ ji̱ ti kem kemä. I̱ ca wee nɛnɛ ŋɔp mi riek guic ɛn nhiam rial nhiam ni te ni yɛn kɛ Dimpol kui̱c i̱ Dimpol. Dimpol mi la rɔɔda nhiɛt inɛ ciɛ dee ŋa̱c muɔth thi̱n. Thilɛ mi ŋäci kui̱c i̱ Dimpol mi la gua̱a̱mɛ ran ni la pɛn ɛ thi̱n. Ɣän ka̱n mi ruac kɛ duŋ gaatdä kɛ yɛl a ruac yɛ li̱el ciɛth ni diaal ta̱a̱ bi riɛl ku riŋ duel wal cɛ ŋi̱i̱c tɛ gat mi ca lɛl ɛ bi jiök ruet kɛ cuɛk jɛl lu cil jɛl lu thia̱a̱ŋ ni ji̱ du kɛ cow kɛnɛ ŋa̱c cu yɛ wee ci ruet jɛl nyimuɔɔr. Ɛ ci dee puɔc kɛ lat ɛ ji̱n bärom cieŋ ca mi di̱t. Di bä jiök ni ɣä bärom ɣän gurgur ɣädu. Ɛ ci liɛl puɔc jɛl lual mic mëë ci ko̱t cuɔ̱ŋ ɣän a thɛr duany juɔ̱t ɛ jɛl ŋa̱c ɛ la yieen kɛ tikɛ mɛ tɛ ci wiɛɛc. Mëë ci liɛl ko̱t cuɔ̱ŋ kä Nathɛr cua i̱ kuɛn ɛ ŋa muɔɔr ɛ wään kä guur ɛ wään dee wä kuɛn ɛ ji̱ nyiec jiök mi cuɛr mi thil luɔt ci cop kä piny i̱ du kat dam. Mëë la cieŋ ni dhɔr nyaa tɛ̈r biɛm la yɛn cɔw naath ɛmääc tɛ cɔw liɛl nyimuɔɔr mi cä mär mac. Ɣän cië mɛ nɛn ɛ yɔ̱a̱t ɛ cɔw ciek puɔn. Mi ta̱a̱ wi̱c mɛ cɔw ciek dee yɔ̱a̱t puɔn mi guic ɛ gɔaa. Guic ɛ ɣän ɛ ram mi dee wut läŋ. Dee ŋa̱cni ɣɔ̱ ŋäc ɛ gua̱a̱ ɛ ruac nɛ cin ɛ kɛ lual mi. Liɛl lual mi ciɛ thoŋ ɛ dit ɣän. Ruac nɛ ɛ ti thi̱n a bi liɛl ni na kua̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ kɛ riet kɛ ŋäc ŋäc ca i̱ lo̱k ɛ kät Gatwec, kät Gatwec mi ŋäth ɛ jɛ la wut ɛ kä Africa garbage. Liɛl nyimuɔɔr ɛŋu cɛ yi wä lomä. Mɛ wi̱i̱ bɛc ni ɛ cieŋ i̱ nɛy ti la bɛc ni material i̱ cikɛ ruac kɛ ŋi̱th useless people. Go̱o̱r yɛn i̱ ɣöö mi ci raan cuɔ̱ŋ mi thil kɛ kɔn ɛ läth kɛ thi̱n i̱ ɛ mi thil liɛl nyimuɔɔr. Ɛ ci puc mëë jiäkä jɛ ni̱n ɛnɛ. Thilɛ cieŋ mi thät jɛ kä ɛ liɛl i̱ wä ben kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛ la ruacdu ma ci liɛl nyimuɔɔr thil ruac mi dɔ̱diɛn thil i̱ topic mi dɔ̱diɛn ɛ topic kä lat i̱ ma ɣän. Ruac ni nɛy kɔn da̱a̱n diɔ̱k thil liɛl nyimuɔɔr thi̱n. Ɛmɔ cɛ cäŋdu ŋu gäk ɛ lanydu. Ɛŋu gäk ɛ lanydu cɛ ji̱ bä lɔk ni cieŋ ɛ la ci nɛy liŋ cɛ la nɛy ruacdu ruac mi wak wak. Ruac kɛ cak cak na pa̱ny thok mic jälɛ lɛc ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th lɛ jiöni jɛl ŋac. Ɣa̱l mi pagur mi thil luɔt. Jiök ti jiäk ti. Mëë bä yɛn rɛy ja̱a̱ni kap yɛn iköl. Cia yɛn ikɛ ko̱r rɔɔmni. Ala jiök ti thil luɔt kɛ yɛn ŋa̱a̱ni ɛ ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n ŋa? Mëë ca liɛl wer cieŋ ɛ ɣa̱n ɛ palɛk ɛ ji̱n ŋa? Ca i̱ jiök kuec kɛ ji̱ rɛy maarä nɛmɛ te liɛl wu dam dam bi lɛ wee i̱ ŋu go̱n liɛl wu bä kɛɛl kɛ go̱n ber kɛɛl kɛ kɛ. Ber kɛ kɛ. Ber kɛ kɛ kɛɛl. Bä liɛl wu bɛ nɛn ber kɛ kɛ kɛɛl te ni nhiam. A ci puc. Ɛ ji̱n dee ruacɛ liɛl ciɛth mi kui̱c ni cäŋ loc na kä Nathɛr tëk wi̱c cieŋ mi dee yɛn wä jac wi̱c cieŋ da jaathin. Kä biɛl kɛ tëk wi̱c cieŋ mi dee yɛn wä jac kɛ yɛn ŋa̱a̱ni gɔaani kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ɛ jɛn ɛ kueth kɛ liɛl wu ba i̱ riɔr guamɛ tɛɛr ram mi ci ɣɔr ɛŋa cu kɛc raar. Ɛŋa cu kɛc raar. Ɛŋa cu kɛc raar dhɔrun thok duël cieŋ thiɛp mɔ ji̱n nyɛ cieŋ thiɛp ŋa cu kɛc raar cieŋ ɛmɛ cia gat in wä lom. A ci yɛn ɛ wä juɔr kɔaŋ ɣän ca liɛl ɛ luäk wi̱i̱ lɔɔkä. Cua ji̱ kulɛ ɣɔr ɛŋa cua ji̱ kueth ɛmɛ wuni la luɔ̱ŋ kɛ ji̱ ce̱tkɛ yiɛɛr. A ci liɛl puc. Less people. Ci jɛn jiɛn ŋa ji̱ kä Europe kɔ ci da̱kɛ nɛy diaal wi̱i̱ mäth go̱ri kä Australia. Kɔ ca ji̱ ɣer kä Europe. Tɛ ram mi maar kɛ ji̱. Guic jɛ tɛ dee mäth ɔ kɔk dee mäth ɔ kɔk ɣän dee mäth ɔ kɔk. Ŋi̱i̱c kɛ mɛn kä pekdiɛn ɛmɛ jur. Dee wä la̱t ni kɛ ji̱ dee wä cuɔ̱ŋ mi car kɛ kɛ. Ɛ ji̱n ɛ ɣäk ɛ ɣäk li mi dee kulɛ bä yɔn rɔɔdɛ kɛ lo̱c cin bä rɔɔdɛ kulɛ wä thurɛ ba wä gɔaa yɛn ciɛ yɛn te kuac tɔ ciɛ yɛn te bä te pua̱nykun kɛ ko̱m. Ku yɛn rɔ lo̱c yɔn kɛ lo̱c cin ŋäc ji̱ kuak kä ci jɔ ci ɛn mi la nyuɔth kuak ci ɛn ɣa̱l ci ɛn ɣa̱l. Ŋäc jɛ nyin kä la ɣän. Guic a gɔaa ɛ ji̱n ɛn mi luat kɛ ŋuak useless mi thil luat garbage dee guɔn mic. Dee ruac kɛ ji̱ ya savage. Savage mi ugly. Ugly mi thil luɔt. Ji̱ li jiäk inɛnɛ kɔŋguru. Tharu mi cɛ tuɔɔk thi̱n jɛn i̱ wä ka̱m ɛn nhiam cɛ den cɛ den. Ji̱n ɛn mi cɛ tharu tuɔɔk thi̱n cɛ tharu. Ji̱ li ca ca ji̱n ɛ ci poc. Mi̱th ciɛ lɛt rɛy duëël kui̱c ni wä ciɛ muɔɔr i̱ ka̱n lär yɛ min ci lar ɛ ciɛ thiɛp min bi kulɛ wä lenyä. Ɛ leŋu. Pay ro̱o̱n ni ji̱n paŋ yɛ dee liɛl wä moc kɛ yio̱w kuec la moc yio̱w la mi tëëdi. Wac moc yio̱w la mi tëëdi. Ama muɔth thuɔ̱ɔ̱ nya bɛɛl a ciɛ cɔl. Ko ji̱ no̱o̱ŋ na ruany ti ca go̱r. Ci nɛy ruac ci nɛy ruac ca liɛl wä cɔl thi̱n puɔ̱ny muɔth thu jani. Ŋäc ji̱n muɔth thu puɔ̱nydu ma ku cɔwdu lɛ. Muɔth thu ɛn ku cɔwdu lɛ dap ŋäc jiɛ. Ciɛ man moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ma wi̱i̱ rol i̱ man ram a dädiɛn. Ɛ cɛ nyaŋ wen wen dap ciɛ dap nyɛ kuɔn gat wän mac mi ta̱a̱ kɛ nya juɔl kɛp ca dap aman bo̱o̱th dak. Ji̱n a way ciaadu ni a way. Käät kuɛ la gat ner ciaadu ɛŋu mat yɛ. Ciɛ man ɛmɛ dap ŋu ya dap a ciek dämɛ ma wä yɛ dap ji̱n ɔ ci poc. Ku ji̱ ŋuak. Cɛ kap nhial mɛ jälɛ la wut i̱ wɛ gua̱a̱ ŋa̱r ɛ kua̱c lɛ wä päth. Ɛŋu nɛy tɛrɛ? Ɛŋu nɛy tɛrɛ? Ci nɛy gaak, ci nɛy gaak, mëë gaak nɛy, ci nɛy gaak, ŋäc nɛy mi la nɛy ëë duundu. Kɛ nyiëëkun ɛ tëë yɔr nhial, wäkɛ niɛn kɛ koth ɛ rat rat kä Facebook. Wäkɛ ruac, ɛ jɛ la gui̱i̱rä, cɛ ca̱ŋdu ciɛ la gui̱i̱rä. Tɛkɛ wut i̱ cɛ gui̱i̱r kɛ jɛ, ci dee thiecni jɛ puɔ̱nydu mi pɛlɛ. Ɛŋu ci thiecni jɛ mɔ, cɛ lɛl di. Guɛɛr tekɛ kui̱dä walɛ bä kɛ kui̱dɛ. Ɛŋu cä lɛlä? Ɣän tiecä ni yɛ kɛ thokdä. Ɛ ji̱n i̱ dee wut ɛ bɛl but culi mi thar al mi thil luɔt mi ɛ ji̱n i̱ ɣän ji̱n. La pek i̱ cul mi ci nɛn bi rɔ yɔr puɔ̱ny ran ɛ ji̱n cul i̱ ciɛŋ lat in yɛ lat in luɔ̱m i̱ ba wut ba lɛl ni wa pɛl mi ŋäth. Du i̱ thiŋ nɛy diaal kukɛ pɛl ni ci ji̱ mi la lath i̱ ji̱ kɛ culä. Bi raar rɔ̱c i̱ jɛn ɛ ko̱r a wi̱i̱ ruec puɔ̱ny wut ɛmɛ thar ciɛth ɛ daan but i̱ thil rɔ̱c i̱ rɔɔdu thi̱n ɛ wut i̱ cuɔm wi̱i̱ nyiɔ̱ɔ̱k ɛ daan. Ɛ jɛn di na ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ ci wut jiäk. Kua liɛl luɔ̱m baŋ ɛ ji̱ ku cieŋ. Wa jiäkni ji̱ la dɔ̱r mi wa yɔ̱a̱c gaa jiök kä ŋui̱ liɛl go̱r kä Nathɛr. Ŋui̱ go̱r kä Nathɛr mi wi̱i̱ jiökni ɣä. Ŋui̱ liɛl go̱r kä Nathɛr ji̱n pa̱a̱t tëë rɛy tuɔɔk ɛ luɔ̱mni wal dee kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱ ci poc nyiɛŋ ŋa̱c mec thar al mi. Mëë ca liɛl lom ɛn ɛ diɛw pal kä Gambɛl cuɛ i̱ duäc ɛ bi liɛl käc ni raar känɛ ji̱ lom kɛ liɛl kɛ mur kɛ thokdu mëë ji̱n ri̱t tëë ciɛn thiɛp i̱ ben mëë kɛn i̱ bäkɛ känɛ liɛl yɛn ŋɔth kɛ ji̱ kɛɛl. Dua̱c kɛ ji̱n ni rɛɛk cua i̱ juɔ̱ɔ̱c ciɛ ji̱n ɛmɛ ri̱ŋ ci buc ri̱ŋ ni kɛ gaat dɔɔra. Gaatku ti la kap kɛ kɛ pethal. Kän gat kɛl bä wak ni raŋ a dhɔaaru päl dhɔrɛ te nɛy thi̱n ɛ bi nɛy ga̱a̱c jäl buɔ̱ny kɛ ki̱th ɛ la gatdu puɔ̱nydu mëë ci thöp ji̱n. Ti kɛ gaat da̱a̱n di ti ci yäk kä Gambɛla kä Ba̱a̱r rɛw. Car muth. A ci puɔ̱ny di na bi kueth ji̱n yi thok thok juak juak thok ŋac mi lueek culi mi thar al mi. Ɛ liɛl wä yor kɛ jɛ kɛl ɛ cɛ ca̱ŋdu a ci puɔ̱ny. Kukɛ na ruac ni ca wen ɛŋu ruac nɛy kɛ ruacda ŋu naŋ jɛl nyi muɔr thi̱n. Mi ɣöö ca ji̱ ɣer kä puɔn jɛn dee käny kɛ liɛl wä raar ca lo̱k ruacdu. Thilɛ ruacdu mi görkɛ. Ci liŋ dee ɣä pen ɣä Gambɛlɛ bä wä thi̱n ɛ Gambɛlɛ jɛ la wut kärɔa wät ma nyui̱ baat wut, you don't care about the education. Care ji̱n about cul ŋäc ji̱n i̱ cul kärɔadɛ ku ji̱ mi mup kɛ ji̱ puɔr wäl. Ɛ biɛ ku lat i̱ bi na li̱w ɛŋa cä cɔlɔ i̱ bɛ can duut ɛ bä lat ɛŋa cä cɔlɔ. Wä liɛr rɔ pa̱ny käny raar baŋ la muc rɔ kɛ ŋuakɔ. Kɛ ciö na ŋäthi la do̱m mi ni latdɔ ti̱i̱di. Ɛ ji̱n dee na bɛ ruac ji̱n yak gak ɛmɔ. Dee na bɛ ruac ji̱n ji̱n yak gak mi pa̱a̱ti mi tekɛ dit ni kä Aprika. Tɛ dit mi ca mä kiɛtdä kɔr car muni ji̱n. Ci jiɔ nyiee bä kɛl cikɛ li̱w kɔɔru mëë nööŋ kɛ ji̱ ɛ protection. Mëë ci min ji̱ luna dee wec ki̱ni kä ruath kɛn ka jiök diaal ki̱ni kä ruath. Ɛ ci tha̱a̱ŋ diɛl ɔ li̱w jɔɔdu. Ki̱ni kä ruath cië mɛ nɛn ɛ wa̱a̱ duel wal kɛ treatment. La tuet kɛn ni na wä dhɔaarä a ci liɛl nyi muɔɔr ku puɔcɛ bɛ wä nɛnɛ cua jiɛn ni tɛkɛ bo̱th mi ba̱ny piny ci li̱w a ci liɛl puɔcɛ ŋa lär ji̱ mɔ. Ɛŋa lär ji̱ mɔ ji̱n nyɔk ni ruac ɛ lat kɛ group dum cieŋ bä jɛ ran ŋɔth thi̱n ruac ɛmɔ. Ɛn jiɛn kɛ jiɛn ɛ wa̱a̱ kä Aprika mi ci lia̱a̱ lɔ ben dee lia̱a̱ wä gak. Lia̱a̱ tɛt te dee. Lia̱a̱ tɛt te dee. Mi jɛ dee lia̱a̱ ran ŋɔth thi̱n ruac ɛmɔ. Ca lat ɛ group lia̱a̱ lu cieŋ ɛ ji̱n. Di rɔɔdu nyɔk. La di ɛ ji̱n com. A ci puɔ̱c. Gaat kä mi tekɛ dɔ̱ɔ̱r naŋ kɛ li̱el nyiee muɔɔr kɛ kɛ naŋ kɛ ɛ jɛn ciekdu ni nyaki̱n naŋ kɛ kɛ jealousy dɛ. Ɛŋu bɛ jek thi̱n bikɛ luny jɔk ta̱a̱ kɛ gaat kä ji̱n teni ji̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r mi teni jɛn duel. Cikɛ cual i̱ bɛl ti duel kä ji̱ tɔ. Ciɛ jɛ ruth ɛ buth i̱ muɔth ɛ buth i̱ la ciɛ guak rɛy duel. Kɛnɛ duɔth Somalia ni a ci puɔ̱c. Ta̱a̱ kɛ gaat kä mi ɛn cieŋ mi jiäk government wec ɛmɛ mi ji̱n cieŋ mi jiäk cɛ ji̱ luc gaat ji̱n wi̱i̱ ka̱c ni government kɛ duŋ kua̱n. Gaat kä jakä naŋ kɛ duŋ kua̱n ji̱n wä nyieny ni ji̱n kɛ puɔl ini kɛ duŋ kua̱n kɔ ci yio̱w cikɛ dak. Ɛn guic jiɛ ji̱n ca rɔm inɔ. Ci romdu a ji̱n ca rɔm ala dar a jɛn kulɛ bä käc ɛ. Somalia ni a ria̱ŋ ɛmani a te dhuaadɛ kuän la kuän a dhuaadɛ a la kɔaŋ ni ko̱r yɛn kuän kɔɔr. Cien kuän a, cien kuän a kɔaŋ a cie ji̱. Cien kuän a kɔaŋ a cie ji̱, ji̱ la kɔaŋ ni gua̱a̱k kua̱n. Ɛ ji̱n gua̱n mi̱eth ɛ ji̱n kulɛ da̱k kɛ ji̱ kɛ ji̱ Europe diaal ŋa kään da̱k kɛ ji̱. Buni kuän thokdu ɛ ci puɔc dee wä ruac kɛ ɛ ni mi jiɛk mec. Kɛ lɛ jälɛ kɛ lɛ jiöni mäni ro̱kä ɛ ci puɔc dee ruac kɛ ji̱ kɛ lɛ ti la wi̱i̱ buɔɔr ɣöö gua̱a̱m dɔ̱diɛn ɛ ci puɔc. Lɛ ti la ni rɛy kap ni bi niɛn baŋ la puny jɔ̱ɔ̱r ba i̱ bɛ guic kɛ cäŋ dɛr ti kɛ lɛ kä ni ni la nyaar kɛ wäär ɛ ci puɔc. Aŋa lär ji̱ ma nyaaki. Mi ji̱n i̱ ban dɔ̱ŋ thi̱n ɛ Facebook ciën nyin kä päl bi̱i̱n ɛn bä luɔk piny ni ɛ ta̱a̱ wa̱a̱ duel gɔ̱rä kä bä luny jɔk bä liɛl i̱ bä nyɔk jek wa̱a̱ jek kä lac video riɛr kɔn banɛ päl ɛ cɛ wee tɛk a lat ji̱ gɔaa. Ɛ mi cɛ ji̱ kuany ɛ cɛ cäŋ luɔk biɛ lä ji̱ kä a lat ji̱ biɛ lä ji̱ kä. Ji̱n dee wä gaŋ a ji̱n ci puɔc ugly ciɛ ji̱n kulɛ jealous kä. Ni jɛ dee kɔn pa̱r ɣän nyam thiɛw luɔk. Ciɛk thar dee wä ruac kɛ ciɛk thar yɛ thar ɛ ku yon ci wum kuɔn duɔɔr. Aŋa lär ji̱ mɔ. Nɛɛku te cut kä Nathɛr ɛ yɔr thi̱n cu bäkä. Cu loc kä Nathɛr wä go̱r kɛ ciötdä bä jɛl nyimuɔn ŋa̱th ɛ ciɛ bi nyɔk. Ɛ bi jiök ɛ tɛɛ nɛy ti ruac kä man cɔn kä mɛ tekɛ kui̱dä kɛn diaal. Mɛ la nɛɛni kä Galaya nɛy tëë kulɛ kueth kɛ buk jiec ram ɛ kueth liɛl ɛn buk jiec ɛŋa ciɛ nyɔk. Ciɛ nyɔk ji̱n mɛ go̱r ruac mi jiɛk. Kɛn mäniku i̱ ji̱n gön liɛl lukɛ liɛl gön kɛɛl. Wiaa bia. Wiaa bia. Dup jiec mëë ram ɛ kueth liɛl ɛ ciɛ nyɛ ɣɔ̱k gar wi̱c ɛ liɛl nyimuɔɔr mëë kueth jɛ. Ci ŋu lɛl ɛŋu ci lɛl ɛ ci wee la ruac kɛ nyan pal ɣɔ̱a̱r kɛ ji̱n ikä mëë ca liɛl wä riɛr yɛr kɛ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nyit in Nathɛr kun. Ɛŋa ciɛ kueth ɛ puɔ̱ny kuɔ̱ɔ̱m ni liɛl lual mic. Ɛŋa ciɛ kueth ɛ lär yɛ ɣä ram ɛ ciɛ kueth yɛn da̱a̱r ɛ lueek ni yɛ kɛɛl ɛ ni. Kɛ jiök ni yɛ nyiee marɛ ci yɛn a attack dee raan wä gaak kɛ mɔŋ mɔŋ kɛ yɛ cɛ gɔaa. Ɛ wä ba wuni na bä pär kɛ kuäth baŋ ɛ ji̱n liɛl wä la buni liɛl thokdu ni ciaŋ. Kɛ cɛ liɛl wä rieth thokdu ci turuɛn. Ɛ ji̱n la but kɛ liɛl ni ciaŋ ɛ kä Nuäär community. Ɛ ji̱n kuäth wuni ma ji̱n ca i̱ guic ɛ liɛl wä mär wä kä Ethiopia bɛ mi bɛ pak ɛ ca ba liɛl wä lorä kä matar. A lat ɛ ji̱ ba kɛ kuany jɛ nɛɛk ni ba liɛl nyimuɔɔr kärɛ biɛ nɛn. Kɛ wundɛ la kuäth kä Africa ka thi̱n kän kɛ li̱w a ci puc liɛl ŋa̱c mic. A ci puc nyakim. A ci puc. Ba liɛl ŋɔth guɛc kɛ ji̱ kä la video la ruac thi̱n ciaŋ kä wundɛ la kuäth ka thi̱n. Cikɛ bi thuk kɛ liak kɛ lial ba liɛl nyimuɔɔr ŋɔth biɛ nɛn bi ŋuani duec video pal. Ɛ cɛ liɛl luluŋ cɛ cio̱di yan ni kä ni wi̱i̱ ka rap kä. Mëë bi ji̱ bɛ luäŋ ni puɔl ini. Pa tɛɛr mi liɛl ŋa̱c mi bi ruac kɛ na car muth bi kueth ni na car muth ni ji̱n car muth number one. Ji̱n car muth number one. Ca kɔn mär kuɛn ni ji̱n ni mëë daap kɛ ji̱. Tuuk ni luɔ̱m ala wä luay ni yɛ kɛ lany kɛ cäc la ti jɛl kɛ cäc la ŋuam mi ben kä North America. Cɛ ji̱ kuɛn ɛ nyaak. Cɛ ji̱ kuɛn ɛ nyaak bi wee cɛ wut cä nööŋ wut ŋa mi nööŋi. Ɛŋa dhal jɛ cɛ dhal ɛ kɛ nööŋ ɛ cɛ cäŋdu. Ɣöö cɛ rɔɔdɛ wä puul kɛnɛ yɛ tɔ̱ ta̱a̱ kɛ dhɔk thumɛ ni kɛ cikɛ nɛn mɛ ŋuɔ̱kä kɛ liɛl nyimuɔɔr cɛ kɛ guic mɛ ŋuɔ̱kä kɛ gua̱a̱k mɛ picture. Kɛ picture muɔɔr kɛ tɛɛ ŋuɔ̱kä kɛ picture kɛ tɛɛ ŋuɔ̱kä cieŋ i̱. Ɛŋu kän yɛn ɛ cɔl kuɛ cɔl. Mëë wi̱i̱ bɛy ni yɛ dee ji̱ lom cieŋ i̱ kin wee jɛn ɛ lac kɛ nyit inɛmɛ ji̱n liɛŋ kä yɛn nyit i̱. Kɛn yɛ lar kä mëë jɛn ɛ lac kɛ nyit inɛmɛ ni ɛ cukɛ mɛ nan ciɛ ka̱m cɔwdu. Märi nyaak thur. Mëë te yɛn kɛl yɛn ɛ nyaak käm ni ɛ picture nyaak. Käm ni ɛ picture nyaak. Mi ciɛ cuk. Käm ni ɛ picture nyaak thur ɛ länh yɛn nhial. Cäŋ ciɛ da̱k länh yɛn nhial kä ma ŋun liɛl nyimuɔɔr kɛ ruac män täämɛ. Ala wi̱i̱ nyɛ ciɛ mi nyal ɛ da̱a̱n a tɛk. A liɛl lual mi puɔ̱ny nyaŋ mi wi̱i̱ nyakä kä män nhial da̱k mi kän ji̱ da̱p gat. Ɛŋu rɔ li̱th nhial da̱k mi kän ji̱ da̱p gat ɛ. Mi kulɛ bɛ jiök idɛn ɛ i̱ cä wi̱i̱ ɛ ɛŋu rɔ li̱th nhial da̱k mi luaak mi ci ji̱ pälä wal. Cɛ ji̱ pälä kä kɛm piny idu. Kɛ dɔ̱ŋ wee tui̱n ni rɔɔdɛ bä mɛ cɛ wä jiäk cɛ wä jiäk cɛ rɔɔdɛ wä cɛ mup cɛ wä kuɛn kɛ nyam mi dädiɛn. Ɛŋu ŋot i̱ rol yɛ mɛ walɛ kä cɛ li̱ gat kä jɛ mɛ biɛ bɛ jiök. Lat i̱ gueyni mɔ nyic jiök mi thil luɔt guic nä. Mɛ riek guic. Guic a gɔaa. Kukɛ la lɛc kiɛ puɔ̱ny mɛ riek guic. Ruac kɛ ka̱a̱cni ni ci puɔ̱ny kɛ thok jɔk jɔk guic kɛ ni puɔ̱ny picture du. Whether you are live, people seeing you on social media. Guic kɛ ji̱. Canɛ wä cäŋ wä kɔn mɛn wä ja̱ ci puɔ̱ny. Di ɣä ruac kä. Ji̱n ci nɛy mɛ cäŋ dhɔran. Nɛy ti cäŋ la kuany cikɛ yɛ la kuany bä yɛn i̱ ja̱a̱n i̱ la kuany. Cu i̱ bä ben mɛ ro̱l buny te muɔɔr dhɔr nya ruac path a lak a kuak te ti lum rɛɛk. Mɛ cɛ muɔɔr wi̱cdɛ lä yic mɛ tɛk kä Gambɛl muɔɔr te duel. Ɛŋu wi̱i̱ li̱em ni Gaa-jaak ɔ mɛ ji̱n nyam i̱ com kä ciën thiɛp. Ɛŋu wi̱i̱ li̱em ni Gaa-jaak ɔ ba muɔɔr luäk cä liŋ a background ci wä thiec ni nya Gaa-jaak mi dädiɛn. A jɛn ku muɔɔr lɛ luäk kä Gambɛl nyir ciën thiɛp kani. Nyir ciën thiɛp kani kä mɛ wa muɔɔr luäk gölä. Ɛ nya Gaa-jaak. Ɛ biɛ ku ŋɔk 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 jaani lä mi kä kä lac kɛn cië nya bɛl mi ruac kɛ ji̱. Mɔ ji̱n ciekdiɛn ɔ ŋɔk na nyɛ ŋɔth nyɛ ŋɔth. Lä mi kä kä lac mɔ kɛ ji̱ ciëndu ti ca i̱ kuɛn lä mi kä kä lac. Yɛn nɛy ti wa tuɔm kɛ tëë ti duaar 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 mäni gaatkun kɛ duaar. Duaar. Family mi duaar. Ɛŋu wa yɛ tuɔm ɛ ɣän kɛ tëëdɛ mɛ kui̱ raan rɔɔdɛ kɛnɛ gat ruacdɛ. Cɔwdu ŋu kui̱cɛ rɔɔdɛ kɛnɛ gat näärɛ mɔ mi kɛ yɛn nɛy ti pɛl. Ɛŋu kui̱c kɛ rɔɔdiɛn kä bɛn kä Africa la wut mi di̱i̱t mɛ wi̱i̱ cɔl ciɛ cɔl a baby cɔl yɛ la wut mi di̱i̱t ɛŋu kui̱cɛ gat ruacdɛ ɛŋu kui̱cɛ gat näärɛ mɔ. Kä gat näärɛ ɛŋu kui̱cɛ gat ruacdɛ mɔ bä yɛrɛ bɛ ŋa̱c kɛ jɔkdä ɛ dee wä jɔk dee wä thɛŋ ji̱n ciek jiök wac thɛŋ kɛ ŋu kä dee thɛŋ nä. Ɛ ram ɛ ci yɛ kulɛ wä tuɔ̱ɔ̱m ɛ duŋ ki̱n i̱ ben kɔɔr bä dee yɛ ŋa̱c ci kɛ cä cäŋ. Mi ka̱n ɛ lat ji̱ dee yɛ ŋa̱c jaat do̱k guɔ̱n bɛ ji̱n i̱ wi̱i̱ kä peth bä kä wi̱c kɔɔr thap i̱ bä wä ruac kɛ jɛ ci kulɛ jiök cä cäŋ du ɛ puɔ̱ny kac. Cu i̱ kulɛ jiök ɛ puɔ̱ny kac i̱ dee ji̱n jiɛn ɔ wi̱c ɛ ɣɔn cä jɔ̱ɔ̱n cä nɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Mi cä raan thiec kärɛw kä kɛn ɛ lot ɛmɛ latdɛ nök cä nɛ go̱o̱r. Ɛ ji̱n wä liɛl ɔ jiɛn ɔ kuc ɛ lɛ wä cɔl mëë ciɛ wä cɔl ciɛ rɔ cuɔ lat ci yɛn wä nyuur. Community mi la cɔl bɛ guic community la wi̱i̱ cɔl i̱ bia liɛŋ ɛnɛmɛ. Ɛ jɛ ruac jɛ nɛ yɛn ji̱ community kä. Cuɛ kulɛ jiɛɛn cuɛ na kulɛ wä tuɔ̱ɔ̱m cɔwdɛ kɛnɛ gat ruacdɛ cuɛ kä kulɛ wä tuɔ̱ɔ̱m mi maar kɔn maar mi ba bä jiäk ɛ jɔkdɛ dee liɛl bɛ käny dee wä thɛŋ ni ji̱ wal dee thɛŋ ni. Ci dee thɛŋ ni. Te yɛn kɛ run da̱a̱n di. Te yɛn kɛ run da̱a̱n di a ci yɛ rɔɔdun ŋäc kä no̱o̱ŋ yɛ kä Africa kä cieŋ ɛ ci wä Africa ya i̱ kuɛn ŋa tɛ yaŋ mi cɛ luɔny jɔɔdu kääт mɛ da̱a̱ cɛ cäŋdu. Ta̱a̱ kɛ cɛ cäŋdu mi cua lä ruac rɛth mi cië kuɛn. Ɛ gua̱n lendɛ ɛ kät cɛ bulä cɛ puɔ̱t kä ŋäc ɛ gua̱a̱ ɛ yuɔr kɛ nyin kä piny thi̱n. Ja̱a̱ni cɛ cäŋdu mëë ci kuɛndu lat lär yɛ. Lär yɛ kɛ cɔwdu ɛ wut cië mi nyäl ci wut Gaa-jaak ŋu kuk rɔɔdu Gaa-jaak ɔ. Ŋu kuk rɔɔdu Gaa-jaak ɔ. Ɛ ji̱n dee joc thi̱n ɛ ca wee ciëny ja̱a̱n ciëny ja̱a̱n dee kɛn bɛ cɛŋ ni live video. Kɛ duut ruac ɛmɛ dee bä ciɛŋ ni live video mɛ la yɛn a ɣöth kä live video ma dɔŋkun. A ji̱n tɛkɛ nɛy diaal nɛy ti jiäk ti thil dignity. Go̱o̱ri wä bi na wä kä ruany ti jiäk. A ci puc. Duany juɔ̱ɔ̱t a thar alam. A ji̱n dee bä kueth a ci puc a ji̱n ŋa? A ji̱n ŋa? A ji̱n ŋa? Mi la gua̱th ni duel kä kɛm. Ji̱n cieŋ mi la to̱l duel cië yak kɛ wee. Cië liŋ dee la̱t. A ji̱n ŋa ku duel a to̱l inɛ kä kɛm bɛ ji̱n du. Ci duunda baŋ nɛ ca liɛl dee yath kɛ kɛn bieth ɛ kɔn ɛ la niɛn ŋä na kä security kɛ wee. Ciɛ la wi̱i̱ la wi̱i̱ jiäk ni nɛy ti kɔw bi raan wi̱i̱ kɛc raar kɛn ɛ wee bi wak i̱ yɔ bi ciöt i̱ cu lat ba i̱ päl. Ni ja̱l yɛ lɛt. Ni ja̱l kɛ lɛt. Kä piny wudɛ mëë ji̱n i̱ ŋok jɛ kä a gɛŋ cɛ bär wädäk. Kuël i̱ yio̱o̱n a. Cɛ wä kɔk cɛ wädäk ci yio̱k ɛ wä kual dee bä ruac kä. Ya nyɛ jiök. Kä mɔ ji̱ la ni ja̱l cä mɛr niɛn kɛ ja̱l ɛ wa wi̱i̱ ka jiök kɛ wee. Mɔ ji̱ la niɛn kɛ ja̱l kun nhial da̱k lɔ wä jiäkni kɛ wä dɛr ciɛ go̱r cɔɔni kä ji̱. Mëë jäli piny ciɛ go̱r cɔɔni mëë wä kɛ ji̱ wi̱i̱ lɔkä bik lo̱ niɛn kɛ ja̱l kɛ wä car mun mic. Bi na bi kueth ji̱n ya nyiec jiök. Ti kɛ ŋa ɛ ŋa la wadu lä riɛ. A käc raar ɛ wadu ma ti kɛ wadu a käc raar ma ti kɔn ŋä la video ɛ wadu ben raar. Ɛ wadu ben raar. Ɛ wadu ben raar kä nyier cieŋ thiɛ bɛ ji̱ bɛ ɣɔr ɛ wadu ben raar. Mi bi pakä ci kɔn bi tuɔɔm ni ɛ wadu ben raar. A wat bɛ raar ɛn ci nɛy ɣän kɔn yɛn ciek duni nyaki̱n cäŋ ɛ thil ram mi bɛ raar kä nyier cieŋ kuäk a wat bä raar mi kän wat nyaki̱n bɛ raar a wat liɛlu bä raar a wat liɛlu bä raar bɛ ji̱ bä ɣɔr. Mi ji̱n nyam mi com a wat liɛlu bä raar. A bä raar bɛ ji̱ bä ɣɔr. Dee kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱ cua ji̱ kueth ɛmä wuni cukɛ wä kɔm ɛn ɛmä cɔwdu. Cukɛ wä kɔm ɛn ɛmä cɔwdu. Ci ji̱ latkɛ nya̱a̱ puɔ̱nydɛ känɛ kɔmɛn gua̱a̱c ɛ kueth kɛ liɛl wä thi̱n. Mëë ji̱n ca ji̱ ku döör cie pil kɛnɛ dɔwdɛ. Ci nyi̱n diaal rɔ ku luɔ̱ŋ thi̱n cuɔ cikɛ kuënä kɛn diaal te nyɛ kiɛɛr thi̱n te nyaki̱n thi̱n mɛ bi tɛr a rat kɛ jɛ mɛ te nyaki̱n thi̱n te nyɛ kiɛɛr thi̱n liɛkɛ ciötkun. Yɛn nyi̱n jɛ käny nyaki̱n te thi̱n te nyɛ kiɛɛr thi̱n te nyɛ yiëël thi̱n. Who hell? Te ram mi dɔ̱ŋ thi̱n kɛn nyi̱n Gaa-jiök diaal ci kɛn i̱ kueth. Cua ji̱ luŋ. Gua̱a̱ yɛ kueth kɛ thi̱n bi kua̱ wi̱i̱ politic, politic mi ŋäth ciɛ gɔ̱r politic ŋäc yɛn politic. Politic liak. Go̱o̱r ni li̱en kä Europe. Mi la wä luny ji̱ rɛy jɔk rɛy kilɛɛk cäŋ i̱ la ti ci rɛy wi̱i̱ ŋi̱i̱c bi pur rɔɔdu kɛ kɔaŋ wi̱i̱ ma rɛy kilɛɛk. Yɔ̱ŋ kɔaŋ mi ji̱ lual mi. Yɔ̱ŋ kɔaŋ mi thil luɔt. A ci moc dee wä ŋɔ̱ŋ ca wee ŋuk ɛ ŋuɔ̱t ɛ wun mi ŋäth. Ɛmɛ ŋɔ̱ŋ kä jɛ ɛŋu lat nɛy ɛmɛ wi̱i̱ wi̱i̱ dee thapä kɛ ruac mi cia ruac duŋ ŋu diir ji̱ thi̱n ɛŋu ci mur mi̱i̱t kɛ mi̱i̱t dumä ɛŋu lat dee ɔ ci nɛy ruac wala ruac nɛy ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n. Mëë cä lo̱k cä lo̱k cä lo̱k ɛmɛ cä lo̱k ɛŋu naŋ yɛl ji̱ muɔɔr thi̱n. Ɛŋu ŋɔ̱ŋ ji̱ thi̱n kä cɛ ji̱ cɔl ɛ banɛ bɛ lat. Bi ŋuak wä tiak piny ji̱n kärɔadu kɛ däär wi̱i̱ rɔɔdu moc kɛ ti kuci wi̱i̱ wi̱i̱ dee kap thac kui̱ni. Kä thil ram mi ruac kɛ ji̱. Kuany kuany mi jiɛk mi puɔ̱ny cien mi nyin cien ni kun. Bä yɛl a go̱r inya Gaa-jaak ɛmɔ cɛ ruac kɛ ji̱ nyɔk go̱r cieŋ tiɛp ɛmɔ rua luäk ɛ kɛn nyɛ jiök. Bä go̱r inya Gaa-jaak ɛmɔ koc nyɛ ciɛ wap. Cɛ liŋ i̱ nyɛ ciɛ wap bä ka̱m ni raar kɔɔr muɔr bɛ ja̱l kä ruaadɛ muɔr. Bɛ ja̱l kä ruaadɛ kä Gambɛlɛ ca luäk ca luäk ɛmɔ go̱r nyier cieŋ tiɛpkun. Go̱r nyier cieŋ tiɛpkun bä yɔt ɛ fuɔn right now. Bä yɔt ɛ fuɔn yɔt ɛ jɛ kä Europe wala yɔt ɛ jɛ nikä cɛ muɔr nyɔk luäk. Ɛ nyɛ Gaa-jaak ɛmɔ go̱r rɔɔd nyɛ Gaa-jiök. Ɛ bi kuɔ nyan pal nyan pal ci nɛy ruac ni cieŋ ci nɛy ruac dee na wä thöt bia wiak kä live video. Ɛŋa nhɔk jɛ ɛ mi cɛ lɛl ɛ kät ɛŋa nhɔk jɛ. Ɛŋa nhɔk jɛ. Nɛy dee kɔŋ cieŋ kɛ ciandiɛn kɔn lo̱k ɛ ruac mi lak batdɛ mi dal dal mi la raan a dal. Ŋu wa lat kɛ kɛ. Mi ci kɛn ɛ go̱ri ba kä live video dee kɛ wä kuɔk bia wanɛ kä live video dee duɔ̱rä ca cɛ ku la ca̱c rɛy. Kɛn nyin dɔ̱rä du te la na kuth kɛ kɛ. Ɛŋu wa go̱r kä live video jɛn dee wä man na kɔ cikɛ lɛ wä live video. Nɛy te latdä latdä ni bo̱o̱th cien lat ni Kät Gatwec Kät Gatwec kuɛn LP bɛni. Tuɔɔk kɛ bi kɛnɛ kɛ ɛŋu mat kɛ mɔ. Ɛŋu mat kɛ nɛmɛ cualɛ bo̱o̱th da̱k. Ɛŋu rom kɛ ɛŋu rom ciötkiɛn ɔ kɛnɛ cɛ cäŋdu ɛŋu rom kɛ. Nyaadä cualɛ Nyajuɔl tɛ nyaadiɛn cualɛ Nyajuɔl kɛ. Mi ci liŋ ji̱n liŋ i̱ tharu. Video dee lony ni thi̱n ɛ gɔaa ɛn kä ni ɛ guic ɛ gɔaa. Cɛ dua̱r lɔcdu li̱el kɛnɛ muri nɛnɛ. Mi jiök thia̱a̱ŋ mi jiäk mi burbur mi cie yak. Ɛŋu wa lat kɛ ji̱ mɔ? Burbur mi cie yak. Li̱w ni ji̱n ɛ kua päl i̱ tul ëëdɛ kɛ thok dumä. Buri kɛ ŋuɔ̱k ni ciaŋ mi cɛ ji̱ dee ku kiɛt ɛ bi cin ku bi ɛ bä raar bi bä ruac kɛ na ji̱n ŋa kɛ run di bi naŋ tɔ. Bi kɛ wee ca wee li̱w na näk na ɣän bi kɔn li̱w ni liɛl gua̱n wal mi thɛral mi. Lo̱k i̱ nyin muri ku te la thi̱n ina cikɛ bi nyɔk thɛn ɛ dhɔr ɛmɛ mi jɛ ro̱l mɔ bi liɛl kä thɛn ɛ gua̱a̱m ɛ dädiɛn cul ku te la wi̱i̱ do̱l lo̱l riɛr mɛ jɛl ŋa̱c cäŋ ni ŋur ciɛ dee lom. Ji̱n ŋa dee wä pa̱a̱r kɛ ji̱ guic yɛ kɔn ciɛ nyam rial ji̱n i̱ kɔn dɔ̱a̱r dok goth. Ɛ ji̱n dɔ̱a̱r mi ni ɛ wi̱du mi cɛ lɛl a mi pup pup dee kui̱c i̱ ji̱n dɔ̱a̱r ni kä ji̱thku ni kɛ guic i̱ guic kɛ ji̱ kɛ wäŋ wuɔp wuɔp. Wäŋ ku guic i̱ nɛ cie gɔɔk cɔal i̱ gurila ɛ ji̱n ŋa. Ɛk li mi thil luɔt ɛ bɛ nhiam dɛ kua yi̱rɛ kɛ dhil Nigeria dan. Mi la cɔl ɣɔɔ la kɛ ŋa̱ni bi bɛ naak tɔ bi li̱w ni puɔ̱ny dialu bikɛ pek jɔ̱ɔ̱r kɛn gaat kuɛ lia̱a̱ bi ben ɛ bɛ gaat ku ŋaak jɔ̱ɔ̱r bɛ liɛl ŋaak ni rɛy duël daak bi li̱w ci liɛl ko̱ran. Bi liɛl ko̱n ɛ ɣa̱dɛ dhɛ la cam kuci ŋaak. Ɛŋa bi ji̱ kunyä Somalia ni ci kɛn bi yuɔr ji̱ kä kuc. Mi wi̱i̱ wä li̱w ti la wi̱i̱ duɔɔk kiɛn cam. Ba liɛl yɛ lo̱ŋ ko̱ thilɛ thok iliŋ ba kɛ cɔl ba liɛl iluɛŋ ɛ kɛn. Bi li̱w baŋ gua̱n mi̱el mi tharal mi. Ɛ yɛŋ ɛ kuän jiök ciɛ dee cam. Cam mi kɛ ma kuan jiöni bɛ kä Europe ɛ ji̱n ŋa̱ ŋäc yuŋ kä kui̱c reading. Kui̱c reading. Ni ɛn puɔ̱ny lial ŋäc ciötdɛ gel lum mi lac kɛ ji̱ ŋäc ciötdɛ. Ji̱n nya̱a̱ki̱n ɛ ci liɛl ɛ puɔ̱ny. Bi na ruac kɛ jɛ liɛl ko̱ la liɛl wi̱c a käm raan ji̱ cieŋ mi di̱t mi jɛl kac mi wath ka̱n mi mi thil luɔt. A ci puɔ̱ny. A ji̱n dee na bɛ kuoth a ci puɔ̱ny ŋɔŋ na kä ruac kɛl mi ca lan i̱ cieŋ yɛ. Dee jɛ wä thuk ji̱n dee wä liŋ ni ruacdu ci liɛl i̱ puɔ̱c ɛ wä ca jɛ ɣer i̱ ca ruacdu ko̱r wi̱i̱ ruac ɛ gak gak wi̱i̱ raan jiök ɛn ɛmɛ bi ɛ kulɛ lɛl inɛ. Dhɔru ci ɛ luäŋ ɛ ji̱n bi wä luäŋ ni dho̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Dhɔru ci ɛ luäŋ ɛ ji̱n bi wä lan ni dho̱r nɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Ruac yɛ ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th inɛ dat mi thil luɔt ni ɛn cɔwdu la ja mi̱thi la ja muc i̱ kuän la mi̱thi kä ruac yɛlɛ. La mi̱thi ɛn dho̱l kucäŋ mɛ ca ku kɔɔr la ja muc i̱ kuän. Ciɛ mɛ inɔ kuän kɔn di ni cul ala wä luäth ni ran la ala wä ŋäthi. Dat mi thil ŋac wi̱ny in da̱rä di wi̱i̱ kä ka̱m na kɛ thaadi. Nyaki̱n bä loth piny kä wal yɛlu bɛ nyɔɔc jɛ kä live video, you will see me. Mi ɣɔr ni cɔ cäŋ liɛlu kä bi liɛlu kɛny ni raar. Bi liɛlu kɛny raar ban te ri thi̱n. A lat ji̱ gɔaa ban te ri thi̱n bi kɔn wä liɛl jiök ɛ go̱r mɛ wal liɛl Kuɔth bɛ kɔn jiäk ni cuŋ ɛ lia̱a̱mɛ a lat ji̱. Gua̱a̱c ci na kɔn cam ti ŋä na thɛr biɛ mat thi̱n. Biɛ mat thi̱n a lat ji̱ gɔaa mi tɛn ɛ wäl i̱ cam bɛ ɛn ɛ wäl kɛl yɛn kä mi kään yɛ ɣɔn ci bi toŋ ni jɛ a lat ji̱ gɔaa. Cä jɛ lu cɔl kä video dä wi̱i̱ te yil yil ba mi ca yɛ kuany ala kuäär muri kä Nathɛr kiɛ kuäär curi bä ŋual liɛl. Bä ŋual liɛl a ro̱ŋ kɛ bi dɛm kä lɔɔku te lat itɔ yuri kɛ kɛ. Lo̱k ruac mi dam dam. Lo̱k ruac mi dam dam a ci puc. Ba ma lat bi ŋak wä dam thi̱n kä dam mëë ci lak kɛ kuak amäni dhɔr amäni dhɔr jɔw ba näk ji̱n ŋa. Ji̱n ŋa. Go̱ri ni kuarɛ irɛ̈k ni ɣä Gambɛl ji̱ la li̱em. Kɔn i̱ guic ɛ gɔaa dee nɛ yɛ li̱em guic ɛ ni kä cɛk thiɛɛdɛ dee nɛ yɛ li̱em. Yɛn tin bäni ro̱l ja̱a̱ni. Ni yɛn thɔŋ ma dee ruac kɛ ji̱ dee yɛn kɛ dhɔr. Dee yɛn kɛ dhɔr mi ca̱a̱di. Ku mi̱thi ji̱n ɛ juak juak ni wal cɛ yɛ ku ki̱r cɛ yɛ guey ɛ ji̱n ŋa. Nyuuri yɛ bärmil. Jiɛc mi thia̱a̱ŋ ɔ ŋuɔ̱th duɔth ti mal yan diaal di kɛ kua̱r dueeni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä UK. Ala kɛn di cam rɛy Europe. I̱ ku yio̱k lɛ thep bi ku lɛ thep nikä ma ŋui̱ liɛl wä lätdɛ ma ya liɛl pen wä lätdɛ kɛ rɛkɔɔdu. Ɛn guic ji̱ ta̱a̱ kɛ rɛkɔɔd kualɛ gɔny ni ɣä tëëdɛ kɛn nyiee muɔt ti liɛl ŋa̱cni tɔ̱rɔ. Ta̱a̱ thi̱n la̱tdä kɛɛl kɛ kɛn kawa̱a̱cni kän kɛn ni joc kɔ ciɛ my fault. Cien gaat kä ti rɛy däär rɔ mi riɛkdä ciɛ ɣɔn cɛ yɔ̱ŋ kɔak. Mi pa̱a̱t tëë mi mäth kɛ ɣökäр mi jiäk mi luenh ni cul. Ɛ ji̱n ŋa wi̱i̱ rɔɔdɛ lɛl ɛn ɛ ca rɔɔdɛ diw diw rɔ tin liɛlu kɛ ŋu. Tin liɛlu kɛ da̱a̱k mɛ wi̱i̱ rɔɔdu diw tin liɛlu kɛ da̱a̱k. Ca liɛlu koc gaani. Mi latdä nyin kä ŋu cien kɛ latdä. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n mi tɛɛ mi lokä tɛɛ wut mi ci liŋ cä cɔl cië mɛ nɛn ɛ lo̱ŋ kɔ makarpon i̱ wut. Ëërä ni kɛ wut ni mɛ gua̱a̱ mɛ Africa ji̱n ɛn car ŋi̱n mi cie ji̱ mi la luɔm kɛ lɛ dee duɔ̱k. Ji̱n la jiäk ni ram mi bɛɛcä guic ɛ gɔaa. La jäl a ta̱a̱ protection. Mɛ luɔm kɛ liɛlu ni mɛ thar kä jɛ ta̱a̱ jɔr ɛŋu ken i̱ ruëëdä. Ɛŋu ken liɛlun dapä kä luɔm kɛ yɛ 24 hour kɛ pay to go luɔm kɛ yɛ raar kä ruɔm kɛ yɛ rɛc wut ɛ te rɛc double. Kä ci yɛ ruet ɛŋu pen liɛl nyimuɔɔr ruet ɛ wä riŋ ni riɛl wä pan kä jɛ kɛ cɔw te cä thia̱a̱ŋ thaar ya thaar ku thia̱a̱ŋ kɛ cith ɛ dho̱l ku cieŋ ciɛ math ɣä kaŋ kɔ la luɔm kɛ ji̱ ci yɔ̱ŋ. Mëë cɛ ku lac muuru cu wä lar ɣä nɛnɛ i̱ ruet ɛ biɛ bi jɔɔc i̱ ruet kɛ cuɛ̈ɛ̈k dee cuɛ̈ɛ̈k wä ruet ji̱n dhɔny thar. Thar i̱ yɛ thac ɛ ji̱n dee cuɛ̈ɛ̈k wä ruet i̱ ji̱n ji̱n kui̱ liɛl. Wi̱i̱ kɛ ruet i̱ di cuɛ̈ɛ̈k. A ci puc kɛ lat dee lat jɛ. I̱ cuɛ̈ɛ̈k ila ka ruet kɛ di dee yɛ bɛ thiec, do you think I'm your mom? Bi yɛ bɛ thiec a ci puc. Ci ji̱t ku thia̱a̱ŋ kɛ thiŋ ca ku lɛc kɛ ku kua ku cieŋ jiök kɛ lac ni thaarɛ jɛn bɛ kɔr bɛ päl. Bi ku ɛ ta̱a̱ ji̱ cieŋdɛ a la nööŋ i̱ bidio i̱ rɛw i̱ rɛw kɛ rɛw i̱ rɛw kɛ rɛw leni. Jɛ lual ni i̱ rɛw kɛ rɛw leni bi rɔ kua ŋɔny kɛ bieny di jiäk ti ci rɔ lot kɛ ji̱. Look at yourself. A ci puc a ci nyin ku lɛl a wuɔp wuɔp nɛ i̱ moc kɛ haŋä bär ni nyur nyur kɛ yi nyin i̱ nyin guɛk. Dee a far kɛ ji̱ a ci puc. Look at me. A ji̱n dee na a kueth ji̱n ŋa garbage. Garbage. Ɛŋa mi ci mi ruɔ dhɔr ti kɛ dhɔr mi cal di kä piny wut ɛ lär ya. Ti in kɛ dhɔr mi cal di ka̱n dhɔr wun mɛ nɛn kä area ni ti dhɔr wun ni kä dhɔr wun tɛn ni kä Gambɛl ni wal ni wal kɔ dhɔr ca kɛ pay tok te na kɛ dhɔr kä New Land ni wal. Dhɔr wun tɛn ni kä kä Ethiopia kɛɛliw ti in ni. Te yɛn dhɔrɛ diɛɛr rɛy cieŋ kä larä kä kɛ bɛl ni diaal ɛ kɔn. Ɛ wardaandiɛn te yɛn kɛ cieŋ thi̱n ɛ mä riɛ larä. Ɛ wardaandiɛn mɛ kä ji̱ ka̱ny ni mɔ kä jɛ lo̱k ɛ bäkɛ yɛn ni kɛ ruɔ̱n wut nyaaŋ. Mëë ca i̱ kuël ɛ wut nyaaŋ cɛ thuɔ̱k. Cu jɛl bä dɔɔr ro̱l buny wa̱a̱. Cu do̱r jɛ luɔm te ni ji̱n thi̱n jɛl ni yɛ kɛ cäc la̱a̱. Ko̱n ni kɛ kɛ nɛy diaal la na rɔ̱diɛn wä bar kɛ ji̱. Ko la da̱r ruɔ̱c ji̱n raan kɛ culɛ kɛɛl. A luɔ̱m mi ŋäc cu te lɔcdu mäni wal yäŋ a thar mi cɛ ku ɣööŋ nɔnɔ. Di wä lat ni dee di kɔkiɛn ji̱n thar puɔl mi luɔm kɛn ni kɛ 1992. Ɛŋa dee wä pa̱a̱r kɛ ji̱ mɔ. Ji̱n man dɔŋ ɛ wal kua thar wä lɛ lum ni nɛy ca kulɛ riɔ̱k ɛn ɛ di buny kɛn ɛ bär. Gaat tëë ci kulɛ ka̱m raar kukɛ la gaatdi. Kɛ ɣöö käm gat raar mi la liɛŋä jɛ wal la jɛ lual. Ci Kuoth luäŋ ni ji̱. Kɛ ɣöö ca gaat tɔ̱ bɛ ruam thi̱n kɛ wal mi la yieen kɛ ni thar wä ki̱th. Walɛ ji̱n cien kɛ liŋ gua̱a̱mɔ kä Europe ca thaak kɛ ni kɛ thi̱n kɛn gaat kut ɛ kɔn kɛ disable bä. Ci ɣöö ken kɛ ni bɛ raar kä thiecin kɛ disable. Kɛ ɣöö mäthi kɛ kɔaŋ, mathi cocaine, mathi kɔaŋ kɛ kɔaŋ ti kɛ whisky kɛ cocaine kɛ marijuana. Mathi kɛ ti diaal ɛ tɔ̱ la kɛn wuɔth ga̱a̱n ɛ määrɛ kɛn nɛy ti kun a lɛ lät thi̱n ɛ wi̱c mɛ. Ti cɛ moc kɛ dementia kɛ syndrome. Kɛ ɣöö cikɛ pa̱ŋ cin ɛ gɔaa pɛl kɛn. Di wi̱c jiök nɛ guic ɛ gɔaa stupid. Dee wä pa̱a̱r kɛ ji̱ buɔl yam mi thil luɔt. Nyuuri ŋuth inɛ puɔ̱ny nyir mi thil luɔt. Ŋu nyir inɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lo̱k ni ram mi ci duundɛ lat bi wä kac thi̱n ɛ rɔw. Ca kɛ la̱th thok di kɛn cul diaal ɛ dee yo̱o̱ jiök nɛ ji̱n ɛn mi la pɛn yɛ kɛ wuni guic ɛ gɔaa. Ɛ ji̱n dee ben ɛ bɛl ɛn ɛ wut cuŋ ɛ tuɔɔk ɛ jɛ pärɔm li ben ro̱o̱m ɛ wä ni duel. A lär mi thil luɔt mi. Ɛ cɛ puɔ̱c nyin ku te la juat di cul naath ɛ ji̱n bi ɛ wä nöŋ nɛy di kɔ̱kiɛn. Ɛŋa wä la ni jɛ nyin duel diaal ɛ ti ŋa jiök ji̱ bikɛ bɛ la raar. Ni diaal ti dap kɛ bi dee ciël in ŋa na wa rual raar wa kä lat. Kɛ tɔ̱ ci tɔ̱ kɛ na cikɛ lat ji̱n lär mi dɔ̱r mi do̱k mi thil mi ŋäci. Wi̱i̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mi cɛ lat ŋa la stupid ɛ ci ɣän. Ci ɣän ruac ɛ ca wee tɛ ŋa̱c ti tëë kɛ ŋu naŋ ɛ thi̱n. Kä jɛ la dua̱r. Ca lat bä lat ram kɛl kä yɛ ɛ jɛ la dua̱r ram wi̱n ɛnɛ mɛ ji̱n dee kuth kä raan ji̱n. Cɛ cäŋ du jɛ la stupid ɛ ci ɛ not me. Ɛŋa ci mɛr ja̱k ɛmɛ ta̱a̱ wi̱c mɛ bi ɛ jiök i̱ wä kuänh raan kä Africa. Ɛŋa ci mɛr ja̱k ɛ bi nɛ ɛ guäär ɛŋa ci mɛ nɛn ɛ gui̱r nɛ ɛ bɛ nɛ kulɛ käp kä la ɛŋu käp ɛ nɛ ɛ lanyɔ kɛnɛ Nyakuac Ka̱a̱ŋ. Ɛ dee yɛ ku jiök i̱ dee dual ɛ Nyakuac Ka̱a̱ŋ, Nyakuac Ka̱a̱ŋ ɛ cieth ɛ daan. Jɛn tɛ wi̱i̱ kä käl gär ɛ gua̱a̱mɛ ɛŋu lɛɛl ɛ jɛ mɔ. Ɛŋu lɛɛl ɛ jɛ. Ɛŋu lɛɛl ɛ jɛ mɔ. Ɛŋu a lɛɛl jɛ mɔ. Kä bɛ riɛk dee bɛ jiäk jɛn kä ruaadɛ. Ɛ nyimaar mi cɛ kui̱c, it is up to her. Ɛmɛ ŋo̱ri jɛ la jɛ lualä bɛ lath mɛ bɛ dɔŋ kɛ gat kɛɛl. Ciɛ gat luɔny. Ciɛ liŋ tɛ gat bɛ nyɔk da̱a̱p yɛn luɔm diɛl yɛl kɛ murɛ kɛ thokdɛ. Ɛ liɛl bä kɛ kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱ nyakin. Ɛ liɛl bä kɛ kɛɛl nyi jiɔk mi thil luɔt. Ina kä ŋɔ̱ŋ jiɛl jɔk jɔk bi nɛy ci puc. Ɛ bi kua̱c cuŋ kut gat ɛmɛ tɔt jɔk bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ cɔl dɔŋ ji̱ dɔaŋ 1961. Kui̱rɛ kɛ gaat nyin tiani lueth i̱ cul dhöl ɛ lac. Ɣä dhol kɛ cieŋ mi thil ciɛ man ti lueek jɛ mi ci ga̱a̱c ca ku ɣöök ji̱. Kɔ thilɛ wat mi ci ben ɛ wi̱c ɛmɛ ɛ jɛn dɔ̱a̱r ca kulɛ jɛ wa̱a̱ wa̱a̱ thaar. Wa̱a̱ wa̱a̱ thaar kä mi te nyier ben tiɛw thi̱n ŋu ya go̱r nyɛ ben tiɛw. Ji̱n dhol ɛmɛ yɔr kä nyier ben tiɛwdun. Wi̱i̱ lom jɛ thor ɣöö dee jɛ lual ɛmɔ. Ɛ ku ci thar ku ciɛ pul kunyɛ. Ɛ ji̱n ɛn a bi kueth ɛ ci puc bi wä jiök ɛ tëë bo̱o̱th mi cɛ näk jek nyimuɔɔr. Ɣän dee ciɛ ji̱ nyin leerädun. Nyin leerädun wi̱i̱ kɛ ka̱p dhɔaarä a waŋ yɛn duel mat yɛn daar kɛnɛ leer kɛ wa̱a̱n. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni te yɛn a character mi gɔaa. Ciɛ liŋ dee nyaar mi a mi naŋ a kar calɛ ti kɛ good character. An liɛl ŋa̱c bi kua̱r ruac rɛy naath. Ɛ ji̱n cieŋ mi com cieŋ mi yɛn kɛ nyaar a kar calɛ i̱ te biak kɛ liw. Guɛc kɛ jɛ ma buny ma bär. Ɛ thuk duel i̱ diaal ama komɛni. Cieŋ mi yian kɛ kä kar calɛ nyam mi tɔt mi tok ni dap mi cua yian kä kar calɛ. Mi cua yian kä kar calɛ ca mi liŋ wurɛ ca mi liŋ ni a ci poc. A ci poc. Ciɛ jiɛn thil ŋi̱i̱c ɔ kan i̱ ŋi̱i̱c gɔaa di bi ruac kɛ nɛy ti thuɔ̱k ti kɔ̱ŋ. A ci poc wi̱i̱ rɔɔd i̱ cɔl i̱ nyam mi thuɔ̱k ji̱n nyam mi yian kɛ nyaadɛ kä kar calɛ. Ram mi yian kä nyaadɛ kar calɛ mi ca yian kɛ ko̱r yian yɛ kɛ wä cɛ wut cua duel. Duŋ lɛl i̱ gaak ni kɛn ŋuɛn cieŋ mi dɔ̱diɛn dee la good character. Ram mi wä cua mi wut duel. Kɛ daar ɛ jɛn daar ɛ te ji̱ mɛ wi̱i̱ käc kawai. Wi̱i̱ kawai kac wi̱i̱ puɔl in kac te ca i̱ wä ka̱a̱ŋ kɛ nɛmbär mi tɔt mi kula wä kɛ ji̱ gua̱a̱r luɔm lär mi liɛl ŋa̱c mic. Cu i̱ kɛ raar cieŋ ɛ pay thar wä lak cu i̱ lar i̱ wä bi wä kut wut ɛ kuɛ cieŋ ɛ bɛ ji̱ wä lom. Ni kä England. Ɛ rier mi ŋäth ɛmɔ te ji̱ la te ni thar wä pok bok thar wä da̱a̱ buni jɛn ɣöö ŋä ciɛ bak. Ɛ ji̱n mi ŋäth ɛ bi na bɛ kueth ɛ ci puc. Naŋ liɛlɛ. Cä la̱r i̱ cɔ cäŋ du naŋ ko̱ dee ji̱ lum thilɛ yɛ maar cikɛ maar kɛnɛ nya̱a̱k cikɛn maar ko̱ gaat kɛ cikɛ daam nya̱a̱k thilɛ rual i̱ te yɛ wä no̱o̱ni ɛ cɔlɛ. Ɛ bi ko̱ ɛ cɛ ben kɛ wut i̱ cä wut no̱o̱ŋ ji̱ ram mi bä kɛ protection ko̱ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ɣet mëë ca ji̱ no̱o̱ŋ cu i̱ kul bɛ jiɛn i̱ wi̱i̱ raan cɔl Europe cɛ cië Canada kä cɛ cië US. Yio̱o̱kun kɛ yio̱w ti nyinkun kɛ ti thia̱k thia̱k ko̱ diɛn kɛ yio̱w ti mi la yɛn wä kä Africa ciɛ too expensive ko̱ diɛn kɛ kur bä kɛl. Kɔt yɛn ɛ cie ɛ ŋuan i̱ yio̱w Toronto kɛnɛ i̱ gua̱a̱mɛ. Ɛ köt mi com köt yɛn kɛ kur bä kɛl kärɔɔdiɛn. Kɔn ji̱ wec ɛmɛ kɔn nɛy kɛ yio̱w ti 2000 ti te wi̱c dee kɔn pa̱a̱r. Kä lät kä kɔn. Ji̱n cɛ yio̱w ran mɛ lim mi wa̱a̱ kɛ ta̱a̱ kɛ ciɛ maar i̱ wi̱c cu bi guic ni ɣöö nɛnɛ wa̱a̱ kɛ wut kärɔ̱ ciɛ ɣän mi dee pɛn i̱. Gua̱a̱ ruac nɛy thi̱n cä mɛ cä lo̱k cä lo̱k. Thiec jɛn i̱ ŋuak dee pa̱k kɛ cieŋ thiec ji̱n dee cu wä dee yuɔr rɔɔdä thi̱n. Ɛ ji̱n ɛn dɛl bär mi ciɛ ji̱. Mi dee duec ɛ wut ɛ ta̱a̱ kä bɛ lɛp ni tharɛ ba cu lom. For what? Thilɛ mi cɛ lel ɛ ruac ni nɛy kɛ thokda. Ciɛ ɣän lat jɛ mɔ, mɛ wi̱i̱ jɛ ɣätdɛ, ci wä kä Africa, ci thar wä kä Africa ji̱, ci wä kä Africa. Ciɛ ɣän lat jɛ mɛ ruac kɔn, ciɛ liŋ, ci liŋ ni ruacda mɛ ruacni. Ɛ jɛ lätdɛ ji̱ mɔ. Ɛ kɛn tëë wi̱i̱ gui̱rɛ ni, wäni ji̱n kɛ ɣöö wi̱i̱ lan ni kɛrɛk te run wä yɛn maar, wi̱i̱ lan ni ɣöö nɛnɛ iŋu ci nɛy ɛ ga̱a̱k. Mɛ ga̱a̱k nɛy ciɛ jɛn mɛ te liɛl wun. Ciɛ kɛn guɛɛrkun mɛ ro̱t yɛn ciɛ det kä layɔ ɛ ɣän. Tɛ cɔw ran mi cä ro̱l kä yɛ kä mɛ ro̱t ni li̱elkun. Mɛ ro̱t ni li̱elkiɛn ɛ kɛn nyiee muɔɔri nyaŋ ŋɔth. A ci puɔ̱c. Ɛ ji̱n dee bɛ kueth ŋɔath ŋɔath bi mɔ wä nööŋ bi lɔw nööŋ ɛ liɛl thokdu ciɛn nyɔɔl liɛŋ i̱ ŋak ŋu ŋak ruacni kɛ ɣä ciɛk ɛ la ɣän la lun ɛ la ɣän. Kɛ ɣöö ka̱n i̱ jiök i̱ tɛ ciɛ nya bɛ̈ɛ̈l i̱ go̱r bi liɛl wä kɛ raar bi cu ciöt ɛ liɛl nyimuɔɔr ci ciöt ran nyɔɔk kek. Mi go̱r ni ɛ go̱r ɛ ciɛk cu rɔɔdu nyɔk i̱ ca welu an in lɔw inɛ bia bä kɛ liɛlu kä lɔw wäkɛ ni. Ɛ liɛl yɛn bee kä lɔw te cɔɔl tɔ. Ɛ liɛl yɛn bee kä lɔw te la ruac kɛ ji̱ tɔ. Ɛ liɛl yɛn bee. Cä la̱r i̱ liɛl yɛn bee mi kɛ go̱n wal kɛ mor ɛ liɛl yɛn bee kä lɔw te la ruac kɛ ji̱ bä kɛ liŋ. Ɛ liɛl yɛn bee ta̱a̱ duelä ciɛn te duel yɛ ram. Te ram ciɛ mɛr pɛy. Lɔw lial wä te la ruac kɛ ji̱ ɛ kä bee. Ɛ kä bee te ɣɔr ji̱ tɔ. Cä liŋ cä ŋiɛ ci raan lip ni kä Australia li̱i̱m liɛl ŋa̱c ci mur ciɛ jak. Ca ji̱ moc yio̱w ti 2000. Australia. Ci wut ciɛ lim ni kä long distance ɛ jɛn tëëk kä ti thi̱n. Tëëk kä thar ci nyi la liŋ nya. Nya yat juɔ̱ɔ̱r ram rɔ kä thar ciɛ ray. Ɛ jɛn ta̱a̱ te ji̱ li̱i̱m ni yio̱w kɛ muru. Jek yio̱w muru everywhere. Gui jiɛ ji̱n ta̱a̱ thar mi tekɛ la video. A ci puɔ̱c. Ku ci ŋɔak bi̱i̱ nikä. Ŋɔak mɛn a cieŋ ɛ lat i̱ guäyni wi̱i̱ ti kä lat wi̱i̱ kɛ lat. Thil ram ci ji̱ ma rɛy ruac wi̱i̱ ŋɔak ɣät ji̱n kärɔadu ruac nɛy ni kɛ ruacda. Ci rɔ ɣɔ̱ a thi̱n i̱ ɣän lat duɔ̱ɔ̱rä lat yɛ di. A ji̱ lat yɛ di ti kuda kulɛ ro̱o̱t wä di̱t ni lɔcdu kɛ ɣöö ka̱n i̱ cɔal gua̱a̱r ruac kä ruacdu ca yɛ go̱o̱r. Mi ca ŋun lo̱k kɛ liɛl ruacdu. Ɛŋu lo̱k kɛ liɛl mɔ mi cɔ cäŋ ni mi thuɔ̱k ɛŋu lo̱k kɛ liɛl mɔ. Ciɛ jiök ti naak kä lany ku yɛ dee bun ɛn kä lany ni cia. Tiɛkɛ yiëëdä tɛth dhɔriɛ. Yiëëdä tɛth dhɔriɛ mɛ dee but kä lany dee. Yiëëdä tɛth dhɔriɛ. Yiëëdä tɛth kɛ jɛ cɔ cäŋ ni. Payä gaat nɛn kɛ jɛ. Ɛ biɛ wä jiök i̱ dee wä röl. Ta̱a̱ kɛ gaat kä te nɛn te wä duel gɔ̱rä ji̱n kɛ gaat. Ji̱n kɛ gaat ɛ ŋu röl kä jɛ. Ɛ ŋu röl kä jɛ di na wä jiök i̱ te na kɛ cɔw kui̱ci character i̱ te dee kɛ na dee ciɛ character. Ji̱ ram mi la kuäl i̱ ŋɔak kä kɛ ji̱ cu luuni. Kɛ ji̱n ŋa. Ti kɛ cɔw mi ci kɔn nyuur jɛn kɛ ji̱ ni nya̱a̱k kia te ni̱ni ci yɛn dee kɛ ni̱n da̱rä mi luɔm kɛ ni ji̱ lɛɛr. Kä Europe kɛ gaat. Cäŋ wa wä na kä diɛn ɛ walɛ dee kɛ jek kɛ gaat ɛ ci puc. Pilath gaat tɛ ci yäŋ ni ro̱l buny. Nyaadu nɔmɔ ci wä ca wä käp buɔ̱ny inɛ. Cuɛ kulɛ bä ka̱m muɔɔr. Nyaadu mɛ ku duel ɛ cuath kä Gambɛla rɔmɛ ji̱ni. Rɔmɛ ji̱. Rɔmɛ ji̱n ɛ nyaadu. Mɛ tɛk kä Gambɛla rɔmɛ ji̱n. Bi kua̱ wee la ruac kɛ kɛ nyaŋ ŋuän ŋuän ŋu wa lat kɛ kɛ ŋu wa lat kɛ kɛ na. This time we take care with our kid. Ci na panic about cul. Ko ci kot gua̱a̱ culi. Kɔn thiec ni gaatku. Ta̱a̱ kɛ gaat kä cäŋ gua̱a̱. Ɛ kɛn nyiŋ da̱a̱r rɛw ti ca naŋ ciek lialu ni nya̱a̱ period. Ta̱a̱ kɛ gaat kä ti more than two. Ji̱n ti kɛ leŋu te ni ji̱n kɛ cual i̱ duel kɛn ɛ dheni. Bi na kulɛ bä ŋɔ̱ŋ kɛ ŋu kä duun mi̱eth ci bi li̱w ni wi̱i̱ kua̱n. Cam jɛc mi thil luɔt mi̱th ni kɛ mi̱eth ja̱a̱ni pa̱ny. Ni kɛ mi̱eth ja̱a̱ni kɛ ji̱n ja̱ŋ ɛ cɔal i̱ kɛ yɛn ɛ dee la cɔal i̱ mandarɛ ni. Kɛ mandarɛ ni la di̱t i̱ jia̱ckiɛn ɛ jɛn ɛ rɛ̈t kɛ wut ɛ cam ɛ jɛn mi̱ethu la mi̱th i̱ cä lɔcdu jal. Ɛ yɛn ɛ kuän mi ca lath wi̱i̱ cäth dee yɛ bɛl kɛ jɛ kɛ ɛ ji̱n ŋa. Ɛ ci puc ɛ bi kɔn wi̱i̱ ca wi̱i̱ lɔ lɔw kä lɔw ti ŋäc. Nyɔkɛ ciöt kä lɔw ti la cɔl nyɔkɛ ciöt nyɔkɛ ciöt. Lä ni ciöt kɛ ruac na kä lɔw ti la ruac kɛ di. Lat ciöt kɛn one day mi wi̱i̱ bɛ raar. Thil i̱ jɔɔp ɛ jɛn bun i̱ ji̱n mɛ wä run kä. La video kɛ ciöt na ci puc luk ni ram ci ruac gua̱a̱r ci rɔ wä ɣa̱t thi̱n. Di na bi kum ni kɛn dɛ ci puc. Di na bi kum ni wi̱c mɛ la ji̱ a kukɛ ɛŋu ci go̱r mɔŋ mi gɔaa mi lɔc di tɛth. Kɛ wec di ji̱ gaatku kä walku ti la näk na ɛŋu ci kawac ni näk kɛ bi gaatku luɔc jɔkɛ. Gua̱n wal mi thil luɔt cɛytan. Ɛn dee bä ruac ni kɛ cɛytani. A ci puc. Tëë ciötdu mɛ cä cɔk. Cä rɔɔdɛ wä ŋi̱ny ŋɔth cä rɔɔdɛ wä ŋi̱ny ŋɔth ni nɛy te ruac kɛ ji̱n nɛy te ruac. Lueekɛ ni nɛy ti biɛt. Kɛ mi tɛm mi ca lɛ guic rɛy duɔ̱ɔ̱rä yes dee na lueek. Kɛ ruac cɛ di̱t kä media. Dee ko̱r dee lɛ gueny gua̱a̱th kɛ ji̱ peny tekɛ thuk dee kɛ ruac dee lɛ lat ciɛ kɛn ji̱ media dee ko̱r wa tɛɛrä kä cikɛ cup. Ni ɛn puɔ̱nydu bi cop inɛy. Ma te gaat ku jɔ̱ɔ̱r ku yɔr wä luäk kɛn nɛy te kä Nathir wä luäk kɛn. Mi ji̱n ya wut mi thuɔ̱k. Bun ji̱n a go̱ŋ go̱ŋ kä social media. Ku yɔr din ku yɔr kä Africa. Yɔr bi na lɛ wä luäk kɛ ɣöö gaat ku ta̱a̱ ka jɔ̱ɔ̱r. Bi nɛy ti te gaat bikɛ duɔth ba yol ɛ lo̱ thok jɛl wä lɛl yɔr wër kä Africa. Wër kä Africa bi na wä luäk kä Nathir. Wërɛ bi na ɣä luek ko̱ ti baŋ ɛ ji̱n piri yɔr koni. Ɛ dee yɛ wä jɛ wä tɛ ram cä kɔk ɣän. Do you think I'm stupid? Dee wut kɔk ci ji̱ mi la kɔn moc ni gua̱n wut inɔmɔ kɛ yio̱w di kur bä kɛn. Ɛn dho̱o̱l ɛ tɔɔdan ku ruac ni ɛn yic mëë kueth kɛ jɛ kä TikTok cä ga̱a̱c. Mëë ca jakä one of my friend. Cɛ jakä tha̱a̱ŋ ruac ni ɛn thaap thaap kueth kɛ jɛ kɛ kueth mi di̱i̱t cɛ luäŋ kɛ mi loc jɛ jɛ kui̱cɛ ruac bä ku ŋu lɛ wä lat kɛ jɛ ɛn dɔ̱a̱r ɛn da̱a̱n. Ɛŋu lat ikɛ jɛ? Ci wi̱cdɛ yic kɛ ciɛ maŋ kɛ wal ku te kɔn ciɛ maath kɛ wal cɛ dɔ̱r kui̱cɛ ni mɛ latdɛ ca kueth kɛ kueth mi di̱i̱t ca yɔr ɛ dɔ̱r. Ɛ nyam mi tekɛ TikTok kui̱cɛ ni ɣöö dee duɔl wi̱c la muɔ̱ɔ̱nyɛ ni puɔ̱nydɛ nɛnɛ cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ci lɔcdɛ jiäk dee bä ruac kɛ na kɛ cɔw mi tekɛ TikTok. Ram mi kuɛn kɛ ji̱ TikTok, TikTok cikɛ ci ji̱ tɔɔyni. Cärkɛ kɛ tɔɔyni nɛy ti tekɛ TikTok cärkɛ kɛ tɔɔyni kä. Kɛ lat kɛ ni nyin gan kɛn diaal whether ɛn ti runi jɛn bä ŋuan kä ti kä TikTok. You are very, ɛ ji̱n tɔɔy. Ɛ ji̱n tɔɔy. Kɛ ti lat kɛ thi̱n cikɛ ti gɔw. Cɔwdu ɛ tɔɔy ɛ lɔ kuɛn kɛ ji̱ tɔɔy. Ɛ tɔɔy mi kuɛn ji̱ ciɛ raan. Ca ji̱ kuɛn ɛ tɔɔy tɔɔy ɛ jɛn ɛ tekɛ TikTok kɛ ti kɔn kɛ ti la lat kɛ tɔɔyni. Nyin tɛ nyin ka guic gua̱a̱mɛ kä TV kɛ tɔɔyni. A dee ku ɣä ŋu ɛn ciɛ lan ni ɣä ŋu ci picture nyuɔth kɛ ŋu. Buni ji̱n kä mi thil mi ŋäci kɔ thilɛ benefit mi te thi̱n. Whether bi ci rɔ dhuny kɛ tharu ca ji̱ thuri di, I don't care. Ta̱kɛ nyin kä te kɔŋ te latdä thuɔ̱ɔ̱rkɛ ji̱ kɛ lualu, thuɔ̱ɔ̱rkɛ ji̱ kɛ jɛlu tɛɛraar, thuɔ̱ɔ̱rkɛ ji̱ te ŋu di ci rɔ gɛny. I don't care about this. Cin kɛ go̱r. Thilɛ mi go̱o̱r thi̱n la jalä ni lɔcdä kɛ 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 ti la lätdi la lɔcdä jalä kɛ muurku ti la jek. Cok ni kɛ thokdu cam jɛl yɛn gua̱a̱ la wi̱i̱ kɛ jek thi̱n cam nyinku kɛ muurku ti la jek na cam kɛ. Mä cul ti la jek na cam jɛl yɛn lɔp kɛ kɛ ɣa̱lɛ bikɛ cam ci na ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱ny cien mi gua̱n wal mi. Puɔ̱ny cien mi gua̱n wal ɛ ci puɔ̱c nyakim. Dee yɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ɛn cieŋ ɛ kɛ ram ci nɛy ruac wala ruac nɛ ŋu naŋ jɛl nyimuɔr thi̱n ɔ. Ɛ ji̱n kuɔ pɛn ni kɛ jɛ. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛ wi̱c mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛ ɣääth ɛ cɛ cäŋ. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛ ɣääth ɛ ma ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱m. Ciɛ liŋ ɛ dhɔr a tɛɛr rɛy dhɔaar yɛn duel a ja wi̱i̱ duel ma. Kɔn i̱ thiec ni area cieŋ kɛnɛ i̱ wi̱ni rɛy cɛ cäŋ dä ŋɔk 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 dä wa cɛ cäŋ liɛldu ɛ kui̱c ni area cieŋ man thi̱n. Lär yɛ gua̱a̱ cieŋ man thi̱n mi ŋäc yɛ lär yɛ. Lär yɛ gua̱a̱ ɛ cieŋ man thi̱n kɛnɛ nyiman i̱ wi̱ni bä kulɛ ŋa̱c kɛ ji̱ ciëndu kui̱c ni ɛn gua̱a̱ muɔɔthu. Ɛn ku cɔwdu lɛ da̱a̱ wi̱i̱ ɣän i̱ man ram mi dɔ̱diɛn. Puɔ̱ny muɔɔthu dhɔrɛ ja̱a̱ni kä Gambɛl. Ciɛ luäk gatdɛ ɛ ɣöö ci nya̱a̱ kulɛ ben bi gatdɛ jɛ luäk mi ɛ wun mi thuɔ̱k. Puɔ̱nydu ŋäc yɛn i̱ wän ŋi̱i̱cɛ bi lɛ wä ŋa̱cni man ram mi dɔ̱ŋ. Wi̱i̱ te ri̱i̱t ri̱i̱t jɛ dap kɛ gat thi̱n wɛɛt dɛ dap ni cieth wala dap ni kuän. Wäth mac mi. Ŋu naŋ ɛ thi̱n? Ɛ ŋu naŋ ɛ thi̱n ɛ koc ci dap dhɔr ɛmɔ wäth mac mi from that dhɔr ɛmɔ. Cä la̱r i̱ ɣöö ta̱a̱ kɛ nyaadä mi ca cɔl kɛ ciöt mandɔɔndɛ ciɛ mandɔɔn jal lu. Ɛ mandɔɔn nyaadä ɛ muɔtdɔ. Ciöt mandɔɔn nyaadä ciɛ liŋ ciaŋ cualɛ di cual jɛ kɛ ciöt muɔthu. Cualɛ Nyajuɔl Kɛ̈t ɛ muɔthu mar yɛ. Ti yɛn ŋa mar i̱ bi wä mar ni mar kɔn i̱di. Mar kɔn i̱di. Mi riɛ la̱t maar ti ruac i̱ dɔ̱r dɔ̱r mi thil luɔt wä kɔn maar i̱di. Maar kɔn i̱di. Kuci ŋɔak ɛlɔ̱ŋ nyakin. Cieŋ i̱ juak juak inɛ ni ciaŋ ci ma nɛn pör ci ma nɛn pör jɛn ŋɔɔth ŋɔɔth kuoth ini na kɛ li̱el wuni ni ciaŋ li̱el wuni. Tekɛ liɛlu. Ca ji̱ ku lam ni kä ti wa cieŋ kɛp ɛn nɛy diaal. Ram mi la kɔakɛ yio̱w cam jɛny mi gua̱n mi̱eth jɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱r wee wä jɛl ŋa̱c ɛn. Thil ram mi cɛɛt kɛ jɛ kä wuɔrɔ. Mi la köök kɛ liɛlu ni ciaŋ bi ciɛ muɔɔr wä kueth guic ji̱ ɣän dee ɛ pɛy dee ciɛ maar ɛ kueth ji̱n ɣän nyi jiök mi ciɛ ji̱. Ci ɛn thiɛp diaal ɛŋa ruac kɛ ji̱ ɛn ka̱r kɛ liɛl luum mäni thokdu ɛŋa dee ji̱ ɣɔr ɛŋa dee ji̱ ɣɔr kä kɛ nɛy ti ci kä kueth ɛmäni dɔŋ ti te wi̱c. Pɛy kɛ ji̱ kɛ yio̱w ji̱n dua̱r mi la pɛy kɛ ɛŋa ci ji̱ pɛy ɛ buk pɛy liɛlu kɛ liɛl buɔ̱k kɛɛl. Mi nyɛ ka̱n kɔc ka̱ŋ pɛy ji̱ mɔl liɛlu kɛ liɛl nyɛ ka̱n kɔc ka̱ŋ mi nyakin pal pɛy ji̱ mɔl liɛlu kɛ liɛl nyakin pal kɛɛl wurɛ. Bia biakɛ bia bä yɛ lip. Kɛ ŋɔ̱ŋ ɛn i̱ ciaŋ i̱ nyiecni kɛ na nyiecni kɛ na cä la̱r i̱ nyɛ liɛl lun ëë ci raan riac kɛ thurbil ŋi̱ci gua̱a̱th tëë thi̱n pɛ. Cä la̱r i̱ bä nyiec kɛ raan kɛ tetdä thilɛ ram mi go̱o̱r ko̱r. Dee wä buut kɛ wuɔ̱ɔ̱r. I̱ wa nyiec kɛ na kɛ thok ilat mɔ puɔ̱ny cien mɛ tharal. Ɛ cua i̱ ku liŋ ilat diɛ kä Europe ɛ ca na yian kä Europe kua liɛl lun lɔ moc record kɛ liŋ mɛ ca na yian kä Europe. Ɛ the same government. Cak jɔɔcni mi thil ganun mi ɣa̱l mi thil mi ŋäcɛ. Ɛ kɛn dee lätdi tëë wä kac kɛ ji̱ wi̱i̱ cul ka wa̱a̱cni kac. I̱ ca na yiɛt kä North America. Pa̱th wälɛ mɛ kɛl i̱ ŋuɔ̱t kɛ kɛ kɛn. Dee pa̱k ca yiɛn i̱di. Ama kua gaat gulɛ bä yɔ̱c kɛ jɛ koc ji̱n wi̱i̱ kä ɣöö pa̱th gua̱a̱k kua̱n mëë ci ɣɔw thil kuän. Ca duɔ̱ɔ̱r ca tha̱a̱ny kɛ ɣöö kui̱ci gɔ̱a̱r. Ca ji̱ jiök warɛgak ɛmɛ tha̱a̱nyɛ warɛgak ɛmɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ ciɛ tha̱a̱ny ala ɣöö min ca ji̱ nɛn ala ɣöö cia kɛ la̱c yɛn nɛy tɔ̱ ci ruacɛ ji̱ ci wee ni bä gat kɛl i̱ bä wä näk. Ciɛ liŋ tɛn nyin dɔ̱r ala yɛn ka lät kä Africa lat kɛ wi̱c. Ciɛ lar i̱ gat kɛl i̱ bä wä näk kɛ duŋ kua̱n mɔ ji̱n cieŋ mi com a gua̱n mi̱eth mi thil luɔt mi ŋuth jiec mi ciɛ rueth. Cu jiɛn jiɛn du warɛgak ci tha̱a̱ny kɛ ɣöö ca liŋ i̱ ciɛ lar i̱ bä gat kɛl i̱ bä näk kä gaat i̱ ca naŋ tɔ̱. Cɛ thuɔ̱k ci puɔl in ni jiɛn kɛ kui̱c mi kui̱c yɛ. Ji̱n stupid. Ci puɔl in ni jiɛn kɛ kui̱c mi ca ji̱ nööŋ cäŋ ji̱ kumɛ ti̱ni kui̱c yɛ. Ci ben jiäkni cieŋ a ca rɛk. Ɛ jɛn wädu tit. I̱ ku rɔɔdu lɛ pur i̱ nyiny kɛ puɔl i̱ däŋ a i̱ ku lɛ luäk kä ca set up already. Ca set up ni kä wä päth. Ɛ la jäli kɛɛl kɛ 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 nɛy te näk ji̱. Jäli kɛɛl kɛ kɛ nɛy te näk ji̱ gua̱n mi̱eth. Mi cam jɛc. Mi dhɛ la ja̱ŋ mandarɛ. Mandarɛ. La ɣa̱l a muth ɛ kɛɛl kɛ kuändɛ. Mi ci na cuc kä Europe guamɔ kɛn ɣa̱l ni Somalia ni diaal a ka ruc kɛ kuan kɛn kɛn but kɛ kokä thuk kɛ kui̱di gua̱n mi̱eth. Ɛ ji̱n ŋa? Kɛ kɛn di la li̱m ni kɛ te la liɛŋä ŋa̱c kɛ ji̱ Europe diaal ɛ ŋa kui̱c mɔ. Background ca latdä ciɛ mi liŋ cɛ mi liŋ kä Calgary. Li̱em ɛ tok yɛn ni kɛ bendun ni ja̱a̱ni mɛ walɛ cɛ rɔɔdɛ ŋic guic yɛ dee nɛy liŋ. Kɔn ciɛ nyaat ti wut ma dee a pa̱r kɛ muɔɔr. Ji̱n ma di la mi̱th kɛ cul tuni. Cul tuni Gambɛl ti la wa kuarɛ kä ba̱ru. Ti ca ɣɔ̱ ku jiaŋ a buny kɛn diaal duɔth diaal kɛ wawdiɛn kɛl bi muɔ̱ɔ̱r kɛ ku bɛ ji̱diɛn ku liny. Ɛ kɛn ca ma kä Gambɛl kɛ ci ca moc yi̱ yio̱w dee wä jiɔk na wa wut kɔk wi̱c jɛ dee maar kui̱c kɛ wut. Ji̱n ɛn duaar mi ci ji̱. Ram wä bɛy ni cul kä ciɛ mani di bä ruac kɛ ɣä ci puɔ̱c ɛŋa lär ji̱ mɔ. Cu raan mɛ nyɔk mi go̱o̱rɛ ɣä go̱o̱rɛ la nyɛ walɛ ciɛk cuɛ nyɔk kɛ go̱o̱rɛ ŋu ca wä lɔw kɛ ŋu kɛ ŋu kä ŋu gel wu cɛ bi thuɔ̱k. Cuɛ nyɔk kɛ jiök ŋu ŋaŋ ŋu ŋaŋ kɛ ŋaŋ ŋu ŋaŋ mi ruac ji̱ go̱o̱rɛ ɣä ciɛk ala nyɛ wal. Ko thil ram mi cɛ wä kɛ kɛnɛ ku. Mi go̱o̱r nɛ go̱o̱rɛ ɣä la ji̱n cua wi̱i̱ ŋaŋ ŋu ŋaŋ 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 kɛ ŋaŋ ci nɛ go̱o̱r ruac liɛŋ ŋa̱c mɔ ci nɛ nɔk. Lo̱k ram la ruac ŋaŋ ŋu ŋaŋ ŋaŋ ŋaŋ. Ber kä ɣä la nyɛ wal ciɛk ala wä lunɛ. Cu ben ŋɔɔth ŋɔɔth kɛ wut. Ruac mi lat kɛn yɛ däär na but cuŋä. An thiec nɛn mi cɛ wä la̱t ji̱ cɔ cäŋdu kɛ ruac mi dɔ̱diɛn ruac nɛ la nɛy da̱a̱n diɔ̱k ta̱a̱ kɛ witness. Ciɛ kɔn da̱a̱r rɛw ruac tɔ̱ dee kulɛ wä cak. Nyɛ kueth juc tëë thi̱n ji̱n tɛɛ jɔ̱ɔ̱r mɛ ruac nɛ ŋu ka̱n liɛl wä cɔl kä ji̱n ciek däman mi thuɔ̱k ŋäcɛ ji̱. Cɛ la̱r jɛ nɛy dha̱a̱t wä nyamɛ kuecä ta̱a̱dɛ. Yɔ̱n yɛ kä mi bɛ wä rɛc ɛ puɔ̱ndu. Yɔ̱n yɛ kä mi ken ji̱ bɛ lɔk mi cɛ bɛ lɔk nɛ yɔ̱n yɛ kä. Kɛ ruac na kä group biɛ wä ji̱ kɛ mi cɛ lat kɛ ji̱. Tɛɛ mi ci wä dhal jɛ kä ji̱ puɔ̱nydu. Ŋäcɛ ji̱. Ŋäcɛ ji̱. Tɛɛ yaŋ mi ca luɔny jɔɔdu ɛ jɛn cɛ nya̱a̱k luɔny yaŋ kiɛ ci nya̱a̱k ɛ luɔny yaŋ. Gua̱a̱k kuënɛ ŋäc kɛ rɔ. Ŋäc kɛ rɔ. Ci ɣän la liɛl go̱o̱dun. Ci ɣän la liɛl go̱o̱dun cua yɛ kulɛ bä tuɔ̱ɔ̱m. Ci ɣän la liɛl go̱o̱dun dee yɛn pal yɛ cua yɛ bä tuɔ̱ɔ̱m yɛn dɔaar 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 ti mumuni mumu mumu. Kɛ thok Nigeria dɔaar mumuni ti cua kulɛ bä tuɔ̱ɔ̱m ɣän. Ɣän nyɛ pek mi dɔ̱ŋ cua jɛ lun kulɛ bä tuɔ̱ɔ̱m. Cu yɛr kulɛ wä ŋa̱c yɛn mumuni ti yiec yiec yɛn diaal guic yɛn ala Sandram ni yɛn diaal. Te wäŋkun nhial ni te ji̱thkun coŋni. Ci ji̱th dɛy dee ti pay daw. Kɛn ta̱a̱ dɔaari. Ɣän bä yɛ bä tuɔ̱ɔ̱m ɣän la liɛl go̱o̱dun nyakin ɣän la liɛl go̱o̱dun ɔ. Ɣöö cu yɛr ɔ bɛ jäk ɛ jɔkda. Mɛ ji̱n wi̱i̱ kä pɛp bä wi̱i̱ raan go̱o̱r ci ciöt wä kui̱c. Kui̱c ji̱ ni ɛ ɣöö biɛ spɛl i̱di. Cualɛ wä go̱o̱ri nyi kueth juc kual a leŋ wä ci latdɛ ma del jɛ lupɛ kɛc raar kɛ jɛ kä Facebook. Inɛnɛ dee wä pal wa̱i̱ pal jɛ luɛ ji̱n ɛ ji̱n kuothä. Wa̱i̱ pal ci jɛ lukɛ ŋu. Ŋu wa̱i̱ pal kɛ jɛ mɔ ŋu pal ji̱ kɛ jɛ mɔ. Ɣän cä goro already guic yɛ dee raan pal ɣän. Ŋa̱c jɛ direction ɛ wä kä. Ɛ ji̱n ɣän mëë dee yɔ̱c kɛ tëë dee buɔth ciɛ rɛk mɛ wa̱i̱ yɔ̱c wa̱i̱ yɔ̱c ɛ nyɛ ku cieŋ cua i̱ wä yɔ̱c dɔ̱r. Mɛ ca pälä kä ben tiw cua i̱ kä ben ja̱a̱c pa lom. Ɣööŋ thar ga jiök ɛmɛ. Mɛ cil kɛ la wä wut ni kɛ 92 cua ji̱ wä nööŋ wa i̱ kam dhol ku cieŋ mɛn kuɛ ji̱ thuak la yurä ni dɔɔdɛ yɛ ram yurä kä wä buɔ. Jil mi ci ɣööŋ ɛmɛ thokdɛ jil nyi muɔɔr. Nyakim a ci puɔ̱c. Dee liɛl na bi kueth ŋäthi. Ber ka ɣa̱l a nyɛ walɛ ciɛk run mi wa luny jɔk duɔl gɔr bɛc bi jek. 7 day a week bä te jɔr busy ni ciaŋ. Bä te jɔr kä bä dhil ben kɛ thiaŋ bä yɛ ben a luɔcä. Ci nɛn anɛ. Bä jɛ ben a luɔcä ma go̱o̱ru ma banɛ tɛ̈ŋ ni piny cu rɔɔdu nyɔk ben ni tëë wä tëë ciöt kät gat wä a cin nyɔl liŋ thokdu. Ber a la nyɛ walɛ ciɛk yɛn a mäni ku te bi ɣɔr a liɛl yɛn bä raar kɛ nyit ji̱ käc. A liɛl yɛn bä raar ma ji̱n nya wut a ji̱ warkɛ. A ji̱ warkɛ ɣän ca ɣɔr. Ciɛ nɛn a lac mëë cɛ rɔ cieŋ from you a to here ta̱a̱ na ci ɣän jiök mi ci ji̱. Mëë ca liɛl lulut cɛ ri kɛ lulut wäär. Ɛŋa ci ɣɔr läri ram ci ɣɔr even single person kɛn ji̱ ɣɔr. A jɛn kulɛ wä te ji̱ cu ŋɔc jɛ kem kem wi̱i̱ni ciɛ läŋ. Mi cɛ i̱ däk kä ciɛ nyɛ liɛth cu yɛ kulɛ wä ŋuany ni ciɛ läŋ ku mäth lɛ wä go̱o̱ri kä ni kä Australia jɛn kulɛ wä mäth yɛ yɛn ɛ yum diŋ. Ko ci thil raan kui̱c ɛmɛ ci wä cɔt mi ba i̱ bɛ jiäk kui̱c mɛ ciɛ thil mi bɛ jiäk ba jiäk ni ji̱ la mandaarɛ. Ɛ ji̱n ŋa? Kä character ɛ ci muɔɔr bɛl kual. Kä thuan ma lual ci guur tuut kual. Kä waŋ bup. Dual ina kɛ yɛ dee wä nyɔŋ ni ji̱ kɛ no̱o̱ŋ. Ji̱ nɔn ci nyaadu duel ɛ cua̱k ca cu guic jɛn character raar ɛmɛ wal dee wä kuɛn ɛ ji̱n ɛ ci poc. Ɛn guic yɛ dee nɛy lum kɔn nyaadä kɛl ruac gɛl nyi muɔɔr nyakim liɛl lu kɛ liɛl nyakim. Fuck you. Bia raar. Bia raar bi kɔn thi̱n bia raar. No̱o̱ŋä kä mɛn lɔw kun te ɣɔr yɛ no̱o̱ŋä kɛ nyakä kä ko̱k ko̱k kä kɔaŋ lɔw te yäŋ kɔan nyakä kä kɔaŋ nyakä kä kɔaŋ. Bi kɔn kueth kä bä te kä my position. Cɛn dee pa̱a̱r kɛ yɛ yɔ̱a̱n kɔan ti thäral ti lual ŋa̱cni ti ciɛ jiök buɔ̱t cuɔl ti luɔm kɛ thukiɛn kɛ thärkiɛn kɛn la ji̱n thärkiɛn kɛ lep inɛ ciɛ bapni dee duɔ̱p te thärkiɛn ɣööŋ. Ɛ a ji̱n cul tuaar kɛ ni jɛ jälɛ kɛ tuaar thaak naath a jɛn tuaar cul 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 cul. Wä na rɛy thɔr biɛl cul wä na mi̱th cul te ni cul wi̱i̱dun. Ɛ kɛn te ni kɛn wi̱i̱dun thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee lat thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee lat ɛ jɛn ɛ nɛn ŋɛn ŋɛn. A jɛn thok ɛ ŋuth ŋuth ɛ te lɛc te kuany kuany kɛ rɛy ciɛth te cie ca cɔk ciɛth ni ɛn ji̱n ɛ ŋa dee ciim ni ji̱ guic lɛckä. Ɛn nyam rial puɔ̱ny lɛckä di cam ni kɛ la ɣöö dee kulɛ ɣer kɛ ɣän cieŋ dee kam dee kɔn pa̱r kɔn ji̱ kɛ lɛc te wa bo̱o̱r ɣöö lɛc ciɛth te ca cɔk ciɛth wa kuany ni kä däm. Ka wa ni cual jiɛl yɛn bɛ yuɔr ji̱ cuc wee kɛ lɛc. Ɣän dee wä lim ni lɛc my natural teeth motion. Guic ɛ gɔaa. Ji̱n ɛn ɣäl mi ci ji̱. Duri yɛ. Ram mi thil mi ŋäcɛ mi thil luɔt mi ci rɛm mi mar ŋuic. Ɛ ji̱n ŋa? Nyi jiɔk mi thil luɔt tiɛw mar ŋuic. Ɛ ji̱n ŋa? Ciek jiɔk mi yagak mi car muth. Mi bä yɛn kɛ rualkun dee bä kɛ yɛn i̱ cieŋ thiɛp. Ci nɛɛ di kulɛ li̱w kɔɔru di bä ruac kä ci puɔ̱c. Ɛ ɣä lär ji̱n. Lo̱k in ram mi jɛl kɛ jal bi wä jɛl ɛ kä wi̱i̱ na kueth ɣän dee yɛ kueth kucä kä duar kucä puɔ̱nydä. Ɛ ji̱n dee bä lat ɛ kucä. Kucä. Ci jiɔ ca rɔ bar kä mëë cä wi̱c. Ci liɛl puɔ̱c jiɛl kuɛl mi. Ciɛ tin. Ɛŋa lär ji̱ bi na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ cɛ ca̱ŋ mi ba bɛ go̱rɛ ɣän kɛ tin. A jiɛl wal mi. A ci puɔ̱c dee yɛ bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ maar kɛl kä ruaadɛ kɛ cɛ ca̱ŋ mi pay bɛ jiök pa̱nɛ cɛ ca̱ŋ wut ɛ kɔŋ kani. Ji̱n ti kɛ man cɔɔni kɛ guut kani mɛ cikɛ ndɛ kä lay kani. Ɛŋu mɛ ŋɔth kɛ liɛl wu nyier cieŋ thiɛpkun nyier cieŋ bi cɔ kual liɛl wu riɛr cieŋ muɔ̱ɔ̱nɛ. Kä kɛn ɛ kɛn raar kani kä. Man cɔɔni kä kɛn ci nɛn i̱ wi̱i̱ wee man cɔadu nya ca̱ŋ kualɛ te liɛlu. Kɛn diaal ti kɛn kä lany ni kɛ nyit diaal tɔ̱ cu kɛn kulɛ te kä lany du nɛy mëë kuoth kɛ ji̱ nyit ci nyɛ liɛl cukɛ kɛn raar. Lär yɛ kɛ ji̱n ɛmɛ ruac kä. Mëë ci ga̱a̱c ɛ ci yi̱i̱ cär ni kɛ luaŋ diaal. Ɛ ci puc di na ben kuoth ji̱n ɛ ugly mɛ thil luɔt mi. Ɛŋa mi nɛn ji̱ mëë ti wi̱c di wi̱c jiɔk na ca nɛn ɛ ji̱ raan kua na lɛ kuɛn kɛ ŋu. Mëë ba̱ny kɛ ji̱ däär cɛ ni kɛ tiɛɛr. Ciɛ wä thɛmɛ nɛnɛ kä ji̱ thar ni thiaŋ kɛ pak pak ni ni ɛn gua̱a̱ bi thi̱n ŋa̱t dee wä kuɛn ni ji̱ ciɛ jɛn ɛ wi̱el kɛ ji̱ mëë ku rɔɔdɛ wä kuɔ̱ŋ nhial da̱k. Ɛŋu mëë wi̱n a lim ni wi̱i̱diɛn la na ni ja̱l ɛ lutlut ci thuɔ̱k kɛ gueth kä 13 ciɛ wä wi̱i̱ lɔkä wi̱i̱ duel gua̱t. Kua ilɛ wä kuɛn ni ji̱ ram mi dee na cam. Ram mi la muth kuän kɛ ɣa̱lɛ dɛ kɛ bɛ kuän cam bɛ ɣa̱lɛ bɛ mat. Ŋa̱t dee wä di̱i̱l kɛ ji̱ wi̱i̱ lɔkä ji̱n la kɛn kuän kɛ daar nyierɛ la nɛy ka kuän kɛ ji̱ ka̱n cikɛ daar. La nɛy kuän ni nyier ti gɔw. Te nɛy kɛ nyi cieŋ thiɛm ma rum nyɛ kɔŋ loc jɔk ciɛ dar. Jɛn ɛ kuän ɛ la thäti kä mɛ ŋuɔ̱n ɛ kɛ kuɛ la rul ɛ nɛy kɔn diaal ciɛ dar mi la thuk cua ruthä kɛ ni daar ɔ. Ciɛ ji̱ mi dhil la. Kɔk kunyä thilɛ lɔcdu jaak. Jiäk yɛ cäk mi ya wi̱cdɛ moc mi la̱a̱k biɛ baar. Jiäk yɛ leŋ biɛ baar a cam jɛc mi thɔl luɔt dee ŋa̱cni wä maarɛ kɛ kɛ länh kɛ ɣä lany kɛn cie nya bɛɛl no̱o̱ni kɛ bidio te lat itɔ. Ɛn guic yɛ dee thok dee dee rɔ ji̱n ɛn ki̱th. Dee pa̱k cie ruac mi ca dɛ. Jɛl luk kɛ jɛl nya kuac ka̱a̱ŋ wiaa bia wiaa bia wiaa bia. Wiaa bia länh rɔɔd kɔ lany puɔ̱ny guɛɛr mi thɛr al ci lut in nɔɔth päth wäl ɛmɛ kɛɛliw. Jiɛn from there to there. Jiɛn ci yɔt kä yɔt dhɔr lɔkä yɔt dhɔr Gaa-jiök yɔt dhɔr Gaa-jaak yɔt kä jiɛ ben tiɛk ŋäthi mɛ luk ni wec kɛɛliw kɛ guɛɛr. Ɛ jiɛn ji̱ ram mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä ni ɛ lar cäŋ ɛ lar rɔ dhuny bi jiɛn bi wä kä yum diŋ bi wä jiök wiaa kueth ɛ nyɛ wal. Cä kɛ jiäk kɛ nyin ku diaal cakɛ la̱t ɛ information bi jiɛn ɛmɛ la kueth na bi na jiök wiaa kueth. Ɛn a ciɛ rɔɔdɛ bä lat. Kɛ kɔn manɛ kɔn a gar ɛmɛ ɛn a ciɛ ni go̱r ɣä bä rɔɔdɛ lat. Bi biɛt bi ben kui̱dɛ guamɛ. Bi bɛ jiök i̱ nyi̱dɛ nyamɛ maarɛ nɛy nyi ciɛ läŋdun da̱a̱ mäth ci nɛy maar kɛ riɛm. Nyin lialu liɛŋä kɛ yɛn mäni nyaŋ ɣɔth. Liɛŋ kɛ ti la latdɛ kɛ yɛn gil ŋa̱cni diaal tɔ cɛ yɛ kuethini. Wiaa bia. Mëë kuethini liɛl yɛn kɛ ɣä guamɛ dee rɔ bi ri̱t walɛ bi rɔ bi dhuny bi liɛl wa ca̱r kɛ ɣä. Kä cikɛ kueth. Cien päli kɛ ŋa̱cä ji̱n ɛn dam dam ciec ji̱. Cɛ dɔ ruacɛ kɛ pua̱c nath nya ŋuŋ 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 la luɔt ni ram a gaŋ ni. Ruac di ma dam dam ci kac ni luaak. Iŋu icu lɔw tɛnɛ iŋu kɛ ŋu cu ŋɔth tɛnɛ ŋɔth tɛnɛ mi ŋäth. Kä ma teni mur raar mur kun ma tekɛ raar ni mur yom diɛn jakä ji̱ kɛn yɛ nyuɔthä. Yes or no? Kɛn yɛ nyuɔthä. Mur mi ci kɔat mi cɛ tok dɔl thin. Kɛn yɛ nyuɔthä. Kɛn yɛ nyuɔthä ji̱n. Ba nyɔk a go̱r. Kɛn yɛ nyuɔthä. Kä ji̱n i̱ mecdu. Kuɛ la mecdu di kä secret ni kɛ kakä ji̱. Ɛŋa thil murɛ kɛ ji̱ kä nyit Gaa-jaak diaal. Nyit ji̱ kä diaal ɛŋa thil murɛ kɛ ji̱. Ram ɛ kui̱ci murɛ mɛ te raar ɛŋa. Di yɛ gak. Di yɛ gak. Nɛk naath mi thil luɔt. Yɛn te yɛn rɔ ruac kɔɔr nyaaki mi mäcdun ciɛ mäcdun. Ɛ nɛk ti diaal ɛn buarkun diaal kakä jɛ. Di wä lanɛ ɣän tɛ ŋa̱c ti cä wä kɔak. Ci dɔ̱r cɔ cäŋ ni mi cikɛ wä ruac kɛ ruac muridun ɛ gua̱a̱c ɛ wä yɛn ɛ ŋi̱i̱c cia ku kuoth kuoth ɛ kuoth ɛ yɛ ciɛ ɣɔ̱k. Kuɛ ya kuoth ɛ bi ram ɛ wä la cot ɛ bi ram ɛ kuoth bɛ wä la cot ɛ bi ram ɛ kuoth mɛ ma cɛ luaŋ. Pen ni ciɛk thärikun kɛ yɛn ŋa̱ni. Jiök ti thil luɔt. Ku ji̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ ji̱n nyaki̱n. Wi̱i̱ rɔɔdä ɣät kä ti ku ji̱ luɔ̱l ji̱n bi mɔ wä la cɛ ci bä raar kɛ thok mi ci thia̱ŋ ɛ ŋa̱c la ŋuul ni ŋa̱c inɛ buɔy ka pak kɛ lɛc ti ci ŋuɔ̱th. Ɛ cɛ nyääru ku puɔ̱nyku ka rɔm thi̱n cikɛ puɔ̱c yɛn ti ca yɛn kɛ ciek. Useless. I̱ kuɛn ni na ji̱n garbage. Ram mi döök kɛ ni jɛ kɛ tet mi kulɛ pik thi̱n ni rɔɔdɛ ciek ki̱n mi ca moc kɛ ruk gaŋni. Ɛ ji̱n ŋa? Ɛŋa ca pik thi̱n kä nɛy? Ɛŋu ca pik thi̱n kä? Dee kuɛ ji̱n ɛ ci puɔ̱c. Ci maar mɛ mi dhɔr muɔɔr. Guic yɛ dee nɛy rɔm dhɔr dɔ̱diɛn yɛn cɔɔkni ti bäni kä mandarɛ ni dee kɔn ɔ pa̱a̱r. Dee kɔn ɔ pa̱a̱r. Ti nɛy kɛ dhɔr until today. Ɛ ji̱n i̱ kɔn ti lɔk mɛ ji̱n muɔɔr i̱ Gambɛl ɛmɔ. Cä la̱r i̱ bä cɔl i̱ nyaka jak ciɛ waat ɛ Gambɛl cɛ muɔɔr luäk go̱o̱r rɔɔdu nyɛ ciɛn thiɛk. Jiök mi thil luɔt. Mi ti kɛ na ɛŋu ca yɛl luäk kɛn ɛŋu wi̱i̱ lim payroll. Di bi jiök ni ɛ dhɔr ram mi naan ɛ nyi gɔl del yɛl luŋ a thil lɛmɛn wä thi̱n. Mɛ ca guur ga̱r wä thi̱n. Mi tɛɛr ram bi ŋi̱c thi̱n. Ciɛ dhɔr nyɛ kuɔn ga̱r. Ɛ lat imɔ ciɛ dhɔr nyɛ kuɔn ga̱r. Ciɛ dhɔr nyɛ kuɔn ga̱r ɛma kuec thuam. Del jɛ luŋ a thi̱n lɛmɛn wä thi̱n mɛ ca guur ga̱r wä thi̱n. Bi bä tɛ̈ dam dam ɛ kɛn Gaa-jaak te la kuäthi li̱el kiɛn. Mi la li̱el kiɛn ɛ kuäthi ni ciaŋ. Cikɛ la kuäthi ni ciaŋ. Cikɛ ben ɛ Gaa-jaak ku kɛ thaadi go̱o̱ri ji̱ ciëŋ ni cië mi nyal ŋu ci go̱o̱r kɛ cië mi nyal ŋu cië mi nyal cikɛ go̱o̱r ɛ wa̱a̱. Ci mi nyal ti ji̱n ci kuɛn ɛŋu ci go̱r bi bä te dam dam kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛŋu ci ci mi nyal go̱r ɛ cɔ ca̱ŋ ku nyothkɛ kä man cɔl ku kɛ bä raar. Ɛ kɛ bä raar i̱ mɛ cual yɛl wä riɛl ɛ nyi̱t i̱ ciɛ nyɛ liɛth ɛ bä dhani mi luäŋ. Kä kän gän bä raar bikɛ bä bä raar ɛ walɛ ɛ kɛ bä raar ɛ walɛ ji̱ ɣaar kɛ kä. Mɛ ca guur ga̱r cɔlkɛ. Cɔlkɛ. A ci puɔ̱ny nya̱a̱ki̱n lo̱k ni mi ca lat bi wä rɛw thi̱n inɛ. Ji̱n a lualɛ mɔ. Lo̱k ni mi ca lat ci wä rɛw ji̱n dee na ruac a wi̱i̱ muɔ̱n a ci puɔ̱c. Ca la̱r i̱ ɣöö bi kɔn a la̱th ni thi̱n bia bi bä ben. Banɛ pälɛ ca gäk a Facebook. A lat ji̱ gɔaa ci ji̱n dee juucä. Fuck you. A ji̱n dee juucä. A ji̱n dee juucä. Ta̱a̱ kɛ nyin kä ti la̱tdä bi liɛl kɔn ni rɛy duël ɛmɔ. Ba bä jiäkni ji̱ rɛy duël la ɣöö ci ŋuɔ̱th thi̱n. A lat ji̱ gɔaa cu te rɔw rɔ kɔɔr. Cu dee wä ŋɔ̱ŋ jak lat i̱ guäcni nɛ ti cien ŋäc. Ɛ cä ruacdu lat ci kac kä ruac ɛ ruac mi ca thar ɛ ji̱ ruac kɛ upside down ci mɔ kac ci rɔ wä ka̱m mɔ ci rɔ wä ka̱m mɔ. Kä bi na ti ca guur ɛn cat muth mi nyin cat muth du di na bi ŋi̱i̱cä kɛ ji̱n nhɔakä kɛ tëë lät ɛ cieŋ. Kä mëë kueth yɛn cä cäŋ du cieŋ ɛ ken yɛ lar ba liɛl ɛ ŋɔth. Ken yɛ lar dee liɛl ɛ dee cot kɛ tet ji̱n mɛ lɛ la cä cäŋ du mɔ ji̱l ŋa̱c ɛmɛ. Dee ku la cä cäŋ du di mëë kueth yɛ cieŋ ɛ. Nyin ku diaal ɛ lat i̱ gɔaa cikɛ lat kɛn kɛn cɔl yum diŋ cɔl yum diŋ ci dɔ̱ŋ ŋa̱c kä ji̱ mɛ cɔal i̱ thibit. Wä ɛ ŋa̱c ni thibit. Puɔ̱ny guɛr mi jiɛl lual mi. Di rɔɔd bɛ wony walɛ ti guut te rarat thoŋ mi bi thar dhuɔ̱ny kä bi thar riet kuc mɛ bi wi̱du riet kä Australia. Wi̱i̱ ka̱ny ni ka̱c kä ci ŋɔak lat. Ken yɛ lar yio̱w te la thol ɛ la ka kual ɛ ca kä mɛn kä na ji̱n yom diŋ liŋɛ. Ken yɛ lar yio̱w te la thol ɛ la wɛ kam ni kɛ mi cɔal i̱ thibidi. I̱ liɛl ɛ ŋɔth kɛ thibidi a gɔr kɛ gan muɔr kä Gambɛl ba liɛl ɛ ŋɔth cuɔ̱c kul jiɔk kä cɛ ŋu lɛl. Ŋu naŋ jɛ thi̱n kä gaŋ nɛ kɔn ɛ yom diŋ. Kɛ ruac dɔ̱ɔ̱r du an dɔ̱r mi jiɛl ŋa̱c mi. Ken yɛ jiɔk inɔ. Duŋ an dɔ̱a̱r ciɛn dala ci jiɔ nɛy ti gak ɛ ŋa̱c kɛ kɛ nɛy ti gööl thil mi naŋ kä thibit ɛmɔ. Ɛŋu ŋa̱c ɛ thi̱n ɔ? Yɔ mi lɛl ɛ wä ben ɛ bɛ rɔ naŋ thi̱n bä lɛ wä jek mi cɛ ben ken yɛ lat kɛ thokdu kä ji̱n i̱ mecdu. An jiɛl ŋa̱c mi dok ɣɔn la coth i̱ kuc ɛmɛ nɛnɛ wi̱i̱ kɛ kuc ɛmɛ nɛ jiɛl kä rɛw ciɛ turuɛn. Ciɛ bɛ lat ɛ ji̱n kɛ thokdu ji̱n biɛl in ji̱n yomde a liɛŋ kɛ ji̱ käny kɔ̱kiɛn. Ken yɛ lat kɛ thokdu. Cɔw liɛl ɛ ba liɛl ɛ ŋɔth ken ɛ jiök i̱ go̱r yɛ gaat muɔɔr i̱ liɛl ɛ ŋɔth kɛ yio̱w te la thɔl ɛ community guamɛ la käm ni kɛ dhol ɛmɔ. I̱ kuɛ yio̱w kɛ lɛ thil. Ciɛ ji̱ lat jɛ ji̱n. Path i̱ jiäk ɛmɛ. Ciɛ ji̱ lat jɛ cieŋ i̱ cieŋ päl kɛ nyin ɣöö tet. Dee bi wen ɛn ɛ te ruac a puɔ̱ny ca cam mi thil luɔt mi. Bi wä guer bi ram mi bi guer kui̱n bi rɔ nyɔk jiɛn bi ram mi bi wä guer ɛŋa ken guer kä kɛ nyaak ken diaal ken kä kueth. Cɔw kiɛn ŋäc kɛ ji̱n ɛŋa kui̱ci cɔw däm ɛŋa kui̱ci cɔw däm. Kä kɛ nyit diaal tä. Ciɛ ɔ cin ɛ juɔ̱t ɛn rɔɔdɛ kɛ ŋɔaani ji̱n ɛn puɔ̱ny guer mi ci ji̱ ŋäc ganun ɛ puc ɛ hal mi thil luɔt cam mi tap. Jiök mi ti cam mi kɛ ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɛ diaal cikɛ ti gɔw. Kɛ ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɛ diaal kui̱ci ŋɔa. Jiök mi thil luɔt. Ɛ ji̱n ŋa bi na ŋɔ̱ŋ kɔn ji̱ Nathir ti thi̱n ɛ Nathir ji̱n mandar. Ti thi̱n. Dee yɛn a wa moc kɛ ciöt a cieŋ yɛ lun puɔ̱c i̱ ŋa ŋu ŋa kɛ ŋa ŋäth yɛn. Car munh i̱ ti a cia puɔ̱c. Ma ca yɛ ɣer ɛmɛ wun ikun. Yɛn nyin di Nathir kɛ yɛn nɛy ti gɔw. Nɛy ti jiök ni thil luɔt. Kɛ yɛn i̱ di gɔw ɛ jɛn daar kɛn kuäl yio̱o̱ni la yɛn yio̱o̱ kuar kä jiɛm ni wuni. Ɛ yäŋ ji̱ niɛn ni wut bi raan cɔn ni tetdɛ bɛ yio̱o̱ bɛ ɣän ɣöö raan di kul ɣöö path thi̱n di. Niɛn dho̱l kɛ cieŋ ma ci ɣöö thilɛ yio̱o̱ cɛ dee cuuc. Ɛ ɣöö kä ma mi tekä thiec ji̱n. Däär mi jiäk mi wä kuɛn ni ram mi tekä jiɛl. Wa i̱ ka̱m däär mi tekä jiɛl a kuc a kɔt i̱ bi lac wa jiɛl lom kä jiɛl kɛnɛ duel gan. Guic jɛ dee ɣä lom duel gan. Dee ɣä tɔ̱ɔ̱c duel gan dee ɣä la̱th duel gan daman palɛ. Nyi jiök wa i̱ lom duel gan. Wa i̱ lom duel mi tɔ̱ɔ̱c gaat ti nyin tian i̱ thi̱n bi ku wi̱i̱ ciɛ dɛl a ci kuc. Kuc i̱ ŋɔak. Mi na bi Kuoth kɛ leŋ. Ɔ mi ca caŋdu bä jɛ luŋ a thi̱n. Bä jɛ luŋ a thi̱n. A la̱t ji̱ gɔaa. Cu rɔɔdu nyɔk ben kɛ jɛ ben kɛ mi dɔ̱diɛn bä ji̱ ben jɛ kɛ mi cä luny jɔk. La luɔ̱ny jɔk kɛ thaa 4. Sometime ben lɛ ben kɛ thaa 6. Jɛn ba ji̱ bɛ jiäk mɛ naan ba ni kɛ thaa 6. Ta̱ nyin kä ti la̱t dee thɔ̱ŋ. Bä ji̱ bɛ jiäk cɛ bä ŋɔ̱ŋ bä rɔɔda jiac bä bɛ rɛ raar. Cɛ thar a ci cay a ci puc. A ji̱n ŋa dee ŋa̱c ni wä tɛk a title ŋɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ wi̱c mi ca thur ni kɛ century ni kɛ decade. Wi̱c wä kɔk. Mëë la lom ji̱. A jɛn certificate bɛ ka̱m kɛ ni ji̱ baaŋ ku kuën kui̱c mɛn in te dee ŋu kulɛ ŋa̱c kɛ that time. Zero. Zero mi wi̱cdɛ te ni kuän thi̱n. Ɛŋu ŋäc mɔ? Dee wä ni ji̱ rɛy cieŋ dee wä pur ibɛ. Ɛŋu ŋäc mɔ? Ɛŋu ŋäc ji̱? Ji̱n dee na bɛ kueth ji̱n yaga. Ɛ? Mëë la ma ni dhit kɛ gɛn ala kɛɛliw kɛɛl bɛ math. La cam ni da̱a̱ bä ni muɔl muɔl kɛn ji̱ diɛn tuak. Kɛ daar. Thil yɛn dhɔr mi thil ni ji̱n thi̱n pa̱ny gom ni ji̱n wi̱i̱ gabäkä. Ala käät. Jiök mi thil luɔt. Cueny cu ram mi dee diɛn nyɔn ni rɛy ruac mɛ. Lɔw ku te la ruac kɛ ji̱, please stop them from my case. Thilɛ ram mi cɛ cɔl, thilɛ wut mi la̱ŋä kä thilɛ ŋu mi lɛ̈ɛ̈lɛ ɣänɛ. Ka thi̱n kɛn wunä kä lany gua̱a̱mɛ. Thilɛ mi go̱rä thi̱n ba thi̱n ɛ Gambɛl cieŋ ɛ thil ram ciɛ kap piny guic ɛ gɔaa. Ala di ji̱ ci ɣän mi la nɛɛni raan ben bɛ kɔp ni jɛ baaŋ bɛ cu la̱c baaŋ ci ji̱. Nɛɛni wut di ti kɛ eye contact. I don't have that. Thilɛ eye contact. Yes, I cannot do it. Nɛy ti te wäŋkiɛn ɛ bil bil kɛ kɛn kualɛ mal ɛ jiäk kä tɔ. La ta̱a̱ gua̱a̱r dee bä nyuur thi̱n dee raan ben ŋa̱c jɛ bä thiec kɛ question. Ɛ ci puɔ̱c. Guic jɛ dee raan päl dee päl jɛ lua̱th baaŋ ni ram mi cië kueth dee pa̱k ciën thiec. Di wee ca ruac lat di ci ruac lo̱k i̱ ca lo̱k ɛŋu ca lo̱k ca lo̱k ɛŋu. Ŋa̱c kɛ gua̱a̱r dee la wä lat jɛ ɛ ɣöö lɔ̱ŋ na dee te ni na thi̱n i̱ ciaŋ lat kɛ ni ɛ jɛn dee yɛ kulɛ nhɔk dee kulɛ a cual kɛ na ga̱a̱ŋ bi kulɛ bä luk. Ɛ jɛn. Ruac ɛ lat kɛ lat kɛ ni ɣöö bidio ni wa cop ca lat ni ɛ ruac jal lumɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Käny tharu tueth ɛ cie muɔ̱n ɛ thɔ̱ŋ mi kɛ tueth ɛ gɔl ɛ wi̱i̱ ti kɔŋ lat ti ci te kä agenda. Kɛ te lat itɔ ku ja lo̱o̱ŋ i̱ ŋa bi ji̱ pɛy ɛ kä Gaa-jaak ŋot ɛ wa̱a̱ thi̱n rɛy Gaa-jaak ji̱n dee wä thi̱n. Ɛ ji̱n dee wä thi̱n te kɛ area mi ca kuɛn thi̱n. Ji̱n ɛn mi jäl dee duɔ̱k. Ɛ bi ku ɛ cä wun nööŋ wun mi nööŋ ŋu ŋa dhal na thi̱n wuni diaal ya nööŋ wi̱c mɛ cɔl kɛ ji̱n. Ni wuni tëë nööŋ na wi̱c bi ku ɛ nɛy ti nööŋ ɛ kä kɛ tet bä ram ɛ kɛn ɛ cɔwdɛ. Mëë bä na dee na wä ben kɛ ben ni kote na kɛ ɣet kɛ protection nɛy ti bä kɛ free kɛ nɛy diaal bä wi̱c bä raan la ram mi gɔaa mi thilɛ mi te puɔ̱nydɛ nööŋ ɛ dee ji̱ kɛ gaatku kɛn family ni diaal ti bä kɛ la ɣöö cɛ ben ɛ resettlement. Ci ben ni na kɛ ben cɛ ni dun ɛmɔ mɛ ci na na̱a̱k ɔ dop tha̱a̱ŋ na li̱th. Di kukɛ thär naath cɛ kɛ ben nyɔk kuɔ̱ŋ mɛ wi̱c mɛ ciɛ ku dal ɛn dho̱l ku cieŋ ɛ kua ŋum ni ɛn la gap ni ɛn ciɛ gat i̱ tɔt pay dam ɛ kuay nɛn. Kä Facebook mi cɛ ku yi̱c inɛ kä TikTok. Ŋa̱a̱m ni jɛn inɛ mɛ ji̱ thar a thia̱a̱ŋ kɛ min jil. Kɔr. Ɛ jiönyɛ ni rɛy ŋa̱t ikä. Mi cɛ thar a ku tiam a cɛ boc. Pa tɛr mi car muth mi. Di na bɛ kueth ji̱n ŋu lot mɔ. Puɔ̱nydu pekni la ɣän ci ni nyɔk nɛn run a ŋɔm ŋɔth i̱ luaa i̱ ŋu i̱ ŋa kä Gambɛl ji̱n pekni kä a cɛk. La lunä mi tɛm mi go̱ri kä a ji̱n ci ni nyɔk nɛn dam dam i̱ nya ŋu ŋa kɛ ŋu ŋu ŋa. Te cɔl i̱ tɔ bi la cin a lat ji̱. Bi la cin ci nyɔk a jiök i̱ nya ŋu ŋa ka wi̱c kɛ ɣä kɛɛl wɛy te dee yɛn bä jek raan ci ni bä lar ji̱. Ni kɛ Yurop thil mi naŋ ji̱ thi̱n. Thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n. Päl nyin ku te la wi̱i̱ na pärɛ kä gua̱a̱k kuan. Kä Yurop la pur ni rɔ kɛ ɣa̱l ɛ bi ri̱ŋdɛ wuɔc thokdu bi wi̱i̱ raan bäkä jɛ. Ji̱n ka̱n kɛ liŋ nyin ku. Ji̱n ka̱n kɛ liŋ nyin ku. Yurop kɛɛliw tɛ cieŋ mi ci mi cɔal gua̱a̱k muɔ̱ŋä. Cieŋ mi thil luɔt mi. Ku ci ŋuak. Ci jɛn subject ɛmɔ bi lat ni ciaŋ ci ni go̱ri lat i̱ jɛ ko̱ thil mi ŋa̱c mi lat i̱ thi̱n. Ci ji̱n dee bɛ kok kuk ɣä ŋu kok ɣä kɛ jɛ mɔ. I̱ yɔ ciɛ ŋa̱c ca ruac lo̱k gua̱a̱ bi rɔɔd wä jiɛc ka jɛ na mi dɔ̱diɛn ëë ca ji̱ lo̱k. Dee na but kɛ ruac ɛ cäŋ ni nɛy te duel kɛ dee na but kɛ ruac dee but ni na kɛ tɔ̱ɔ̱c tɔ̱ɔ̱c jɛn te dee yɛl yiɛl luɔm ji̱ kɛ thok du kɛ muru ni kɛ 1960 ma walɛ kän ji̱ ni luaak. Cɛ cikɛ baat ɛmɛ tharu ŋot ni thi̱n ɛ la wä nhɔk jɛ. Cɛ ji̱ luat. Ji̱n i̱ jɛn ta̱a̱ dee tɛ̱̈ɛ̱̈ na. Ci na wä raar ci na ben ci na wä rɛc ci wä raar ci kɛn raar duel ci wä rɛc ci ben ca cuɔn ni jɛ ci ben ca cuɔn ni jɛ jɛn ti thi̱n. Ɛ wi̱i̱ ni cieŋ ɛ ti duel wal wa tharu lak wi̱i̱ mi ji̱n i̱ bä kɔt kɛ run wal. Cɛ wi̱n ɛ gäi kɛ cieŋ mi ŋäth. Car muth mi thil wal bi na bi kuoth kɛ leŋ. Ci jiɔ ji̱ wɛl lom. A ca ca̱ŋ di koc ci yɛn maar. Period. Ɛ ji̱ wɛl lom. Ŋɔŋ puɔ̱nydɛ kɛ jɛ mɔ. Mi ŋɔŋ puɔ̱nydɛ kɛ jɛ leŋ. Ci jɛ la topic kä ji̱ ci jiɔ yɔri ɛ ji̱ wɛl lom koc ci yɛn maar. Thilɛ yɛ maar totally. Thilɛ yɛ maar yɛn jɛ gaat ɛ tɔ̱ cikɛ daam nya̱a̱th. Thilɛ kɛ rual ci kɛn bi li̱w ɛ ji̱ wɛl lom. Koc ci jiök i̱ ci wee cä raan ɔ bɛc ɛ ji̱n dɔ̱a̱r nyi muɔɔr i̱ nyaak kimɛ jɛn bɛc raan ciɛ ɣän ram ëë lo̱ŋ kä la video jɛn. Ciɛ ɣän lo̱ŋ thilɛ cɔwdɛ mi cä lo̱ŋ cɔwdɛ ni ja̱a̱c cua ji̱n. Bi la cin ruac ɛmɔni. Nyi muɔɔr ɛ jɛ lo̱ŋ kä la video mɛ latdi. Ɛ jɛ lo̱ŋ kä la video ciɛ ɣän lo̱ŋ ɔ thilɛ cɔwdɛ mi cä mɛ ria̱t puɔl mɛ te nɛy wi̱cɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛ la tɛ̈r rɔɔrɔ kɔrɛ ka̱n mɛ ria̱t kɛ cɔɔran ka̱n cɔɔran mɛ yɔ̱t puɔl mɛ ta̱a̱ wi̱c kä Alberta thiec kɛ kɛ wun Alberta. Ka̱n cɔɔran mɛ yɔ̱t puɔl ɛ te ciek dee duel i̱ bä kulɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. I'm not kind of those. Nyi muɔɔrɛ kulɛ lat ɛ jɛn kulɛ ro̱dɛ. Mɛ wä raan cɔl ɔ tɛkɛ mathal cikɛ mathal i̱ lial man. Okay. Lueek ɛ rɔ̱dun bia cia rɔ̱dun rialikä. Yɛn ram ɛ ɣɔr ji̱ mɔ. Kä nyi ti cie nyɛ liɛt bia kɛ. Kɛ ji̱n wä te dam dam kɛ ciö na wi̱i̱ rɔ̱dun naŋ kä mi ci te thi̱n. Ruac ɛ lat kɛ ciɛ ruac jal lo̱. Ruac mi te diɛn. Wi̱i̱ wä te ri̱i̱r ri̱i̱r cɛ rak dee ŋic thi̱n ɛ ji̱n ŋa. Ci ŋic ni wurum ni te gɔ̱r i̱ jal lo̱ bi wä ŋic ni te lat kɛ kä Facebook. Ŋic ni ruac Facebook. Kui̱ ji̱ tin gɔ̱r ni ɣöö bi wä duel wal i̱di ni ɛ wal ɛ maath ŋi̱ci luɔtdiɛn. Ŋi̱ci kä. Mi la wi̱i̱ duel wal ŋi̱ci wal ɛ maath. Di jiök ɛn ji̱n ca ɣam ɛ ta̱a̱c duel wal kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Kuɛ ji̱ amoc ɛ ɣa̱ŋ ɛ bär bi ku ŋa̱a̱m wäŋ ku rɔ ku yɔny cɛ ku ku wuɔp thi̱n gui̱ci yɛ gumut. Dee kɔn pa̱a̱r kɔn ji̱ look at my face. Cä dee kɛ peth dun peth dee tɛ. Cä dee kɛ peth mi gui̱ci wupni. Gui̱ci ci mo̱k kɛnɛ thiäŋ kɛ cɔl kɛ di mo̱k ɛ puc jɛn jɛ wi̱cdɛ thany ɔ mo̱k. Kɛnɛ wi̱c ya̱a̱ŋ mi ci li̱w mi ci rɔɔk. Ku nyin kuɔt liet ni rɛc a bi lɛ ben kɛ nyin di liet ti cɛ moc kɛ wäl Nigeria dan la ra yi̱r kɛ dhit i̱ bi na bɛ näk. For what? Bi li̱w ni puɔ̱ny. Bikɛ dɔŋ ni kä thiec yɛn kɛn gaatku kɛ cien ku tɔ̱rɔ̱. Ciɛ lat i̱ te yɛn kɛ wal yɛn diaal bä tu thil ram mi te baaŋ kä jɛn group nyiet i̱ ciɛ nyɛ liɛth ɛmɔ cikɛ lat ciɛ bä gak. Cikɛ lat kɛ ti diaal tɔ̱ te te puɔ̱nydun cikɛ lat cikɛ lat. Tëk ɛn tëk kɛ yɛ yɛn i̱ ci yɛn tëk baaŋ te yɛn i̱ kɛ lanyni ti la yɛn ka cɔl kä cɛytani. Bɛ riet yɛ. Bɛ riet ni yɛ bɛ wä ni puɔ̱nydun. Bɛ riet ni yɛ bɛ thuk ni da̱rɛkun. Bia riaw ɛmɛni gaatkun. Kɛ ciɛ la̱t dee te yɛn kɛ lany ti la yɛn ka cɔl te näk yɛn akɛ kɛ ci yɛn yieen baaŋ te yɛn rɛy dɔaar bä yɛn kɛ näk naath nɛmɛ bä yɛn wi̱c mɛ bä yɛn kɛ näk naath liɛŋɛ jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community tɛ wal ɛ nyamɔni. Mi tɛk kä Europe tɛ wal. Cɛ kɛ la̱t kɛ nyi̱tkiɛn diaal ti in raan te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r thil ram mi thil tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. We are free. Ɛn thilɛ tetdɛ wal. Palä ni ji̱ thɛtdɛ. Cin dee wä kä cɛytan. Ni mëë ca gaat kä naŋ ɛ jɛn nyimuɔɔri nyakim ka̱n wä kä cɛytan. Ɛ jɛn ŋot kä cɛytan mɛn te kä bee göök jɛ bikɛ yɔ̱ŋ ɛ gaat kɛ kɛn ɛ a dɔ̱r tok. Kɛn ɛ i̱ dɔ̱r tok ni kä gat in di̱t bikɛ dɔ̱r kɛn diaal bikɛ ja̱l kɛ wheelchair. Nikɛ ciöt Jesus. Cuɛ kok thi̱n cɛ duum muɔl. A lat ji̱ duum bo̱o̱th thilɛ mi naŋ liɛl ji̱ muɔɔr thi̱n ruacnikun la ruac yɛn dɔ̱rä dee liɛl ran tɔ̱ŋ nikɛ bi thi̱n ɛ. Bo̱o̱th näk kɛ wut jal a kɛ thurbil ɛ liɛl ɛ cien nyɔl liɛŋ wädɛ mɔ ji̱n ca kɔn lat ɛ yuɔr pɛrɛn cieŋ ɛ bäŋ ŋuan liɛl ran a bä nyɔl liɛŋ thok ran. Ɛ ji̱n ɛ lër mi cie yɛ mi dee raan lom ɛ te cɔwdɛ kä piric. Jiök ti thil luɔt car muthni ti la luɔm kɛ raan bi cɔw te duel kui̱c ɛmɛ bi raan cɔl i̱ gat ruacdä. Private. Ti kɛ cɔw mɛ te raar bi wä jiäk raar kɛ cɔw mi dɔ̱diɛn bi la̱th kä kɔn nɔt tëë kä beth mɛn kɛ cɔw ɛ dɔ̱ŋ te duel gua̱a̱mɛ. Ba jɛ thiec ɛ wut cieŋ bi la riŋ ɛ nɛmɛ i̱ gat ruacdä. Cɔw raan cɔw mi lom jɛ gat ruacdɛ ji̱n la la̱t kɛ jɛ dhɔrä jiök mi thil luɔt. Lɔɔku te la ruacɛ ji̱ ci jɛ lueek kɛ ni walɛ. Kä mi bi raar kä kɛl bi raar kä kɛl bi yɛn ɛ jɛ kä la̱t ci position kä jiäk kɛ kui̱ nɛɛni ti kueth kä. Te ram mi cä wä dɛp bä yɛn bɛ dap nɛ gua̱a̱ thilɛ mi cä lel jɛ cɛ ca̱ŋdu te gua̱a̱ ŋa̱rä walɛ te nikä te thi̱n wala te thi̱n kä Gambɛlɛ thilɛ mi manɛ. None of my business. Ŋu naŋ kä thi̱n. Ci jɛn bo̱o̱th kä wee ca ŋa̱r bo̱o̱th guic jiɛ ɣän dee dɔŋ a ŋa̱r ji̱n ɛn is stupid. Ta̱a̱ kɛ ti latdä. Do you think dee lum ni party ni ti cia juɔc ni bul la do̱c jiök pekɛ bul mi yɛn ɛn yɛ riŋ thi̱n la juɔc ni bul mi tɛk mi special. Mi tekɛ mi nhak kä thi̱n cien juɔc ni kɛ kɛ tak kɛn buɔl. Mi ji̱n i̱ wädɛ wä bun a raar in a wä kucä ci na wä kucä nöök. Guɛcä dhɔrä bä dhɔrä guic bä wä bul la ŋäcɛ dhɔrä diɛn bä wä jacä cien buɔl dee puɔt kä thilɛ cien. Cien buɔl dee puɔt kä thilɛ ciek. Mi ji̱n i̱ wuɔt kä jɛ cɛ cam kɛ fuck your dad. Mi ji̱n i̱ wuɔt kä jɛ. Ci wuɔt da̱a̱ ɣöö bul ina ca bul inɛn i̱ ca juɔc, ca bul inɛn i̱ ca juɔc, ciɛ jɛn wuɔt, ciɛ jɛn turuk. Mi jɛn turukdun yɛn ɛ cɛ cam kɛ ciɛ jɛn turuk. Tëëkɛ tuɔr ɣɔ̱ɔ̱ni ti number one than him. Kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ ji̱n ɛ language ɛ ji̱ no̱o̱ŋ ciö nath. Ɛ ji̱ no̱o̱ŋ ciö nath. Kääni jiök i̱ cɔl ciötdɛ ɛ ji̱ no̱o̱ŋ ciötdɛ bä ruac jɔɔdɛ kɛ ma go̱r bi wä yio̱o̱niku. Bia wä ben kɛ lath rɔ kɛ lany ma cɛ cäŋdu lath rɔ kɛ lany. Lath rɔ kɛ lany kɛ. Ɛn ci ruac kɛ ram mi thɔɔk ruac ji̱n dhal ruac mi guic jiɛ gua̱ŋ. Ji̱n dhal ruac kä ji̱n dee wi̱cdɛ brainwash. Wi̱cdɛ dee brainwash. Ni mɛ tɛk kä Africa mäni kɛ tɛk kä Africa ciɛ nɛn ci kɔ mɛ ruac kɛ kɛ legal. Bi raan ni naŋ gek kɛn, do you think I'm stupid like him? Wa cɔl ɛmän ti kui̱c ti kɛn ɛmɛ nɛn kɛn mɛ da̱a̱ piny. Wa wi̱cdɛ brainwash. Wa la̱t ɣöönɛ kuoth ɛna. Lep kɛ jɛ thär muri te ŋa̱c wuni te kɔ̱kiɛn. Ciɛ jɛn kuɛ ruac ŋa̱cni lɛ wä ŋa̱c thi̱n ɔ. Cɛ jɛ kɔp kä nyi̱dikun nyi lerädun. Thär ti ca jäkä jɛ lɛlɛnɛ bɛlɛnɛ kucä mɛ mɛ cɛ lɔcdɛ ko jal a thɔŋ känɛ ko moc ŋök ni ɛn treatment ci yɛn bi treat ni jɛ. Bi liɛl nyimuɔr yio̱w jak ti bɛ wä treat rɔɔdɛ ɛ ci puɔ̱ny. Di na bɛ kueth ŋu. A nyam mi jiäk mi wum nyit mic. Guic ɛ ciɛ ley. Ɛ a ci puɔ̱ny ɛ ji̱n dee na kueth. Ji̱n mi mi̱th jɛn a la jiök mi thil future. Wi̱i̱ ruac kɛ na ŋu ji̱n mi thil future. Deth ni ji̱ du kä ciɛ pakan. Pakan ci dee mɛ riet mani cäŋ ca pol. Ɛ jɛn ta̱a̱ te ji̱ kuan diaal a ŋuɔ̱th diaal kä Europe bi deth ni kɛ ji̱ du bi wä ni kä kä kä. Ɛ kä thil gua̱a̱ wakä pith thi̱n piny ci kärɔ bi li nyɔɔt dee ni bikɛ luc raar la cual. Wäni kɛn ŋɔ mi ɣo̱o̱ŋ ni kɛn ciɛ cam cɛ ɣo̱o̱ŋ, ciɛ cam cɛ ɣo̱o̱ŋ bikɛ thuk kɛ history Europe diaal. Kɛ mi̱eth lɔc du dɔ̱r mi̱eth baaŋnɛ la tuaar ni kuɛn la ŋa̱t. Kucɛ ŋɔak ji̱n ɛn cam jɛc mi ciec ji̱. Man da̱rä mi pak gur. Ɛ ci muɔr ɛ lɔŋ ni ɛn ɛ Gambɛl di bi ruac kä ɛ kui̱ci ni wi̱c cieŋ ɛ te muɔr thi̱n lel wä li̱em ni Gaa-jaak. Kä ŋu ken yɛ ku lim ɛ mi cɔ caŋdu. Mɛ ku gaa ji̱ ciëndu mɔ ɛŋu kui̱c kɛ muɔr ɛ kɛn. Ɛŋu kui̱c kɛ muɔr mi kɛ ji̱ ciëndu ɛŋu kui̱c muɔr ɛ kɛn ɛ man. Kä puɔ̱nydɛ ɛŋu kui̱c ɛ muɔr. Ɛŋu kui̱c ɛ muɔr ɛ mi cɔ caŋdu mi thuɔ̱k. Ɛŋu kui̱c ɛ muɔr. Ɛŋu kui̱c ɛ muɔr ɛ kä kui̱c ɛ man. Kä ɛŋu kui̱c nyiman ɛ kä kui̱c nyimani. Ɛŋu kui̱c family dɛ kɛɛliw. Ɛn ci cu ŋa̱cni ɛ Nyan Pal kä Ragɔn. Nyan Pal ciɛ wä ŋa̱c kɛ kui̱dɛ bä wi̱i̱ ŋa̱c kɛ nyaadu mɛ ca duel cua thɔŋ mi ɛn yal wä nyɔɔr ruet ɛ kui̱c mɔ. Kɛ kui̱ ciɛ waw ɛn yɛn wɛy wi̱i̱ ŋa̱c Nyan Pal ɛn ciɛ ŋa̱c kɛ maar ɛmɛ. Ɛn wi̱i̱ ŋa̱c kɛ nyaadu ɛn yɛn rɔ lɛ wä jiɛk cɔw mi ruet jɛ thɔŋ. Kä ji̱n ɛŋu ti dam dam ɛ lɛl wä mäth kɛ nyiee ma luaar rut. Ti ci nyaadu naŋ mi kɛ lɔw ku te ruac kɛ ji̱. I will get you. Mi kɛ lɔw ku te ruac kɛ ji̱. Ma kulɛ wä go̱o̱r thi̱n ɛ kuecɛ kä raan bar ɛnɔ kä ci nyaadu jɛ cua duel. Ca kulɛ wä nɔŋ how come ɛŋu la relationship. Ɛ kui̱ gat ɛmɛ ca dap dee cu moc ni gat kɛ yio̱w ɛ painful wi̱i̱ ruac kɛ ŋukɛ. Ɛ ji̱n man thuk mi lär bä ni ɛn cɛ nyaadu dee ji̱ luɔm. Di wä lat nɛ ci puɔ̱c ya yak mi luɔm kɛ kɛl kɛn aman dee wä ruac kɛ ji̱. Daar jiäk te thil luɔt. Jiök. Jiök. Dee ruac kɛ ji̱ jiök. Dee ruac ji̱ ji̱n nyi jiök dee ruac kɛ ji̱. Ji̱n ŋa? Wi̱i̱ Nathɛr mi kui̱ci ji̱ kɛ wi̱i̱ kɛ cat. Bi lit. A wir mi thil luɔt kɛ lim. A ji̱n ŋa nyaki̱n? Wee nyuri manyinɛ kä Europe a jɛn jɔɔp a läni ni a buni ji̱n ŋa̱a̱ŋ ŋa̱a̱ŋ. Kirmith ɛ kirmith muɔɔr pua̱tkɛ jɛ duelu. Pua̱tkɛ jɛ duelu. Te ram a kɛ nyin kɛ te lätdɛ ci bi buni na kɛ tuar. Ɛmɛ kua buni ŋa̱a̱ŋ ŋa̱a̱ŋ ni ciaŋ aŋa ci ɣöö dhɔru. Nyoth kuak ti thil gaat. La tɛth lɔc ci ɣöö ti gaat ku te ɣöö kudu. Dee lɔcdu tɛth kä rɔadu rɛy duël. Ala lɛt. Thil mi dɔ̱ŋ mi lätdi bä di rɔɔdu kulɛ keep busy. Te di wä duel gɔ̱rä kamɛ te gaat jɔ̱rä ci gul gɔaa kɔ ci rɔɔdu jiɛk dee kɛɛr mi di̱t mi permanent. Mi di cu luaar di lat ti kɔ̱kiɛn dhön wä bia dhuny ni rɔ kä live video ni ciaŋ. Di kulɛ lat ni mi dɔ̱diɛn dee gaat ku ji̱ ben jiäk ala ɣöö. Dee gaat ku ji̱ ben jiäk ala ɣöö ti gua̱a̱m mi gɔaa ba ji̱ bä nyɔɔc jiäk ni rɛy gar piny ti kɔn ba bä jiäk ni ji̱ te ni ji̱n mi̱th rɛy cuali. Kɛ kuɔn ku kɛɛl di mi dɔ̱ŋ lat. Mi dee gaat ku jɛ bi lop bi guic kä dee ben guic bä ji̱ kumɛ one day. Ɛ leŋ mi ci lɔ lat ɛmɛ ca gaat ku naŋ. A jɛn ɣaak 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 ci ram ɛ nɛn ci wut ɛnɛ ɛ jɛ Africa te yɛn ɛ jɛ Libya ɛ jɛ ŋu ci ɛ kuɛth kui̱c ɛ US ɛ ŋu ɛ Canada ɛ win ɛ Australia. Lo̱k ni ram ci ruac ɛ dam. Ɛ jɛn ji̱ ram ca kuany ɛ la CNN wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lo̱k ni mi ca lat ɛ ji̱ kɛ bi ŋak wä thi̱n. Cä thuɔ̱k kä ji̱ nyi jiök bɛ raar run bä loth piny ɛn tɛ̈ kä bä ji̱ bɛ nyɔk jek. Bä loth piny kä bä ji̱ bɛ nyɔk jek kä bä raar kɛn ɣöörku kɛ lɔw go̱n wal kɛ lɔw mor ɛ kä wä kɔr. Ɛ kä wä kɔr kä ba bɛ jek kä thaar ɛ ci kä kuac thi̱n kä mi kɛ nyier ji̱ käny ɛ kä bä raar. Ɛ kä bä raar kɛ nɛy te ɣɔr ji̱ ɛ kä bä raar. Bä wä thi̱n ɛ Gambɛl tɛmɛ ti kädu ban yɔr. Bi kä wä nyoth kɛ ji̱ ciëndu. Wan thi̱n ɛ Gambɛl bikɛ wä nyoth. Mi ci bi wä ciɛŋ ni wi̱c carɛ. Dee bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ cɛ cäŋ mi ba bɛ nyuɔ̱th na kɛ tet nɛy ti kui̱ny ma. Dee duaar thil luɔt ti man palɛɛni. Bi lik. Wa lik. Kɛ thil mi ŋäc. I̱ bi ruac kä ci puɔ̱k. Bi kä mi ca lat bi rɔɔd wä yam thi̱n. Ɛ jɛn jɔɔk ɛ dee i̱ bä lat. Ma yi ko̱r ja̱a̱n tiap gua̱a̱m ɛŋu yi yɔr. Bi rɔ moc kɛ ja̱a̱n ti näk. Wa bi bä lat ni ruacdä. Ŋu bi la ruacdä. Ŋu naŋ ji̱ kä. Ŋu naŋ ji̱ kä, ŋu lat ikä. Kuk na ruac mi ca go̱r, ŋu lat ikä. Ŋu lat ikä. Ji̱n ɛn path ci jiɔ ci ɛn path kɛ wut. Ci ɛn path kɛ everybody. Takɛ nyin kä ti latdä. A ji̱n dee but tuaar ni culi ciaŋ dee pa̱a̱r kɛ ji̱ kä mɔ ji̱n te lumä ji̱n ciek 1960 kä ŋu tharu kɛɛr jɛ cie cay mɛ walɛ. Ɛŋu ci yɛ dothɔ but diɛ kɛ thokdu kɛ tharu kɛ wumku ɛŋu yɛ dothɔ. Bi na bä thap bä ta̱a̱ duel ala. Takɛ nyin kä ti latdä. Ji̱n a gɔ̱a̱rä ni cul. Jiök. A ji̱n a gɔ̱a̱rä ni cul ji̱n. Tekɛ nyin kä ti latdä kɛ future. Kɛ kui̱ ga̱a̱nkä. Guɛcä ni gaat kä wä wä kä class latdä ni wä muɔ̱ŋnikiɛn. Guɛcä ni kɛ ŋa̱ cin nambärä mɛ nöŋ walɛ. Ɛ kɛn guɛcä ni nambärä ga̱a̱nkä. Cin guic ni nambärä culi. Ci ji̱. Ɛ cikɛ muɔ̱ny ni kɛ size ni ti la jekä. Tɛn ni kɛ size 14, size 16. Kuɛn ni nambärä culi ɛmɛ rɛlkiɛn. Jiök. Dee bi ruac kä ŋu lot mɔ. Cikɛ mɛ jiäk a lat kä tɛm mi cɛ mɛ thiɛn ji̱ even one day tɛm mi cɛ mɛ thiɛn ji̱. Ji̱ la thiɛn ŋɔak cɛn kɛ nhɔk la kä lɔcda jal cɛn kɛ go̱r. Tɛk kɛ allergic. Guic yɛ dee la wa riɛr ɛ ciɛ ji̱ la riɛr ji̱ ram mi rɔ mur. Ji̱ ram mi rɔ mur mään di kɔ̱kiɛn. Ɛŋa dee ku la riɛr mi guɛc kɛ kɔn ɛ community ji̱ ram mi la mur wa download. Mur kɛnɛ cul bikɛ wä download ti kɛ cul lik ti kä duel tharu riak cɛ ji̱ moc cancer bä tu. Kɛ luɔm kɛ ji̱ kɛ machine. Kä luɔm kɛ ji̱ raan human ma di kɛ kɛnɛ artificial thing. Ɛlɔ ma di man meni kɛ ŋuni ma di kɛ human kɛnɛ karabɛ di kɛ wä ma thɛl. Nɛmɛ te jɔkdɛ kɛ oil. The what you have karabɛ jɔkdɛ tɛ kɛ oil. Ala oil dan ŋi̱i̱c jɛ wee pekni kɛ tharu. Ɛ jɛn ɛ wä tharu yar cäŋ ɛ. Mëë wi̱i̱ duel wal kɛ jɛ mëë ci dee näk kärɔ kärɔ. Kɛ mi ci garɛ mi jiäŋ tɛk kä thiec ji̱n kɔ cɛ bee cäŋ. Bi lipstick bi ɛ cuɔt. Lipstick ba rɔw mat kɛnɛ raan. Kɛ rɔ̱diɛn wä riɔ̱k kɛnɛ ti ca ŋäc. Ca thuɔk ɛ jɛn ɛ po̱r ji̱ cäŋ ɛ. Lɛ bi li̱w ni kɔr culi ci cul kɔ tharu. Garɛ mi bä li̱w bä kɔ taŋ cuɔl lɛc ni jɛn kɛ riɛm. Kɔ la wee ji̱ si jiäkä ji̱ gonorrhea mi ci chronic. Dee pa̱a̱r kɛ ji̱ useless. A cɛ boy. Dee yo̱o̱ cɛ kä kɛ ɣän. Dhɔrɛ te nɛy thi̱n even one day kä nɛy mɛ wä gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Nɛy jɛ la group. Wä ni nɛy wi̱i̱ yiër ji̱n la nɛy luŋni rɛy hotel ci mɛ ti thi̱n kä Ethiopia hotel bi thuɔ̱k kɛ yiec lut ni rɔ kä thɛr kä laŋ rɛm ni kɛ ni a kɛɛr yiec cay. Kɛn gat di diaal te te kä Ethiopia hotel ɛ wi̱n ɛ kin nɛn ɛ wi̱i̱ kä Baro, wi̱i̱ kä Bɛthur, wi̱i̱ wherever. Ɛŋa ci wä rɛy bä rɛy kɔn? Ɛŋa la wä ci ji̱n di yɛ bɛ cak na. Bi̱i̱ni kɛ ruɔ̱n wun nyaam jɛn ji̱n nyam ɛ tok luɔm kɛ Gambɛlɛ kä nyiɛ diaal ben. Kɛ di̱i̱m ɛ tok kɛ Gaa-jaak cu nɛy dee kɔ̱kiɛn kulɛ ben cu kulɛ ben kɔn. You are there. Mëë ci ben mëë jäl yɛn kɛ lo̱k ɛn thɔ̱ŋ. Kɛ Nathɛr köödɛ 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 yɛn rɛ ni rɛy yio̱mä. A wec buɔth mi ci ri ni kɛ Gambɛlɛ. Yes or no? Ɛŋa kui̱c ɛmɔ kɛ te ji̱ Nathɛr kä lany. Yeah, everybody from there. Ŋäcɛ buɔth ɛ lualɛ kɛɛr kɛ wër kɛ ni tɔ̱ɔ̱cä. Cu yɛn rɛɛt piny jäl yɛn kɛ duɔ̱k yɛn muɔɔr yɛn ram mi duɔth dhɔr ɛmɛ cua yɛ bä däk kä rɛy Gaa-jaak. Cu ben luay kɛ luaydu. Hä? Di bi ruac ni na bi na bɛ kueth forward. Cu ciöt mi cia li ŋuŋu cuɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ber kä la ɣän la go̱r ni nyɛ wal cuɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ɣän nya ŋuŋ aŋa kɛ ŋuän ŋuän ŋuän. Pɛlɛ ruac Gambɛl ma cin nyɔl yɛn thokdu. Mi ciën ɛ go̱r ɛ lat jɛ lan ka̱n ni jiök in latdɛ kä ji̱n thilɛ ruac jɛ mi ci lat cu ka̱ny ni käc. Cu na moc kɛ ka̱ny ni cä nɛmɛ lat wi̱i̱ rɔɔdu promote kä. Di certificate wä jɛ kä. I̱ kɛ wä tɛ ruac mi ci lat lat ni ruac nyaadu mi ci duel cua̱th cu wä lat ni ruacdä. Wä lat ni ruac nyaadu mi ci duel cua̱th ɛ jɛn bi wä fix it. Ma waŋ raan duel go̱ri character ɛmɔ wä bi ɛ cuth. Ci bi ben ni ji̱n kä bi ben lat ni nyin kä kä thaadi. Ŋu wi̱i̱ lat nyin kä ŋu cä lɛlɛ. Ka̱n wä kä ba la ma̱a̱th luäk rɔɔdu. Mi ɣɔr jɛ cɛ cäŋ ciɛ bi jɛn ciɛ bi ɣɔr kɛ jɛn ɣöör jɔk jɔk ma ba kɔn naŋ run a lat ji̱ gɔaa. Cu ciöt ɛmɛr nyɔk kek. Kɛ jɛ kucä ŋɔak. Kucä ŋɔak. Di na kuothi ci puɔc jɛn bä thi̱n kuothi ni luel wuni ni inɔ ci wä thi̱n ŋak tɛɛnɛ a ci wä dɛɛnɛ a dee thar lɛlni ŋu kɛ ŋu wi̱i̱ na cä kä kuthi ni na ca yi kuɛth a ŋak mä mi keni liŋ. Bi raan ni jɔw ca yi kuɛth a ŋak. Ɛ jɛn ta̱a̱du mi la bäkɛ ji̱ bi ja̱m bi wä kä du ram dɔ̱diɛn ka̱ny ni ji̱n kä nyin a liŋ ni ɣöö ci ŋak ruac ci wee ca i̱ kuɛth ɛ ŋak. Ɛŋu cɛ liŋ kɛ liŋ dee ram ɛŋu ciɛ ni liŋ mi ci raan i̱ kuɛth. Kuuth ina jiök i̱ ŋak i̱ da̱k ɛ yɛn ɛ ŋak jiök i̱ ŋak kä wäl yɛl lu go̱o̱r kɛ mäni. Kä jiök ina ŋak i̱ da̱k ɛ kuɛ la ŋak bi bɛ däk ɛ ŋak dee ben ɛ mecdu ji̱n jiök. Kä jɛn kualɛ päl ji̱ cieŋ thiɛpä kulɛ wäni cieŋ lääk. Kä mi cɛ ŋɔaŋ kɛ ji̱ yum diŋ. Ɛ ji̱n cakɛ liŋ kɛ te latdɛ. Jiök mi thil luɔt mi cɛ ŋɔaŋ kɛ ji̱. Mi nhɔkɛ ji̱ a wä rɛy duŋädu bia kɛɛl run ɛ jiɔɔrɛ. Mi wi̱i̱ ben kä a wä lanydu. Mi nhɔkɛ ji̱ a wä lanydu ɛ jiɔɔrɛ. Ma ji̱n nyiman ɛ jiɔɔrɛ. Mi ŋäth yɛ ɛ jiɔɔrɛ tomorrow. Länh yɛ rɛc ɛ jiɔɔrɛ ma nyimuɔɔrɛ. Jiök mi thil luɔt na lat ikä jɔr kä bi jɛ lu riŋ thi̱n ikä mäniku kɛ thaadi a ci koc. Ji̱n dee na bɛ kueth ji̱n ugly mi jiɛɛŋ mec cɛ rɛ mi daap jɛl jɛl kä daap jɛl jɛl actually. Ɛ ji̱n ŋa ji̱n gɔɔk. Ɛ ji̱n dee bɛ ruac kɛ na ɛ ŋa ŋäc ji̱ mɔ lär i̱ gua̱a̱ ŋäc ji̱ thi̱n kä piny du la ŋuan lɛli. Dee wä jal kɛ kuak ku ya useless mi la lɛk thaak bunyni kɛmɛ tëë kɔn ji̱n la lakä kɛ kɔl kɔl. Dee wä la kɛ kɔl. Kɔl ëë la läŋ ni ji̱n kɛ jɛ ji̱n la jäl ɛ puth puth wi̱i̱ ruac kɛ na ji̱n ŋa. Ŋäc ji̱ ŋu. Ɛŋu mi ŋäc ji̱n ɛ di̱i̱ kaak ɛŋu te rɛydɛ lär ëë di̱i̱ kaak mi te rɛydɛ. Turuɛ niŋ ɛ thuk ɛmɛdan. Kɛ ɣöö ci ji̱n kärɔa cɛ cieri mi ji̱n kärɔa te thi̱n ɛ thuk ɛmɛ te yɛn thi̱n. Ɛ thuk ɛ store. Ku ji̱ ŋuan ruac kɛɛliw lat jɛ kɛɛl liak kɛ kac i̱ cɛ nɛmɛ lɛl nɛ cɛ nɛ kä ŋu ca nɛn ikä bitdä kɛ te lätdi. Ram mi turuk cɛ rɔɔda liak la wa nɛn ikä te lätdä ba kɛ nɛn ni nɛy diaal tekɛ wä puɔth ni wi̱c mɛ te. Ci kɛn ben ɛ cuŋ thok wä puɔth ɛ jɛn gua̱a̱ ɛ latdä thi̱n ɛ nɛmɛ. Bɛ duel bɛ ŋany tha̱mɛ mi nɛnɛ bɛ wä puɔth bɛ lɛ wi̱i̱ jɛ jiäk rɛy jɔɔk. Mi wi̱i̱ kä wä puɔth biɛ wä jiäk cikɛ mɛ jiäk ɛ tekɛ thuk dueli. Kɛn ji̱ wä puɔth ɛmɛ kɔɔt a ɣɔth la kɛ rɔ ben ɛ ko̱r raar ɛnɛ. I̱ ɣän judge la bɛ rɔ bä ko̱r raar ɛnɛ i̱ ɣän lawyer. Nɛy ti jäl raar wi̱c mɛ kɛ puɔl in kä rɔɔdiɛn kɛ ɣöö tëë ti ku kɛn kɛ lat kuan a pär tɛk kä wan a lor kɛ jiäkni mɛ jakä cu judge kɛnɛ lawyer. Ti diaal ɛ kɔn kuroon tekɛ rɛc ɔ. Tekɛ rɛc ɔ ci te ni kɛn ɛ ŋa̱a̱ny ŋa̱a̱ny ni rɛy ŋa̱a̱ny ɛ. Kä te ti di̱t rɛy duël ɛ da̱a̱n ti gaŋ ni kɛ piny ti di̱t. Dee ku wa garbage mi bä mi nööŋ ni jɛ lar ɛ fi ci ni thɔŋ mi. I̱ bɛ ka̱ny bɛ ka̱c i̱ ta̱a̱ nɛnɛ nɛnɛ ɛ yurɔ muɔɔr. Ma ba lar ɔ bi na jiɛn bi ŋulɛ bi rɔ kap thi̱n. A ci puc ciötdä cuɛ nyɔk kek. Bä loth piny. Bä omuk ni kä wä la bä loth piny. Bɛ raar kɛ ma ŋäc ma mi dɔ̱diɛn a la̱t ji̱ cu cuɔ̱r an nyɔk kek from Gambɛla to here. Ta̱a̱ kɛ man cɔɔni kä ti ca dap kɛl kɛ bo̱o̱th da̱k. Cikɛ gaat nyɛ juath bɛɛl luäk rɔɔdu ni ɛ walɛ. A ji̱ cien nyɔk li̱eŋ bi ciötdɛ bi nyɔk kek. Ka̱cni ku te lätdi ŋäc kɛ ji̱n kä ruaadu mi ci yic kɛ raan ciɛ cɛ ca̱ŋdu gua̱a̱. Bä ben jiäkni yɛn kɛ emergency. Ala wä emergency. Ŋa̱t ikä yɛ ala wä yɛn relationship. Emergency relationship mi rɛy ni rɔɔd thi̱n kɛ 2 minute. Ɛ jɛn i̱ köök kɛ jɛ ca kuɛn dhɔr ɛmɔ ku lööŋ ba na ci raan kɔn ɛ go̱o̱r kɛ ci dee lɛ kɔn nyɔk ni puɔ̱n ɛ bikɛ la ŋa̱c ina kɛ ŋa̱a̱n ni ruac i̱ däär biɛth baŋ kua guic ni yi nhial ci na ku ga̱a̱c kɛ thoŋ ni ciɛ thok lɛ̈ɛ̈ cual i̱ cäl. Rɛc i̱ cual i̱ cäl ku kɛn ni diɛl guic ni ka Africa cikɛ prɛɛni ku bä dha̱a̱du. Cikɛ prɛɛni ku. Ɛŋu wi̱i̱ luɔ̱n i̱ wut ɛŋu ci go̱r ɛŋu ci man go̱r kɛnɛ nyiman. Why ɛŋu ci man mal ɛ thiec ɔ ɛŋu wi̱i̱ go̱r i̱ wut ɛmɛ ci go̱r i̱ guɛɛr. Kä ti go̱r i̱ dee la ɣöö ti lumdɛ kɛ ɣöö ci jiɔk cɛ ŋiɛc dee lom. Kɛ ɣöö ruac na bi lɔ̱n ni thärkun inɛnɛ ka̱c ni tiɛrkun. Go̱r ni luɔ̱mdɛ cɛ ŋiɛc ci jiɔ yɛn la yɛn a nhɔk ni bieyni yɛn a nhɔk ni material muc ci yɛn go̱r i̱ mentality. Ala nhɔk yɛn ni luɔ̱m bi̱i̱ mi ci raan rɔɔdɛ cuk lɛl jɛ tëë kɔkɛ ɣän kɛ thi̱n te kɔn. Tëë la̱c kɛ kɛ cäŋ i̱ kä kɛ dee la̱c kɛ nyimuɔɔr kɔkɛ ɣän. Kɛ ɣöö nhɔakä mi gɔaa look at me. Kɛ ɣöö nhɔakä mi gɔaa ɣän kɔkɛ mɔ. Cä kɛ kɔk cä kɛ kɔk ka̱n a thiec i̱ kɛ wa lath. Wi̱i̱ ti kui̱ ji̱ ti ka lat wi̱i̱ kɛ ko̱m ko̱mu baaŋ a ji̱n ba ji̱ lɛl di. Guic jɛ ba bul puɔ̱t. I̱ kɛ ɣöö ci kac wä kac ɛ jɛn ba puɔ̱t bul mɔ nyaak. Ji̱n bi nyaak loc kä ji̱ nyaak mi ci thar a däk kɛ min ji̱n cɛ jiɛɛn cɛ rɔ jiɛn nyɛ ci bi nyaak cɛ ji̱ go̱o̱r cɛ jiɛɛn cɛ wä kuɛn kä Africa. Ji̱ ram mi käc ni cul puɔl ini wa ji̱ lɛl wu. Ɛ dɔ̱ŋ ci cul ɛ kac bä maybe. Kɛ cɛ liŋ la jɛl ɛ but ɛ wä duel wal ɛ thɔŋ mɛ kä ji̱ Europe. Because of you. Mɛ ci lel jɛ mɛ kuɛcɛ jɛ nyamɛ nyɛ ciɛ mi nyäl bä wa ciɛ moc kɛ wal bä. Cɛ bi dap bä ciɛ tueth but ikɔɔrɛ ci ka lät ɛ gua. Kɛ näk na kɛ wal kɛ piny wi̱i̱ raan gaŋ ji̱n cɛ bi dap i̱ ji̱n cɛ bi dap kä ji̱n thil i̱ nyak cɛ leŋ ku lɛl kuiɛ jiɔk cɛ ŋɛ cɛ nyak. Are you stupid? Ɛn cɛ nyak. Nyak kɛ leŋ ŋuan nyak. Ŋa nyak kɛ jɛ? Aŋa nyak kɛ jɛ mëë lat i̱ cieŋ i̱ ruac ji̱ dam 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 dam. Ni ruac tɔt ni ji̱ cieŋ tin kualɛ ŋa̱c Te tekɛ gat kä nɛy mi ruac kɛ jɛ language ɛmɔ. Mi bi rɔ bä ɣa̱th thi̱n ji̱n poth ɛ yony mi ba tɛr mi jäl kɛ jalɛ kua̱c jɛ mi naŋ ji̱ thi̱n. Nɛy diaal tɔ̱ cikɛ ruac kɛ thil ram ciɛ mɛr kuɛth kä kɛ. Ɛ jɛn ji̱n lär ɛ pa̱a̱t tëër ɛmɛ. Wi̱i̱ rɔɔdu yam kɛ dhɔr mi kui̱ci ni ji̱kä. Thil ram mi ciɛ mɛr kuɛth kä kɛ. I don't know mi ruac kɛ ji̱ la dɔ̱r ɛnɔmɔ. Ruac ji̱ la yak gak mi thil mi ŋäcɛ mi gɔɔk mi buɔl ya mi buɔl ciɛt. Mi thil mi ŋäcɛ. Thil ram ciɛ mɛr kuɛth kä kɛ mi lat di jɛ ŋak mɛ cɛ i̱ lo̱k ɛn ci nɛy ŋu lat kɔn kɛ. Ɛŋu ci nɛy lat kɔn diaal wä päär ɛn nɛy kɛ mëë ci tuɔɔk kä Nyakuac Ka̱a̱ŋ. Ɛŋa ci liŋ ciɛ kueth. Ɛŋa ci liŋ ɔ ciɛ kueth kä kɛ lär ya. Kä lä ni ciötkiɛn kä ŋa̱a̱ni ɛn ŋäc ji̱ ni nyan pal kärɔa cɛ i̱ jiök ci nɛy kueth. Cɛ la̱r i̱ ci nɛy kueth. Cɛ la̱r i̱ ci nɛy kueth kɛ ɣöö moc rɔ kɛ ti kui̱ci luɔ̱nikiɛn. Ɛŋu la nɛy ɛmɔ kɔn kɛ kɔn diaal wä ga̱a̱cni nɛy kɛ mëë ci duɔ̱ɔ̱r ben puɔ̱nydä nööŋ ɛn ɛ guɛɛr i̱ ji̱n ɛn wä kä social media, are you stupid? Wi̱cdu pɛlɛ. Wi̱cdu pɛlɛ. Ɛn bä kä social media. Bä ni guɛɛr kɛ to̱o̱ri kä Africa cua kɛ bi nyɔk anaŋ yɔ anaŋ kä media. Ɛ la la bä cɔl a dee pakä ca lä duɔ̱ɔ̱r. Dee pakä ca lä duɔ̱ɔ̱r dee lut kɛ piny ca lä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r ba ni lät. Cua kulɛ bɛ jɛ kä message ni nyimaar mi dädiɛn cua message ni kulɛ bɛ liŋ. Thil ram cä pi̱m bä cua nyɔk ni puɔ̱ɔ̱n kɛ kueny ciɛ live video cua ya̱t kä Africa. Mëë no̱o̱ŋ live video ɛ jɛn di̱t murɛ cɔal buk jeny. Ma wä ji̱ kɔk kɛ yio̱w bi ɛ lä ji̱ käŋ kɔr buk jɛ nya lat ji̱ walay. Ɛ jɛn wä bɛ raar. Ko ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ nyääkdɛ luakä ni jɛ nyɛ nyiman thil mi göörä kä jɛ. Män tɛ kä thilɛ duunä mɛ dak. Thilɛ duunä mɛ dak ɛ täämɛ ta̱a̱ duel mɛ. Thilɛ duunä mɛ dak. Thilɛ duunä mɛ dak kɛ kui̱ wutdɛ. Mɛ nööŋ kɛ wut nööŋä jɛ. Cien wut go̱o̱rä kɛ tɛt ti bɛ bä lät kä mi go̱o̱rä wut dee ciɛɛrä nɛy kɛ idea ni. Tɛm ni dee la̱r jɛ mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ jɛ. Jɛn the same thing ɛ la̱tdɛ kɛ jɛ känɛ kɛ luäŋ. Ni ɛn plan ni tɛ cä la̱t jɛ känɛ kɛ luäŋ. Mi kua cɛ cäŋ mi thuɔ̱k ɛ däman jiɛn ni kɛ 2011. Mëë pay South Sudan bɛ raar jakä Jubɛ ŋäci gua̱a̱dɛ däman ni cɔal i̱ Bol kucɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ moc kɛ yio̱w puɔ̱nynɛ duŋ ɛ wun mi thuɔ̱k. Dee däman dee wä go̱o̱r ŋu känɛ däman wä lor mi ɛ wun mi com liak ram mi ruac kɛ wi̱c mi thɛ wal bilip. Mi ɛ wun mi thuɔ̱k ɛŋu mëë cɛ ko̱dɛ nɛ mi pɛlɛ dämuɔɔr mi jiɛn ni kɛ 2011 ni kɛ yiɛth wec piny. Until now känɛ luny jɔk. Mi ɛ wun mi ŋäc ca̱r ɛ pɛlɛ. Like the way I told him. Dee jiɛn iɛn mëëdan dee kɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p Pagak ruac ji̱ wi̱c mi thɛ waŋ bilit. Dee jiɛn iɛn mëëdan kɛ yio̱w tɔ̱ dee däman dee wä nööŋ. Jɛn dee kula wut mi thuɔ̱k dee dhɔrɛ dee bɛ yap piny cɛ la̱t. Di wä kuenä ŋäc ji̱ idea ti cä la̱t jɛ. Ci jɛn ku lɔcdä la thɔ̱ŋ thi̱n ɔ ko̱ ti la̱t cɛ kɛ luäŋ kɛ la̱t. Cɛ ŋɔak luäŋ kɛ organize. Märi wä kä jɛ wi̱i̱ kac kac ɛ jɛn party mi juɔc kɛ ni ciaŋ ji̱n i̱ wuɔt ram mi juɔc ni party cɛ rɛ kɛ ram mi wä club. Ram mi wä ni kä club bɛ luny jɔk kucɛ ti cam kɛ ji̱ dhɔaarɛ ɛŋa. Ɛŋa ram ɔ. Ɛ ji̱n wä na kä na kɔ pek ni wä ca ram nɛn mi jäl cuŋä wä yɛn wiɛ kɛ ram mi jäl yɛn cuŋä la jiath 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 mi tɛ cuŋä. Mi thilɛ ji̱th la wä thilɛ tiep dee tekɛ mi thilɛ ji̱th nhial wi̱i̱dɛ dee na cuɔ̱ŋ thaar jiath mi ci riɔw. Ci mɛr nyuuth thaar jiath mi ci riɔw mi thil ji̱th. Ji̱n nyaki̱n jiath mi ci riɔw bä kɛ ku la̱t ji̱ kɛ ruac bikɛ liŋ kɛ ji̱n dɔaar. Jiath mi ci riɔw mi thil ji̱th nhial di nyuuth thaar ɛ bi tiep jiäk thi̱n di yɛ rɛp piny. Lany kɛ jɛ but but mi di rɔ luɔt kä but but thi̱n ɛ jɛn ta̱a̱ tɛ cɛ cäŋdu. Bä kɛ lat kɛ ji̱n go̱rä mɔ. Cɛ cäŋdu la tin cä lat yɛ mi lat kɛ ni kɛ wun mi dɔ̱ŋ mi pɛl wi̱cdɛ ruacdɛ a dee tekä tɔk. Ciɛ jɛn pa̱a̱t mi naan bulɛ la juucɛ ni ciaŋ cɛ nɛn ci ŋa̱w wä cɛ riŋ thi̱n ci ŋa̱w wä cɛ riŋ thi̱n ma bɛ li̱w. Thilɛ mi bɛ lät kärɔɔdɛ period. Cien kac ni ɛ ciɛ ram mi dɔ̱diɛn kä Gaa-jaak bi bɛ ɣätdɛ juak juak kɛ thok mi thia̱a̱ŋ kɛ ŋa̱c i̱ ta̱a̱ kɛ cɔ cam dee mi waarä. Kɛ lɛc ti jiäk. Thiec jɛn cɔ cäŋdu mi tɛɛkɛ foundation mi cɛ lat kä Gambɛlɛ. And that time run da̱a̱r rɛw bi na ku bɛ däk piny kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱mɔ thilɛ yio̱w. Thilɛ mi dee car ŋi̱thɛ lätdɛ. Ŋi̱thɛ mi lätdɛ mi ram mi dɔ̱diɛn. Ni ɛn duëlɛ dee jac cɛ la̱t. Thilɛ jɛ mi cɛ yio̱w kɛ jek bɛ lun Addis. Mi cɛ wä Addis forth and back, forth and back, forth and back. Ɛŋu la foundation thi̱n? Kä ŋu la plan thi̱n? Ji̱n latdɛ kä ji̱ kɛ ruac i̱ wi̱c mi thɛ waŋ ti rat rat baaŋni. Latdi mi kui̱ci kɛ ram mi kui̱ci ni puɔ̱nydɛ. Cäŋ wä ni ji̱n a Gambɛl dee kɔn lom ni ji̱ dɔ̱ŋ dee yɛr kulɛ wä latdi yɔk kä ciɛ dee ŋic. Kɛ rier di dee yu lɛm ni thar dee ji̱ lom dee yɛ kulɛ wä kap thi̱n run. Ci yɛn tɛ̈ rual actually ci yɛn tɛ̈ kɛ rual. Ci ji̱ jiök tɔ̱rä kɛ ti cä lat ya. Dogon nyakim liŋkä. Kɛ ti cä lat jɛ tɔ̱rä, do you think I'm stupid? Cä kɛ lat jɛ tɔ̱ diaal tɔ̱ ji̱n ɛn ciek mi thilɔ. Kä ŋot ɛ lat dee dhɔra bä thil mi ci jiäk dhɔra. Lat dee nyin dhɔra kä mi̱th gaat kä gua̱a̱mɛ. Biɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ ɛn ŋa kuethi baaŋ kɛ wi̱c mi thɛ waŋ ku ji̱ ɛn ciek thilɔ. Cä kɛ la̱t jɛ te diaal tɔ̱ thiec kɛn ciɛ man mi kɛ ciɛ mi kɛ ji̱ ciɛ nu te thuɔ̱k mi di kɛ thiec. Mi di kɛ thiec mi thilɛ mi cä la̱t. Ji̱n ɛn ciek kɛ thil luɔt. Pilɛɛni diaal tɔ̱ thil mi cɛ luäŋ cäŋ ro̱o̱diɛn ɛ walɛ bɛ ci̱th ni yɛ thil mi yɛn ɛ jiäkä jɛ. Cäŋ ɛ cay mär wä kä Gambɛl mi bɛ i̱ kök cay. Mi ji̱n kacni mär wä kä Gambɛl bɛ i̱ naŋ kä Aras Kilo bɛ i̱ kök cay kiɛ bɛ i̱ naŋ kä thuŋ te te rɛɛk bɛ ji̱ mi̱eth. Koni mɛ ca gur ga̱r biɛ kulɛ bä leŋ ɛ wandɛ. Ɛ ji̱n biɛ leŋ duɔ̱ɔ̱rɔ. Ci ɛn bi ji̱ leŋ duɔ̱ɔ̱rɔ, ji̱n biɛ kulɛ leŋ duɔ̱ɔ̱rɔ, biɛ bɛ lar inyɔ wal tëë guli lat ikɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ go̱r i̱ bäkɛ lat lat ikɛ koci liɛl kɛ raar i̱ bi bä ruac kä. Ciɛ dee bɛ kueth kɛ ram mi kui̱c ikɔr mi kui̱c in jɛ mi ɣän wä yɛ tuɔɔm. Bikɛ bä raar kɛ ciöödu kɛ ɣöö riet dieth riet kɛ ɣöö ŋa̱ny rɔ ba lat i̱ ti ca liŋ. Ti kuec iluɔ̱ɔ̱nikiɛn kɛ dhɔr mi ken mɛ cuëli ni jil nyimuɔɔr thi̱n. I̱ ji̱n i̱ tëë mi ŋäc i̱ thi̱n baaŋ i̱ kɛ ciötdu i̱ cual nyaadu Nyakuɔn Ga̱r puɔ̱r wa̱dɛ ŋu lɛl ɛ Nyakuɔn Ga̱r ciɛ Nyajuath Bɛ̈ɛl ɛ cäŋ ɛ jɛn Nyajuath Bɛ̈ɛl ci daapä kä thilɛ mi lätdi zero. Thilɛ luɔt. Pilɛn ti cä la̱t jɛ ni ji̱n cikɛ la̱t cɔwdu ŋi̱ci kɛ. Tactics ni tin cä la̱t jɛ ŋi̱cɛ kɛ. Cɛ kɛ luäŋ ma wal cäŋ mi tɔt mi ni̱n ɛ kɛn ɛ la̱t. Cäŋ mi tɔt mi ni̱n ɛ kɛn ɛ la̱t kä Gambɛlɛ wërɛ kuɛ lɛl example, for example ci mëë däman. Ɛ lar jɛ jiök jɛ bi däm wä run nööŋ lar ji̱n. Känɛ luäŋ kɛ nööŋ ma walɛ ɛŋa. Ca gɔ̱a̱r piny number one. Ram mi te di nɔmɔ te car thilɛ car. Dämuɔɔr mi te kä Jubɛ mi ci na nyieny thi̱n mëë ci ko̱r lɔ lɔ̱ɔ̱ŋ kä ci raan ni jiök bi wä nööŋ cɛ i̱ mony ni kɛ kööt. Cu ɣä ri̱n ni rɔɔdu kulɛ bi nyin dhia̱r a kä Adith. Bul ba joc from Adith to Gambɛlɛ, from Adith to Gambɛlɛ ri̱n ni kɛ tekɛ wä ni. Jɛn kɛ jɛ kɛ mɛn thiec kä Gambɛlɛ kɛ nɛy te ri̱n ni kɛ ɣöö ŋu lät kɛn ɔ te kɛn kɛ dho̱rkiɛn. Ama wat kɛ te kɔ̱kiɛn nyuur raan kɛɛl kɛ ciekdɛ kɛ kuakɛ. Ɛŋu yɛ car? Ɛŋu yɛ car? Mɛ bi da̱a̱c bä ɣɔr zero zero. Bi bä ɣɔr. Ɛŋu cɛ latdɛ puɔ̱ny ciekdɛ ŋäc jɛ yɔ̱n yɛ puɔn bɛ yi kul jiök ta̱a̱ kɛ dhɔr kä Gambɛl. Mi ca latdɛ cɔwdɛ kɛ buɔ̱m cuaadɛ yɔ̱n yɛ kä bi kul bä ruac kɛ wi̱c mi thɛ waŋ cu rɔɔd inyɔk nyuur kä Facebook mi kuc iluɔtdɛ kɔn i̱ ya̱r kä Gambɛl. Ku yɔ̱n yɛ puɔ̱ny manɛ kä puɔ̱nydɛ bɛ yi kul jiök i̱ dhɔr gatdɛ jɛnɛ. Mi ba nyuɔ̱thi. Mi ba nyuɔ̱th kä Gambɛl. Ruac ji̱ la jiök baŋ mi ruac ji̱ la thama mi thama nyɔc. Ɛ ŋuanɛ dee raan la duel. Dee raan la duel. Guic jɛ nyam mi thil luɔt ti ŋɔth ŋɔth baŋ inɛ la di ŋuak ɛ cɛ yio̱w ka̱n yio̱w ka̱n ɛ kɛ wä nith. Ɛŋa lär ji̱ wä yɛr ɛ thɔŋ ɛ ka̱ny ni yɛn ji̱ ka̱ny ni. Yio̱w cä ka̱n ka̱n ni. Cä ka̱n ka̱n ni yio̱w. Yio̱w te cɛ naŋ ɛŋa lär ji̱ ja̱ ni receipt yɛn. Ram ɛ kämɛ yio̱w ɛŋa. Ku yɛ rɔɔdun kaŋ ni yɛn dua̱a̱r da̱a̱r rɛw. Bi lit. Bä wä duɔl gɔ̱rä dä. Luny ni raar run ban te thi̱n kä bɛ raar kɛ ɣöör ma ɣɔr ji̱ ma kä mi ŋäc kɛn ŋɔak kɛn nyi̱dikun. Mi kän a tiath a wi̱diɛn kɛ luny raar kɛ cɛ lar bi raan nɛy naŋ from now kɔn raan a wäni kä 2024. Mi tɛɛr kɔn ni nyieth banɛ jɛ tɛɛr. Thilɛ duudɛ mi tɛɛr ni nyieth mi ti yil yil kɛ bä dhil bɛ raar. Ɔk tɛ ba lony jɔɔt tɔ kä yɔarkɛ. Okay. Wä raan bɛ raar la go̱r ni nyɛ wal bä yɔ raar bä tu. Period. Kä bɛ nyin kä la thilɛ mi woc position dɛ. Banɛ te ni thi̱n mɛ go̱r yɛn mi go̱r ni ala go̱r ni puɔ̱ny bɛ raar a ji̱ cien nyɔ liɛŋ in lɔw. Iŋu nɛw ruac mi dam dam cɛ gɔaa ruac mi lar kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak ŋak cien go̱r. Ca thuk nath wa moc riet ca yi kuɛth aŋak kɛ ŋak lotdɛ cɛk mi cä yi kuɛth ala ji̱n lotdɛ la ji̱n. Mi thil mi naŋ ram mi thi̱n cu raan nyɔk ɛnɔ ruac dɔ̱r ɛnɔ. Ɛ dɔ̱r. Stupidity du mi te ji̱ cɛ te nɛy diaal cien ɛ go̱r ɛn luɔtdɛ ni raan ɛ cɛk ram ɛ go̱r ɛma yäŋ ram ɛ dee dee mi nyi cie nyi liɛth ɛn lotdɛ la ɣän ta̱a̱ duɔlɛ ka̱n mɛ te dhɔran thiekɛ ji̱ kal gär. Kä raan ɛmɛ rɛ koot koot dee kɛ yio̱k ɛ cien kɔŋ ni wut. Kä cien wut dee dak. Kömi ɛ wut mi te cäŋ dee mi cien ɛ dee dak. Pälä nyin daarä dun ɛ yɛn wa kuarä juak nathɔ. Jiɛm ni kiɛn cot di ɛ bi wä päl yɛ la wä yɛ cop ni kä cɛk ca. Bi ɛ kulɛ päl. Waari kɛ gir yɛn mɛn ni taari ni kɛn, I'm not you guy. Kan yio̱w wut ɛ mɛ thot inɛ kä jiɛpdɛ. No. A guɛcä kɛn. Ruac dɔ̱rä dun ama la ruac ji̱ liɛl ɛ but kɛ ji̱ ma jaal liɛl bi na te ni thi̱n. Mi ciötdi ba päl ɛ community jɛl ɛ päl kɛ community. A päl kɛ. A päl kɛ ko̱ tok kɛ ji̱n ci daa but ni thiaŋ kɛ thok mi ci thiaŋ kɛ ŋa̱c kɛ lɛc ti jiäk ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti ca go̱o̱r ti puth ɛ puth. Lɛ jiöni. Lɛ kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri. Ku ka wi̱i̱ gɛr every 2 weeks. Every 2 weeks. Ɛ kɛn pɛy tɔ pɛy ni lɛc ku ji̱ gua̱a̱k gaanku. Jiök mi thil luɔt. Bi raar la lun ni a ciɛk cu la wi̱i̱ nya ŋuän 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 nyi̱t i̱ kakä Calgary nya ka̱n jakä Calgary nya kim jakä Calgary a kä bä kä. Ci nɛy wä kä party kɛl pan kä jɛ kɛ party mi jɔak ɛmɛ. Känɛ wä nya kim ko̱ cɛ lar mi tɛ mädu mi tɛ wi̱i̱ lɔ gua̱a̱ ci liɛl ɛ nyɔk ɛ nɛy. Bɛ ja̱lɛ kä rɔadɛ ɛ nyamalɛ ɛn ɛ mɛcdɛ ci kɛ rɔ nyɔk ja̱l kɛl. Kä bä wä kä party every day mi cɛ ben a la duŋ Gaa-jaak, you will see me there. Biɛ nɛn thi̱n. Bä nɛn a wä bɛ lany dee kulɛ kɔrɔth. Bɛ ŋa̱c ɛ wä cäŋ la kuny ni cɛ wä nyɛ ka̱n te nyuurɛ kän ɛ dony thiecɛ. Ɛn ciɛ guut ɔ thiecɛ. Thiecɛ mi cɛ dony. Cɛ wä nyuur ni kärɔ̱ kän ɛ dony mɛmɛ inɛ idɛ piny. Kä nyuurɛ cɛ rɔ la̱th däär naath in cɛ nyuur jɛn kärɔadɛ. Cɛ nyuur jɛn kärɔadɛ Nyakim kän ɛ lɛn bi nɛy röm thi̱n kɛ pay kɛl mi nhɔk Kuothɛ. Tɛm mi dɔ̱ŋ ba lɛl bɛ wä thi̱n kɛ kui̱ ciɛ nyɛ liɛth kui̱ mi. Ko bi nɛy wä rom ɛ gat ɛmɔ. Yɔ̱n yɛ kä ɛn dɛ yɛ mɔ ɛ ji̱ lär ɛ lär ɛ päthɛ. Ɛ päthɛ raar. Ɛ päthɛ raar mi ci party thuɔ̱k. Ko nyaadɛ cin go̱r ba party dɛ ya̱ ɛ cɔl ɛ raar gua̱a̱ ci nɛy kaar kɔ pak thi̱n bɛ jɛ kä kɔn nɔr jɔɔk duël. Wɛrɛ bɛ rɛ ba puɔ̱t thi̱n ɛ yɔ̱n yɛ kä Nyakim mi party mi ba lɛl kä Calgary kɛ pay kɛl ɛ ji̱ jiökɛ bɛ jek raar kä kɔn nɔr. Ɛ jek raar. Ɛ jek raar. Ɛ ji̱ yɔ̱n yɛ kä kɛ thuɔ̱k pay wäärɛw. Pɛnɛ kä cäŋ 30 ala cäŋ kä 1 yɔ̱n yɛ kä. Before cäŋ kä 1 yɔ̱n yɛ kä. Ni canɛ ba kɛ mal Kuɔth. Yɔ̱n yɛ kä bɛ la̱ri bɛ ɣä päth ɛ Nyakim. Lɛr yɛ jɛ bɛ ɣä päth kä party nɔmɔ kɛ bɛ ɣä thi̱n. I'm sure bɛ ɣä thi̱n kɛ kui̱ man gatdɛ. Ɛ nyaada. Mi ji̱n ciek kiɛny ɛ ja̱a̱ni yɔ̱t kɛ ji̱n ciek kiɛny ja̱a̱ni kɛ kui̱ muɔth rɛy. Yɔ̱ni thi̱n ɛ party dɛ ma tɛn kä lany wi̱c nɛy. Yɔ̱ni kä Nyakim. Ɛ päth ɛ raar kä kɔn nɔr. Ɛ päth ɛ raar. Bi ci dhɛ wä gam ni kä ŋa̱dɛ. Kä Europe ɛ yɔ̱dɛ kä kɛ jɛn dɛ yɛ mɔ ci party thuɔ̱k. Ɛ yɔ̱dɛ kä. Ɛ yɔ̱dɛ kä rial i̱ go̱mdu kä. Min ba wä la ji̱i̱dɛ. Kɛ cie bä ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ kä cɛ ɣä päth. Te ɣɔw kɛ thuŋ ti ko̱ŋ na thi̱n cɛ ɣä päth. Ciɛ ni dee go̱r dueelɛ kɛ ganun kɛ wi̱cdu cɛ kɔɔth thɔŋ mi thɛm ni ŋäc ji̱ kui̱ci ganun. Bä jek kä party bä jek kä thuk. Thuŋ diaal ti la wa thi̱n thilɛ jɛ la wa 24 hour mi cɛ ben ciɛ ni nɛn. Yɔ̱n yɛ kä kɛ cäŋ kä 31. Cäŋ 31 pay wärɛ, yes. Thuk cäŋ 31. Yɔ̱n yɛ kä before on 1st. Ɛ päth. Ɛ päth ɛ rial i̱ go̱mdu kä. Okay. Kɛ ci bi lan ni baŋ baŋ yɔ̱n yɛ kä. Mi ci rɔ pay bɛ kɔak ca jäl lak ni wal cɛ rɛ kɛ bɛl. Yɔ̱n yɛ kä kɛ cäŋ ɛmɔ cä thuɔ̱k kä ji̱ tɛ. La bä nyin kä bä kɛ wä la̱t kä bä luɔth piny. Bä ji̱ bɛ nyɔk jek ba ciɛk ɛ video mi ka̱n jek ba jek kä ram mi dɔ̱diɛn. Period. Jɛn a lar ji̱n ɛmɛ cä thuɔ̱k. Bä ben ni run la wä ci ben. Okay.